بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. КӀалъазе цо тухав, гӀемер жоги лъаларев, дибир вугеб бакӀалда бигьаяб жо букӀуна. Гъосдаса цо кӀиго рагӀи тӀокӀ абунаниги, гьеб кутакалда лъикӀаб вагӀза ккеларищха гьеб? МухӀаммадица гьавуралдаса нахъе дибирлъи гьабулеб бугеб росулъ, гьадагӀан пасихӀав дица щиб жо бицине? Аллагьас МухӀаммадица ракъалъ гьезегӀан гьабураб вагӀзаялдасанги, ас бихьизабураб мисалалдасанги пайда босизе нужееги, нижееги, киназего тавфикъ кьеги. Гьанир рицарал дол чӀахӀиял гӀалимзабазул цинги баракат щолел лъун, эзда нахърилълъине тавфикъ нилъееги кьейги. Гъозул цохӀо бицун гури, бициналдалъун мурад букӀунаха гъол лъай, лъаялдалъун мурад букӀуна гъозда нахърилълъин. ЦохӀо къо кӀодо гьабун гӀоларелъулха. Гьанцин цоги общий халаб мехалъ, гьаниб гьав глава администрациясги бицана, гьагъас бицараб хабаралъухъ гӀенеккунгицин гӀураб цӀикӀкӀараб пайда буго. Цинги хал гьарун мехалъ дида ракӀалде щвана дов умумуца абулеб букӀараб рагӀи, цоялъ цоялде абунила, малъизе чи тӀагӀадила абун. Гъой цоялъ абунила, малъараб босизе дурго тӀагӀигила абун. Гъол цинги малъизе чи нилъее тӀагӀун гьечӀоха. Гьале гьанже глава администрации вугоха светский чи, гьес динияб рахъалъа бокьарав цо средний дибирас бицунеб хабар бицана нилъее, вагьабиязулги бицана, цинги лъикӀал чагӀазулги бицана, гӀалимзабазулги бицана, мисалги рачана. Цинги дибирзабацаги бицана, тӀарикъаталъулги бицана, щиб жоха нилъее гьанже камун бугеб, нилъго камун ругоха малъараб босизе. Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьейги, хӀоринаса хӀарщ камуларилан бугелъул, мусалавги, мусалав гӀадинавги цоги-цоги лъикӀа-лъикӀал гӀалимзаби рахъараб бакӀ. Дун жакъа тӀоцеве щолав вуго гьаниве, цинги гьанир ругел гӀадамал лъикӀал рукӀиналда дица гӀайиб гьабиларо, гьаб гӀезегӀан батӀа тӀураб, Аллагьас цо батӀа гьабун цо къваригӀел гьечӀеб жоялда гъорлъе жоразе течӀого, цӀунарал гӀадинал чагӀи руго нуж. Дибирги дица гӀемераб пикру гьабулаха, гьаб перестройкалас хадубги гӀемерал сонаца цӀаларал дибирзаби рукӀинчӀо гӀадамазе. Гьанже цо-цо историкаца хъвала, жидер росуйила кутакалда имамасе я рагьараб, Шамил имамасеха, ГъазимухӀаммад имамасе, имамзабазе, ХӀамзат имамасе, эзе я рагьараб цӀакъаб росу бугила абун хъвала историкацаха, жидер росу букӀанила бищун цӀакъаб, жидер росу букӀанила цинги бищун цӀакъав наим, жидерлъухъа букӀанила цинги. Гъоб бицине бокьухъан бегьулаха, а нилъер гьанже ралагьун лъазе рес бугелъулха. Гьанже дица нужер росдал история лъачӀониги абила, нужер росуялъе имамасдасаги, имамасе нужер росдасаги баракатги хайирги лъикӀлъиги бахун батилил. Щай, жакъасеб къоялде балагьун. Жакъасеб къоялда жаниб гӀодобеги биччараб, берцинаб, цоцалъ рекъараб, гӀурусалъ абунани сплочённый, гьитӀинаца кӀудиясул адабги гьабулеб жамагӀат буго. Гьеб буго имамасе гьабураб адабалъул пайда. Шамил имам, къаддасаллагьу сиррагьу, довги дол ахиралда хутӀарал дагьа-макъал чагӀиги дица чанго бакӀалда бицана гъоб, дорехун Чачаналъе лъутун инаго, гъов ХӀажимурадги Жунгуталдаса цо щивали цо чиги абуларищха, гъов мунафикъзабиха гъол чӀвазейилан абун, гъол хадур рортун руго гъол, гъораса рорчӀун руго гъол, гьанже инаго, цинги доре Алмахъалдаса дораса гъондо Чачаналъ ина ругел чагӀиха, цинги аз лъиданиги бицун гьечӀо, жалго рачӀина рукӀин, гъо бицанани гъол чагӀацаха, гъол капурзабаца гъоб росдае зарал гьабиялда хӀинкъун. Гьанциги гьедин Алмахъалде щвараб мехалда росдал рагӀалде дибирги, росдал жамагӀаталъул чагӀиги оцги хъун, кутакалда азе гӀаданлъи гьабизе ал ахӀун чӀезарун ругел, щайила жедида бицин, валлагь, гьадин нужее зарал ккеялдасан хӀинкъун бицичӀилха. Гьанже гъол амунила дуе лъикӀлъиги гьабун, дуе адаб гьабун, жеде цӀада реханиги ургъел гьечӀил. Гьанже гьадаб росу, гьадаб жо ан бугоха дувасан цо лъабго-ункъо жамагӀаталъул чагӀаца. Гьанже гьагъа алмахъазул лъикӀаланго баракат бугеб жамагӀат буго. ЛъикӀалан баракат бугеб. Гьагъадин умумуца цо лъикӀлъи гьабун, гъоб жо лъималазе отражаться гьабула. Гьанже нужеда цодалгиха дида кигӀан пулан чияс гьадин гьабуна имамасе, пулан чияс гьадин гьабуна илан дида бицин лъачӀониги, дун ракӀчӀун буго дир гьеб имамасе нужер росу. Кутакалда ярагьун батила гуронани, гьагъаб совет хӀукуматалдалъул периодал илеса хадувги гьадинав имам нужее Аллагьас кьелароан. Нужер умумузул баракат буго гьеб. Дун жакъа гьаниве вачӀана дица рокъосаго, дицаго машинаги бачана. Рокъосаго ният гьабун дица МухӀаммадил хӀурмат гьабун, дицаго бачине бугел машина. Дун гьанив вачӀана нужее, дидай, дие гьав нужер имам кутакалда хирияв вукӀин бицине, цадахъ лъабго гӀалимчи нухлъиялъеги вачун. Гьале цо Улуби, кӀиабизе Магьди, лъабабизе МухӀаммад Мансур. Гьел кутакалда баракатаб, лъикӀаб нужер росдаго талихӀ буго гьеб. Цинги гьеб букӀин Аллагьасе нилъеца шукру гьабизе ккараб жоги буго гьеб. Цинги ахирзаманал бугелъул, цо тӀарикъаталда хурхарав чи дунги вугелъул, тӀарикъаталъулги бицина цо лъабго-ункъо рагӀи, гьеб тӀарикъатги нилъ гьадинал чагӀазеха, жагьилзабазе кутакалда чара гьечӀеб жо буго гьеб. Цо лъабго-ункъо гӀемерал ругеб батилин абизе дидаги кӀвелищха, цо ункъо-щуго вагьабияв вугеб бакӀалда абуна дица, цо рокъор данделъун рукӀанил, нужеца тӀарикъат щейилан босулари. Нужееги лъикӀаб жо бугел. Цо тӀубарал яриял вагьабиял рукӀани, гъодихъего рачӀинарищха, цо полувагьабиял рукӀунарищха, гъодинал цо гьадинал ругел. Щейила гъо босунила, дица ана гъова жаниб бугоха тавбу. Къуръаналда БетӀергьанас прямым текстом указание, приказ кьун буго нуца тавбу гьабейила. КӀиабилеб пункт буго ва салат. Къуръаналда прямым текстом салат битӀила Аллагьас амру, приказ кьун буго. Лъабабизе гъова буго зикру, Къуръаналда прямым текстом ан буго зикру бачейила. Гьанже нужеца абиларищха, эб жедеца жедецаго бачине бегьиларищ, тӀарикъаталъул устарасухъеги ун бачинчӀониги, жедецаго бегьиларищ бачине? Бегьила, нуца бачунаро. Элъ буго дица абула. Нуца бачунаро. Дица элъие доказательствоги бицунеб буго нужее цо нухалъ. Цо 25-30 гӀанасев спортсмен вачӀана Питералда, первое место ккунила жедеца командный, цо щибали вид спорталъеха. Цинги жал духъе рачӀанила дугӀа гьабизе. Дис дугӀаги гьабуна гъозда, дица гъозда абуна, нуж кидаго бергьайгийила, дица дугӀа нужее гьабилари. Щай нуж кидаго бергьана, кидаго цо чагӀи къеларищил? Цо-цогӀаги праздник гъозул гъваги букӀине ккеларищил? Голцинги дица нужеде гьарилел, нужее травма лъугьунгеги. Эб буги нужее бищун захӀмат гьаб жо, травма, соревнованиялде цебе. А так бергьине Аллагьас хъварав бергьинил. ДугӀаги гьабуна, гьанже нуж рахъине бегьила абураб мехалъ гъоз абуна, жедерила цо чанго чи вугила тӀарикъат босизе бокьарав. Гьелде лъезан дица гъозие тӀарикъаталъул бицунеб букӀинчӀо. Гьебмаха дица гъозда абуна, гьебмаха цо дагьаб жо дица нужее тӀарикъаталъулги бицинин. Нужеда гьоркьор ратилилха мастер спорта, чемпион мира, чемпион гьадияб нача ругила. Гьанже ил спортшколалдеги хьвадичӀого, тренерасухъеги инчӀого, эд звание щварал чагӀи ругищил? Амма дица гъозда. Цинги гъоз амуна гьечӀила. Дица ана, щайха нуж гъоре хьвадула, гъоре хьвадичӀониги бергьине рес бугогури, дов ГӀалихъидищ, КӀикӀунси ГӀусман, гъосда релълъарал чагӀи рукӀунагури, природный Аллагьас къуватги кьурал, нуж щай хьвадулел энире? Или гьеб нуж спортшколалде хьвади гӀадинаб жо бугил тӀарикъаталде чи вачӀин. Нужеца тренерасе сужда гьабуларев гӀадин, гъо муридас устарасеги сужда гьабулари. Тренерас малъараб нуца гьабулеб гӀадин, устарас малъараб гъозги гьабулел. Тренерас малъараб нуца гьабидал нуж бергьунел гӀадин, устарас малъараб гьабурал гъолги бергьунел ахираталда. Гьеб жо бугел тӀарикъат. Илда жаниб кигӀан дагьабниги ширкги, цоги жоги гьезеги гьечӀил. 10-12 чияс, гӀадинав чияс, гъоз тӀарикъат босана, гъозха, цинги гьеб тӀарикъаталъ бицун хадуб гурого, дица гъозда гъоб абилароан. Гъодин абураб махалъ гьагъадинаб жо буго, гъоба тӀарикъаталда нужеца гӀайиб гьабугеха, щивав чияс жиндие бокьулеб жо бицинарищха? Гъоб тӀарикъат кутакалда рахӀатаб жо буго, цо-цо чияс абула, гъоба жаниб бугила ширк. ТӀарикъаталда жаниб. ТӀарикъаталда жаниб ширк гьечӀо. Ширк бугонани, тӀоцеве дун чӀезе вуго гьеб тӀарикъаталде данде. Ширк бугеб тӀарикъаталде данде дун чӀела тӀоцеве. Ширк гьечӀо. Гьениб буго тавхӀид, гьениб буго Аллагь цолъиялде халкъ ахӀи. Гьеб кинабго лъикӀабщинаб жо буго, цинги Аллагьас хъварав чи гурого гьенив вачӀунаро, гьенире киназдаго рачӀайилан абула гьечӀо, амма МухӀаммад Сайфуллагьица абухъен, инкар гьабуги, эбги гӀураб жо буго. Аллагьас тавфикъги кьеги, цинги мажлисги къабул гьабеги, нахъо-нахъосал гьабизе киналго организаторалги, нилъги чӀагоги тайги, гьаб машгидалда, машгид бараб къоялдаса нахъе гьанир как барал чагӀазул рухӀал рохулеб мажлисун нилъер абги гьабеги. Нужер росдал цинги жамагӀат кир ругониги хадуб, гьанже гӀадамал халкъ биххун буго, Америкалдаги, цо къоялъ, цо Москвалдаса вачӀинав вукӀана дун, цо чияс дие салам кьуна. МагӀарулалъ кӀалъана гьав диде, мун кисал цӀеханца гъосда живила Сугъратла вугила. Америкала вугила жив тамун. Гьедин буго гьанже халкъ. Кир ругониги, нужер росдал чагӀи Аллагьас сах-саламат, баракаталда, исламалда цӀунайги, балагьаздасаги цӀунайги. Гьадин Аллагьас мусалавги, мусаласда релълъаги, цоги-цоги гӀалимзабаца, жакъа гьанир рицарацаги бицаралда нахърилълъине тавфикъги кьеги, алжаналда дандеги гьареги. Дица гьаз абичӀеб цо жоги абила нужеде, нужего дидасан хасаб рагӀизе бокьараб жо буго нуца абе, гьав Къура МухӀаммадги, гьав МухӀаммадги гьаз кӀиго-лъабго сон букӀана. Дида гьарулаха гьанив вачӀайил аб жидер къоялде. Гьанже вачӀинил цо санагӀалъи кколарого гьадин регӀуларо, гьадин хутӀун жакъа хъван букӀун буго, нахъего кида хъван букӀиневали дида лъаларелъул, дидаса рагӀизе бокьараб жо батани абе, гьечӀонани, вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Бугизе абизе бокьараб жо? ГьечӀо. Гьанчи нилъеца гьарилаха АхӀмад Афандиясда цо дагьаб жо бицин. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги, Аллагьас гьаб нилъер мажлисги къабул гьабеги, цинги Аллагьас гьадин жакъа гьанир данделъарал гӀадин, ахираталда устарзабигун цадахъ, ил рукьарай, изи рукьарагун цадахъ дандеги гьареги. Цинги гьанив дида цебего аб данделъи лъалеб букӀин, гьабизе букӀин, цо рахъалъа вохун вукӀана гьанив вачӀине щвеялдалъун. Цинги цоги рахъалъа пашманлъун вукӀана, ХӀумайд афандиги додиуднал чагӀиги рукӀараб бакӀалда цеве вахъун кӀалъазе кканан дун кин кӀалъалев? Цинги гьадинги хал гьабун, додинги халар мехалъ, кӀалъазе бицине нужеда абизе бокьараб жо гӀемерлъана. Цинги ахиралдаги бачӀана ракӀалде цогиги хӀинкъи гьадинаб. Цо нухалъ цебего заман букӀун батила хоб, Болъихъе кочӀохъан вачӀун вукӀун вуго клубалдеха. Цинги ахӀула-ахӀула вукӀун вуго дос кечӀ. Цинги цо заманалда гӀадамал чӀалгӀун нахъе рахъун ине байбихьун буго дорасан, ав чӀолаго гьечӀогоха. Ахиралда цинги гъуб клубалъул директорас ан буго, кӀул гъосухъе кьун буго, кочӀохъанасухъе, цогинал киналго рокъор унха, лъугӀараб мехалъ абги рахан мунго рокъове айилаги абунха. Нуж эдин рахъун инелищал лъалароха, жакъа бицине гӀемераб жо буго дир нужее. ТӀоцебесеб иргалда цинги гьаниб бицана ХӀумайд-афандиясулги, ХӀасан-афандиясулги, ГӀуриса кӀудиясулги, ГӀабдурахӀман-хӀажилги, цин киназулго бицана гьаниб. ГӀаршалде баханила цинги ХӀумайд-афандиясул гьари, ЛавхӀул МахӀфузалда гьадин букӀанила, гьанже гьадиниса бугила. Цин гъоз гъоб заманалдаха гъоб рагъул, гъоб ракъараб заман лъидалха гъоб букӀараб, ХӀумайд-афанди вукӀараб заман. Цин бицен букӀунаха, гъосул баракаталъ гӀемерал росабигицин гьанире тӀорщалиде гьанир рачӀун хвасарлъун гьедин баракатлъунила. Цин гъудинал баракатал чагӀи рукӀана гъолха. Гьанже цинги цо гьитӀинаб фрагмент бицун телаха дица, цо нухалъ цо гӀахьалчӀиса ХӀажиясул МухӀаммадил абун вукӀана, рахӀимагьуллагь. Дов нухазул ремонт гьавулев чи вукӀунго дов, яги цо гьадин хӀалтӀиялда вугевха. Цинги дос ан буго, Инхоса кӀудияв хулжалги раччун, доб Хунзахъа доб гӀахьал дуваса гьанивехун, ав нужер гьанивехун лъелго инав вугоанила, хулжалги раччун. Гьанже жив дов бригадаялда цадахъ хӀалтӀилав вугев чи лъидалилаха, цин кинги бугониги гъов живго тун жинда чӀезе кӀвечӀила. Гъов Инхоса кӀудиясде рокьи букӀунха, гъов виччан тезе кӀвечӀого, жив хадув векерун вилълъанила, цинги жинца гъосда абунила гьел хулжал дихъе кьейил гъоб рагӀалде щвезегӀанги, гьадаб мегӀералъул рагӀалде щвезегӀан гъос кьунила цинги. Гъос абунила, дов ХӀумайдги гьечӀого, досул дов хъизан лъимал ругелъул, нахъехунги кӀвелеб-кӀвелареб лъаларелъул, цо доздехун ракӀ бан урхъун, дозие цо подаркаги босун инав вугев чи вугил жив, хулжалги раччунха. Гьанже нилъеца абуларищха цо-цо чагӀаца, цинги гьадал нилъеца цере рицарал устарзаби рицун, хадуб бицун жоха дица аб. Цо-цо чагӀацаниги дидеги устарил абулелъулха, гьанже нуцаго пикру гьабеха, цо-цо чагӀаца абула, вагӀза гьабейила абун. Инхо гьаб коммунистазул заманалда цо ГӀабдулхӀалимил абун вукӀана жагьилавго чиха дибир, гъосде ан буго вагӀза гьабейила абун. Гъос цинги гӀидалъул къоялъха. Гъов эхедеги вахъун гъос ан буго, нилъер росу букӀанил машгидалда кӀиго ряд гӀалимзабазулги хӀажизабазулги чӀараб. Гьединаб росу букӀан нилъер гӀалимзабазул цӀураб. Гьеб росулъ жакъа дибирлъун жив ккун вугил, гьеб гӀеларищил нужее вагӀза? Цинги жакъа дун гӀадинав чиясде устарил абизе ккей, гьебги гьечӀищха кӀудияб жо? Гъоб как кутакалда къиматаб жо гьечӀищха, исламалъул рукну буго как. Гъоб къулъи цинги шартӀги гьечӀищха каки чури. Лъеца бацӀцӀад гьабуларищха чурхдул, гьумер кинабго жо. Амма гъодагӀан камилаб гъоб лъин гьечӀеб мехалъ, лъеца гьабураб таяммумалъги как базе бегьула цинги. Гьелцинги нилъеца гьабулеб жо амру тӀубай бугелъул, тӀадкъараб жо хӀамица баччизеги кколелъул, элцинги гъоб таяммумалъ бакӀалданиги букӀине батилаха. Цинги цогиги дица гъоб щай нужеда бицараб, гъоб гӀахьалчӀиса кӀудиясулгиха, Инхоса кӀудиясулги, нилъеца абулаха, нилъее устарзаби рокьулила абун, цоги нухалъ цо ракӀалде ралагьизе рукӀине нилъ. Рокьулила абун кӀалалъищ абулаб бугеб, унго-унго рокьулайищ ругел? Рокьулев, устар вокьулев Инхоса кӀудияв устар хун хадуги хулжалги раччун лъелго лъидалха ун вугев? Цин гъодин цо гъол рокьи кутакалда тӀехьалда бицунги бугелъул, цо кин бугониги рокьизе нилъеца гӀамалаги гьабизе ккеларищха? Гьанже кин рокьилелилан абунани, гъоб рокьи ккечӀев чиясда рокьи щиб жояли лъаларо. Цо ясалдалъухъ рокьи ккарав гӀолохъанчиясда абунани, мун гъо яс йокьараб мехалъ кин вукӀарав? Гьеб мехалъ лъала нилъеда рокьи щиб жояли. Цо мисал, нескромный бачунел гӀайиб гьабугеха, тӀокӀаб батӀияб бачин дидаги лъачӀо, гъов васасда чӀезе кӀоларо. Къаси кьижу макьуги щоларо. Щолищха, нилъеда щолелъул. Гьединлъидал рокьизе ккела, рокьани лъикӀаб буго, амма рокьулел цӀакъ дагьал рукӀуна, Аллагьас тавфикъ кьеги. Цогиги абизе бокьун буго доб ХӀумайд-афандияс, дов сельсовет вищулаго, дуй гӀадан дандеги кӀалъан, тӀубараб райкомалъул хӀукму хисун гьечӀищха? Верехха нуж данде кӀалъазе гурин, ХӀумайд-афанди нахъа вугони гурого, гъодин данде кӀалъазе бегьуларо. Доб ХӀумайд-афандияс гьабураб жо буго гъоб. Гъой чӀужу кӀалъазе тӀамун йигоха, гъой чӀужуялъ нахъруссинарул чагӀи райкомалъул чагӀи рукӀунаро. Илцинги нилъеда нахъа Аллагьас ХӀумайд-афандиги, ГӀабдулла-хӀажица абухъин, гъосдаса хадур ругелги, гъосдаса цере ругезулги балагьиялда гъоркь тайги нилъ кидаго. Цогиги дица абила, дов КӀаратӀаса ХӀажица, чекаялъул чияс, абун гьечӀищха, дов ХӀумайд-афандиясда абейила, цӀодорго вукӀайила абун, цинги гъоб заман батӀаяб букӀана. Гъоб заманалда ХӀумайд-афандияс цӀодорлъи гьабуни гӀолеб букӀана. Элъ, Аллагьас НКВД-ялъул чи витӀана гъосде цӀодорлъи гьабейила абизе. Гъос цӀодорлъи гьабуни гӀолеб букӀунха. Жакъа къо 21-абилеб век буго, компьютерный век буго. ХӀумайд-афандияс цӀодорлъи гьабун гӀолеб къо гуро, щивав чияс гьабе цӀодорлъи. Кутакаб захӀматаб заман буго. Нилъер умумузул аби буго, 70 борце цин къотӀейила абун. СагӀид-афандияс дида абуна, нилъеца 40 борцине кколила цин къотӀилалде. Гьединлъидал цо дица ихтиярги босун бугелъул, кӀиго чиясул лимит нужеца кьеха дие кӀалъазе, нахъа гьадинаб берцинаб мажлисги киб букӀинеб. Нужеда цӀикӀкӀун лъаларищха гъоб, дова гъоб заманалда, дова МухӀаммад-Арифасухъе батилаха, лъихъе лъаларо дида, доб хӀукумат какун вачӀун вуго цо чи. Гъос абун буго, мун нечоларищил, гьадинал нилъее нухалги рахъулел, цинги гьадинал нилъее лъималги рачунел, гьадинал нилъее тадбир-низамги гьабулел чагӀазде рагӀи абизе. Гъов тӀаде вачӀарав чи нажас вукӀунха. Асухъа рагӀи бахъизе. Гъодин вачӀинчӀого, гъов дувасан тӀасан заданиеги кьун витӀараб мехалъ, жив досухъеги анил, дос квешаб рагӀиги абичӀилаги абун рокъого чӀезе бегьилари хӀалихьат. Гьанже гьагъадин гьасухъеги вачӀун, дагьаб бугониги рагӀи абунани, 10 тӀадги лъун бицине бугев чиха гъов. Гьелъха дица абулеб бугеб, ХӀумайд-афанди цӀодорлъун гӀолеб заман гуро аб, щивав чи цӀодорлъизе ккола. Цинги гьеб цӀодорлъиялъе, гьелъие бищун кӀудияб сабаблъун буго хатму гьаби, хатмуялде хьвади, гьаниб бициндалха гьеб балагьал нахъе чӀваялъе сабаб. Цинги дидагони бихьула, кутакалда, аб имам Нававиясул хӀизбуялда гъорлъ гьечӀеб жого гьечӀо. Киналниги зараралдаса нилъ цӀунизе бугеб жоги буго, цӀа дагьаб жоги буго, цо чанго нухалъ цӀалани рекӀехъе лъалеб жоги буго. Цо хъизаналда гьоркьоб цо чиясгӀаги гьеб жо цӀаличӀого дида ккола бегьиларил. Дир ихтиярги батиларо гьедин абизе, батичӀунаниги, нужеца къватӀиб бицунгутӀиялде хьуллъун абулеб жо буго. Нужеца гьеб имам Нававиясул хӀизбу цо рукъалъул чияс, цо-цо чиясгӀаги цӀаличӀого бегьиларо гьаб заманалда. Нилъеда ракӀалде ккезе бегьула, нилъ бокьухъан кӀалъазе риччан ругин, цинги машгидал рагьун ругин, хатмуялде хьвадизе риччан тун ругин, ругоха. Илдаго цадахъ бащадаб санагӀалъи гьечӀеб жо абулищали контролалги ругелъул. Гьединлъидал цӀодоргоги рукӀа, къоцӀул борце цин къотӀилалде цебе хӀизбуги цӀалеха, нилъго балагьаздасан, къваригӀел гьечӀеб жоялдасан, киназдаго жоялдасан цӀунизе. Гъоцинги лъимал рукӀуна санагӀалъи гьечӀел, гъол лъималги цӀунула гьаб хӀизбуялъ. Цинги шайтӀан борохьалъул, цинги кинабниги хӀасад, кинабго жоялъул заралдаса цӀунизе гьеб сабаблъун бихьула. Цинги гьанир дир нужехъе вачӀине вугилан абураб мехалъ, цо гӀемерал суалал руго хъван нужеда абизе, дица дирго пикру бицина. Цинги гьанир магӀарумаз лъаларел чагӀиги ратизе бегьула, дагьал ратизе бегьула, изи батӀаго дискаби жал хъван, изухъе кинги щвелеб батила аб хабар, мажлисалда гӀахьаллъиялъул кири баракат изиеги букӀина, ил тӀасалъун тун ратила нилъ. Нилъеда лъалеб жо буго, ГӀабдулла-хӀажияс гъолде бакка-бахъиги гьабуна, цинги дуниял бокьи, чӀухӀи, гӀужбу, рия, цинги хӀасад, нифакъ, гьел киналго жал нилъер рекӀел унтаби руго. Гьел киналго жал тӀаса инаризе тӀадал рукӀиналдалъун гӀалимзаби рекъараб жоги буго гьеб, гьагъал унтаби рукӀин. Гьелъие нугӀлъи гьабулел хӀадисалги руго. Гьанже гьел нилъеда лъалаха перестройкалдаса хадуб гӀалимзабаца бицуна руго, цинги хӀасад хӀарамаб буго, чӀухӀи хӀарамаб буго, мунго лъикӀ вихьизе хӀарамаб буго, кидаго бицуна гьечӀищха? Бокьарав жагьилчиясда гьагъал унтабазде цӀарал рекӀехъе лъала. Гьанже нилъеца борцанани, врачас абунани, астма кутакалда квешаб унти бугил, чи хвезавизеги бегьулил гьелъ. Суставал унти, цӀа санагӀалъ гьечӀеб жугил щукӀдул рукӀинха. Цинги сахарный диабет, гепатит, цинги рекӀел давление букӀунарищ гӀемерал гьал унтаби щибаб нухалъ вачӀун, мисалалъе босун, дица кинабго жо ХӀумайдида цӀехола. Гьанже ХӀумайдица нилъее рицанани, гьале гьал унтаби чи хвезаризе бегьулел унтаби ругил. Гьанже гьедин рицана, нилъеда унтабазе цӀаралги лъана, гьеб цӀарал лъан гӀолищ? Гьел врачалъ цӀарал лъан нилъер унтаби танани, нилъер цо гӀагарав чи хвалаго нилъеца абула врачасде, мун гӀабдал вугила амух. Щай? Гъо унти щайила дуца сах гьабичӀеб, бицун щайила тараб? ГӀалимзабаца абулеб буго, гъоб чӀухӀиги, хӀасадги, ццин бахъиги, цинги гӀамал кӀодолъиги, рияъги хӀарамаб бугила, бегьуларила, гъодин гӀадамалги холел руго, цоцин чияс абуларо гьагъав гӀалимчиясде гьеб унти кинла лечить гьабилеб. ХӀарамаб букӀин гъосги бицуна, врачасги бицуна гъол унтаби квешал рукӀин. Врачас больницалде айила абула, дов гӀалимчияс абула, эл лечить гьарулел гӀалимзаби гьанже гьечӀила, шайихзаби гьанже гьечӀила. Гьанже гьединлъидал гьадал гӀалимзаби кколел руго гьагъал гӀадамал гӀадада хвезарула ругел чагӀи. ГӀалимзабийилани гъозде абизе бегьилищха, цӀалун чагӀиха. Гъоз гьабулеб гьанже хӀакъикъаталда тӀарикъаталъул агьлуялъ гӀалимзабазул киназеги гъозул ижмагӀ кколеб буго. Инсанасдайила тӀадаб бугила устар кквезе гьадал сипатал тӀаса инаризе, жалго дол унарелъулха бицун тунила абун, бицун тунила абун сахарный диабет тӀаса унареб гӀадин, хӀасадги унаро тӀаса. Гьанже гьагъаб тӀаса инабизе больницаялде унтарав чиясда тӀадаб гӀадин, гьал рекӀел унтаби ругел чагӀаздаги тӀадаб бугила устарасухъе ине гьадал сипатал тӀаса инаризе. ТӀаса щайха гъол инаризе кколел? Магьдица абичӀищха, ХӀумайд-афандияс абунила, кинабниги гьаб гӀибадаталъул цель, мурад бугила хӀузур. Гьада хӀузуралде гъов вачинеха. ХӀузуралда вачараб гореб, хӀузуралда гьабураб гореб гӀибадат гӀадада хвараб бугелъул, гьединлъидал гьеб тӀадаб бугила, гъуб тӀарикъа тӀадалъиялъеги абулеб буго, «Ма ла ятиммул важибу илла бигьи, фагьува важибун» или абураб бачунеб буго далил, жибго цо камилав, лъикӀав, хӀасадги гьечӀев, ракӀги сахав чи вугонани, гьесие тӀарикъа тӀадаб гьечӀила, рокъов вукӀайила абе, чӀужуялъе хабарги бицун. Сахав горев чияс, сахаб унтаби ругев чияс ине кколев вуго тӀарикъаталда гъоб унти сах гьабизе, сахлъун хадув больницалда ине кколаро гъо. Гьеб къагӀидаялда тӀадаб кколеб буго гьеб. Шайихас щиб гьабулеб цинги? Шайихасул функция бугила гьадаб унтабаз ракӀ сах гьабизе гъозда зикраби малъун. Операцияги гьабун, гъоб унти нахъе босуларо шайихас. Шайихас абула гъосда, гьадинаб къадаралда, гьадагӀан заманалда, гьади-гьадинаб жо дуца зикру бачейила. Гьеб гореб даруги гьечӀила гьелъие. Амма мажзубазе букӀунаха. Гьагъадинал зикрабиги гьарун, сахлъичӀони щибха гьабилеб? Ил абураб суал кьолеб буго. ТӀарикъаталдаги рукӀуна, муракъабиги лъугӀун рукӀуна цо-цо чагӀи, амма тӀубан сахлъун рукӀунаро, гъоз доза цӀикӀкӀизабейилан букӀунаха. Мисалалъе босун, цо гьитӀи-микъина доза гӀолеб гьечӀонани, доза цӀикӀкӀизабизе кколаха врачас. Гъоб сахлъизегӀан. Яги гъов чиясул букӀине ккола тӀарикъаталда жиндирго щаклъи. Аб пайда гьечӀеб жода бугиланха. Щаклъи батичӀонани, доза цӀикӀкӀизабизе ккола. Зикраби цӀикӀкӀизари буго гьелъие дару. Цинги цогиги дие гьаниб бицине бокьараб жо буго, накъшубандияб тӀарикъаталъ щиб жо кколебилан цо лъабго рагӀи. Нилъ накъшубандиял тӀарикъаталъул муридзаби ругилаги нилъеца абула бигьаго. Цинги гьеб щиб жоха кколеб? Имаму Раббани ха, къуддиса сирругьу, вукӀанила лъабго тӀарикъаталъул маъзун: къадириябги, сагьравардиябги, жестиябги. Лъабго тӀарикъаталъул маъзун вукӀанила гьев. Гьелдаса хадуб накъшубандия тӀарикъаталъул ахӀвал-хӀал рагӀараб мехалъ, накъшубандия тӀарикъаталъул мурид лъугьине хӀаракат бахъанила гьес, лъабго изну кодоб бугев чияс. Гьединаб жо буго накъшубандияб тӀарикъат. ГьедигӀан кутакаб. Цинги гъос Имам Раббанияс абулеб букӀанила, накъшубандияб тӀарикъат бугила кибритун ахӀмар, цӀа багьа тӀадегӀанаб жо бугила гьеб, мабнийюн, гьебги бараб бугила, гӀала мутабагӀати суннати, аварагасул суннаталда нахърилълъиналда бараб жо бугила гьеб накъшубандияб тӀарикъат. Лъабго изну кодоб букӀун хадуб, муридлъун лъугьине гӀамал гьабун буго гъос, гьедигӀан тӀадегӀанаб жо кколеб буго накъшубандияб тӀарикъат. ГьедигӀан тӀадегӀанаб тӀарикъаталъул муридзаби ругила нилъ абун абизе нилъее ихтиярги кьун буго. Мурид гьедин бугеб мехалъ, вукӀине ккеларищха мисаллъун? Мисалалъ босун, хӀежалда ругеб мехалъ, цо санагӀалъи гьечӀев чи вихьараб мехалъ, гъос жив гьандихъа вугил абидал, гурил гьандихъайил абизе рекерула нилъ. Гъов санагӀалъи гьечӀев чи вугонаниха. СанагӀалъи вугони, кинавго гьандихъа вугил абизе бокьарищха нилъее? Гьединго гъов накъшубандиял муридзабилъи нилъ ругил абураб мехалъ, гъол нилъ жедеде гӀунтӀизарил устарзаби нечеларухъин рукӀине ккеларищ нилъ? Имам Гъазалияс абулеб буго, жинда якъинаб лъаялдалъун лъанила, суфизаби, ай тӀарикъаталда ругел чагӀи, гьел ругила Аллагьасул нухалде лъугьарал чагӀи. Гьезул хьвада-чӀвади бугила бищун берцинаб хьвада-чӀвади. Гьезул нухги бугила бищун битӀараб нух. Гьезул тӀабигӀаталги ругила бищун берцинал тӀабигӀатал. Гьелде тӀадеги абулев гъос, киналниги гӀакъилзабазул гӀакъилзабиги данде ракӀарун, киналниги мудри цӀодорал чагӀиги данде ракӀарун, киналниги гӀелмуялда гъорлъе ккарал гӀалимзабиги данде ракӀарун, гьез пикру гьабун букӀаранила, лиюгъаййиру шайъан мин сайригьим, гьаб тӀарикъаталъул агьлуялъул гӀамал-тӀабигӀат дагьабги лъикӀалде сверизабизе. Гьезул тӀабигӀаталги лъикӀлъизаризе. Гьебги хисабизе дагьабги лъикӀалде, гьезда гьениб цоцин жо тӀаде жубазе жо батилароанила. Щай абунани, гьазул кинабниги тӀабигӀат босараб бугила аварагасул тӀабигӀаталдасан, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединаб тӀадегӀанаб бакӀалде гӀунтӀизарун руго нилъ. Гьанже суал нилъеца цо-цо къоялъ гьаги кьезабиларищха? Нилъ ругилищха гьединал? Гьел нечеларухъе нилъ хьвадулел ругищха? Нилъеца нилъерго анализ гьабулеб бугищил абун, пикру гьабизеги бегьиларищха нилъеца цо-цо къоялъ? Щай? Вала, жив гьезда релълъарав гьечӀойилан абун, нилъ мукӀурлъизеги рукӀинеха Аллагьасда цере. Цо чияс абулеб буго устарасда: «Устарил, жинда буракъаби малъийил». Вагь, ав устарас абулеб буго: «Ал буракъаби дуда щай малъизе кколел?» Ас абулеб буго: Бокьа-бокьараб гьабизе бокьун бугила жиндиеги, дов пулан чиясулги буракъаби лъугӀун ругила, досги бокьа-бокьараб гьабулила. Жиндиеги бокьун бугила бокьа-бокьараб гьабизе, буракъабиги лъугӀинарун. Гьедин рукӀине нилъ бегьиларо хали, диналъул вацал, тӀоцеве дунги, хадур нужги. Аз абулеб буго гьелъул хӀакъалъулъ: «اعلم أيها الطالب لمعرفة الله مبنى طريق», гьезул тӀарикъат бай, гьелъул кьучӀ шаргӀалъул хӀукмаби цӀуниялда бугила, шаргӀалда нахърилълъиналда бугила. Имам Раббанияс абулеб буго: «اعلم أن رعاية أدب من الآداب والاجتناب عن كراهة ولو تنزيهية». Танзигьияб буха хӀалаллъиялде гӀагараб карагьат. Гьебгицин цӀуни гьаб тӀарикъаталъул агьлуялда аскӀоб хирияб, тӀадегӀанаб бугила, зикруялдасаги, пикруялдасаги, муракъабаздасаги, гӀемераб нухалъ, чанго нус-нус нухалъ, гьаб карагьатаб жо тунцин, шаргӀалда нахъвилълъин тӀадегӀанаб бугила муракъабаздасанги. Амма кӀиябго данде босанани, муракъабиги гьарунани, шаргӀалда нахъги рилълъанани, гьебила кколилаха, فقد فاز فوزا عظيما, цӀакъ кӀудияб даража щварав чи кколила гьев чи. Аллагьас тавфикъ кьеги. Цогиги бицине буго жоха. Амма гъудагӀан берцинаб, гъудинаб лъикӀаб тӀарикъат, гъулде инкар гьабулел чагӀиги камулел гьечӀо. Гьеб инкар гьабулезул бищун лъикӀал рицун тела дица, цо вообщего нажасал руго, тӀарикъатго инкар гьабулел, гьезул бицинаро нилъеца. Гьезда гьоркьоса дагьал мадаразул бицун тела. ومن المنكرين, гьезасан бугила, من أقر بالطرائق وأهلها السابقة, цинги тӀарикъатги тӀарикъаталъул агьлуги ритӀухъ гьарулел, цере рукӀанил гьединал тӀарикъаталъул чагӀи, амма гьаб заманалда гьел рукӀунарил. Абулел, гьеб тайпаялъул цо лъабго-ункъо рагӀи бицун тела дица. Гъоз щай гъоб гьаб заманалда ругезде инкар гьабула ругелли абунани, гъолъул гӀиллаги лъазе кколарищха? Гъолъул гӀилла бугила, гьанже мисалалъе босун пуланав чи устарил абун цо-цо чагӀац абулев чи авгун цадахъ мушариклъун яги цӀалулав вукӀуна, яги росулъ гӀурав вукӀуна. لشهود المماثلة, жиндаго релълъарав релълъенлъи гъосехун бихьун. Ва жинда релълъарав чи, жив устар гуреб мехалъ, ав щив вукӀине кколев устарил абулила гъос. والحسد, хӀасадги букӀунилацин ва гьоркьоб, гьелъул мисалги бугила, كما صدقوا بموسى وكذبوا بمحمد عليهما الصلاة والسلام. Доб заманалда гъодин букӀинчӀищха, Муса авараг витӀухъ гьавулаан, гьав авараг, нилъер авараг ритӀухъ гьавичӀо гъоз. Гьагъадинаб мисал бугила цинги гъол чагӀазул, гъодинал чагӀи нилъер заманалда руго. Цинги ГӀали-хӀажица абун буго, жиндаса хадув устар вукӀунарилан. Гьанже гьагъаб рагӀиги цо-цо чагӀазда мекъаб бичӀчӀулеб буго. Дица дидаго бичӀчӀараб къагӀидалда бицина, нужецаги, нужерги бутӀрул ругелъул нужги ургъиха. Дица гьагъаб рагӀи битӀухъ гьабула. Гьагъав ГӀали-хӀажида хадув тӀокӀав устар вукӀине гьечӀила абураб жо битӀухъ гьабула дица. ВукӀинеги гьечӀо. Щайли бицинищ? Гъос тарбия кьурав, гъосул муридзабазда гьоркьов жиндир иш тӀадкъазе бегьулев чи гьечӀила абулев вуго гъос. Элда инкар лъил бугеб? ГьечӀо гьединав чи. Амма гъосда нахърилълъарал чагӀаца гъолъул комментарий гьабулеб буго, тӀокӀав дуниялда устарго вукӀине гьечӀила абураб. Гьеб мекъаб пикру буго. Нужда бичӀчӀанха, бичӀчӀичӀи, гъов ГӀали-хӀажиясул муридзабазда гьоркьов устар вахъунев мурид, достойный мурид вахъинавизе жинда кӀвечӀила. БитӀараб буго гьагъаб рагӀи. Амма цогидазул гъосул нахъе хутӀарал гъол чагӀаца, нахъе ругел чагӀаца абулеб буго окружениялъ, тӀокӀав устарго вукӀине гьечӀила абураб. Дица цоги нухалъ такрар гьабулеб буго, гьагъаб рагӀи буго мекъаб. وعن أفضل الدين, абулев чияс абулеб буго, رضي الله عنه: لو أن إنسانا, инсан вукӀараванийила, أحسن الظن بجميع أولياء الله تعالى, киналниги дуниялда ругелщинал устарзаби ритӀухъ гьарун, إلا واحدا منهم, цо гьавни гурил абунха. Яги цадахъ армиялда вукӀун ватила гъосда гъов, бокьухъинха, гьав гурил, цере рукӀарал рукӀанил. لم ينفعه حسن الظن عند الله تعالى, гьагъасе гьагъаб жоялъ мунфагӀат гьаруларила, дол цересел устарзаби ритӀухъ гьари гӀоларила гьасие. لأن من لم يسلم لواحد معين, цо пуланав мугӀаянав чи витӀухъ гьавичӀонани, لم ينتفع بأحد, цонигиясдасан щоларила пайда. Гьединлъидал Бухараялде зияраталъ ун щибниги пайда букӀунаро, устарзабаз жакъасеб къоялда жанир ругел устарзабазде инкаргун цадахъ. Элъие цоги далилги буго дица бачуна. ГъудагӀан уверенно дица гъоб щайха абулеб бугеб? Дир кутакалда рокьи бугев чи вуго имам Раббани, къуддиса сирругьу, дос абулеб буго. Имам Раббанияс абулеб буго: «نسبتي هذه», гьаб дир нисбат, гьаб дир тӀарикъат, гьаб накъшбандияб тӀарикъат абулеб буго дос, «تبقى بواسطة أولادي إلى يوم القيامة», къиямасеб къо чӀезегӀан дир тӀарикъат нахъе хутӀизе бугила. Гьанже гъоб жиндаса хадув устар вукӀине гьечӀила абураб доб рагӀи, ялъул магӀна батӀияб ккечӀищха, имам Раббани цӀикӀкӀун лъалев ккеларищ? «حتى أن الإمام المهدي», абулеб буго дос, имам Магьдиги гьаб тӀарикъаталда вукӀине вугил. Имам Магьди жеги нилъее загьирлъун гьечӀелъул, гьединлъидал нилъее кӀудияб рохел буго, тӀарикъатги буго, устарзабиги руго, цинги букӀинеги буго, имам Магьди вачӀинегӀан. Элдаса хадур гьанир рукӀун нилъеги щайха, нилъ Аллагьас эвгун цадахъ нахъе рачайгиха, эв вачӀинегӀан гьанирги тайги. Гьанже куматлъаха нужеда лъугӀарабил абун, гьанжеха байбихьула бугеб. Гьанже руго гӀиси-микъинал, цо справка гӀадинал суалал руго дир дица данде гьарурал. ТӀоцебесеб иргаялда дирго пикраби руго гьал, дун лъикӀав чиги вугил, дица абураб гьабулайла рукӀунги, нуцаги анализ гьабе, дица бицани битӀараб бугила кканани гьабе, батичӀони гьабуге. ТӀоцебесеб иргаялда нухазда, рахъ-рахъалда инаго дида хъван рихьула, цинги тасбихӀал, субхӀаналлагь, алхӀамдулиллагь, Аллагьу акбар, къул агӀузу бираббил фалакъ, къул агӀузу бираббин нас. Гьагъал жал дида хъван лъикӀ бихьуларо. Гьан нуца абилаха диде, яги дун коммунистил, яги дун вагьабияв жолан, дуя коммунист горо дун, я вагьабияв горо дун. Амма дица ракӀалда бугеб жо бицун нужда. Дие щибха бокьила гъва хъвазе? Дие бокьила нилъер гӀамал-тӀабигӀат хисизе, берцин гьабизе, куцизе ХӀумайд Афандияс, Бакълъухъа КӀудияс, Инхоса ГӀали-ХӀажияс, СагӀид Афандияс, гьезда релълъарал цоги-цоги устарзабаца, цинги ЦӀадаса ХӀамзатица, гьадинал цӀодорал чагӀаца абурал рагӀаби гьаб гӀурус алфавиталъул хӀарпацаги хъван гьагъа бакӀалда рукӀине. Гьагъалъул дида пайда цӀикӀкӀун бихьула. Гьадаб субхӀаналлагьги, гьадаб къул агӀузу бираббил фалакъ, бираббин насги гьагъаб нилъер ракӀалда букӀа, гъоба хъван гуроха. Гъол дица рицарал жалги гӀараб хӀарпаца гурел, гьаб гӀурус латин хӀарпаца хъвай. Гъол цӀализеги цӀале, гъозасан пайдаги босе, гъозда гъоркьа дида ккола. Гьагъал абурал устарзабазул цӀарал хъванги лъикӀ гьечӀил. Щайил абила нуца? Дуда гьел устарзаби рихаралищил горо, дие гӀадамал рокьула. Цо чи вукӀуна, гьадав устар рихарав, мисалалъе босун, СагӀид Афандиясул рагӀи, гьагъав чияс СагӀид Афандиясул цӀар бихьарабго цӀалуларо. Дида ккола, цӀарги лъачӀого гъоб рагӀи цӀаланани, гъоб рагӀул баракаталъ гъовги витӀун ккун, цинги гъов муридлъун вахъинил. Гъов чиясда бугеб гурхӀелалъха, элъ цӀар хъвачӀого, гъозул рагӀаби хъвай, гъоб рагӀабалда жаниб цӀар гьадинги-гьадинги букӀуна. Цо лъугӀана дир суал. КӀиабилеб суал. ЦӀарал, гьанже ХӀумайд Афанди илан цӀар букӀуна, МахӀмуд Афанди ила цӀар букӀуна, СагӀид Афанди ила цӀар букӀуна, ХӀасан Афанди ила цӀарал букӀуна. Гьел цӀарал ГӀумар АсхӀаб, ГӀали АсхӀаб, цинги АхӀмад ХӀажи, цинги Магьди ХӀажи абуларищха? Гьел цӀаразул хӀакъалъулъги цо жакъаги абила, цинги дица нахъе ккун хӀаракат бахъила тӀокӀаб абунгутӀизе. Цереккун рукӀарал ГӀумар АсхӀаб, ГӀали АсхӀаб гъол рахъейила дица абула гьечӀо. Жакъадаса нахъе лъолеб ГӀумарила лъеха ав асхӀаб горелъул, фальшивый асхӀаб кколарищха ав, авараг вихьулачӀелъул асда. РукӀгел цӀарал рахъейила абула гьечӀо, переворот гьабуге, перестройка, новостройка гьабе. ЦӀияб лъолеб цӀар ГӀумарилалъе, ГӀалиялъе, СагӀидилалъе, афанди вахъараб мехалъ, афанди телаха гъов. АсхӀаб вахъараб мехалъ, асхӀабги тела гъов. ГьадагӀан уверенно абизе кӀвелароан, ХӀумайдица гъурал куркьби руго дида гьал. Жедеде цӀар жиндир мунагьал чурай эбелалъ лъедал, МухӀаммад ГӀарифас абунила жедер эбелалде, гьелда хадуб дуца афанди рекӀине гьабугейил. МахӀмуд, ХӀумайд, гьедин тейила. Гьелъ бугеб жо буго, гьадагӀан куркьбиги рижун дица гьел абула. Гьанже цогиги буго дие бокьараб жо нужеда абизе, рищаби сабаблъун рукӀуна нилъер Дагъистаналда гӀемерал фитнаби. Депутатал рищулагоги букӀуна, бетӀер вищул мехалъги букӀуна. ТагӀзият, дун хварама дица доба гъогъолъги абуна, жакъаги абулаго, дица дирго дун хунха тагӀзият отмен тамуго щай? ТагӀзият гуро халаго, дума буго. Депутаталги гьенир рищула, главабиги гьенир рищула, киналго гьенир рищула. Гьанже гьелъул хӀакъалъулъ Магьдицаги бакка-бахъи гьабуна, ХӀумайд, ХӀасан устарасде Сайфулла къадияс хъвалеб буго кагъат, къаддасаллагьу сиррагьума, гьев мун вищулел чагӀи специально цо группа бугила Аллагьас тарал, мунго гӀадин хӀакимзабиги гьез рищулила. Загьиралда цо гӀадамаца цояс подпись гьабулила, цояс ижаза гьабулила, цинги гьедин бугелъул, нилъеда лъала МухӀаммад ГӀали вукӀана, иласа хадуб МухӀу вачӀана, МухӀаммад Салам вачӀана, Рамазан вачӀана, гьанже Василий вуго, гьел киналго руго Аллагьас нилъее кьолел чагӀи. ЛъикӀал ратани гьел, гьедин батани нилъ лъикӀал руго. Гьел квешал ратанани, нилъ квешал руго. Нилъ лъикӀ ругоха. Аллагьас нилъее лъикӀал кьезе, гьединлъидал выборалъул бицун нужерго гӀадада заман хвезабуге, выбор гьабизе тарал чагӀи Аллагьас батӀиял руго. Аллагьас тавфикъ кьеги. Цогиги жо буго абизе бокьун. Устар вецци. БакӀ-бакӀалда устар веццула, щай веццулев? Нилъее вокьулелъулха. Устарасул суртал лъола бакӀ-бакӀалда цинги. Гъуб тӀехьалдаги абулеб буго: «Ва акъвалул муридина ла тахлу мин гъулуввин фи махӀаббати ашяхихим». Устар вокьиялъулъ муридзаби кӀалъазе реччан тараб мехалъ, цо гӀорхъолъа ун веццула гъоще вокьулелъулха. Гьаб бакъщун бугила, абила, устарасул баракат бугила абула муридас. Цинги реццарулеб мехалъ бищун къварагӀун жо букӀуна бакъ. Курак бичӀулеб мехалъ гьелдаса къварагӀараб жого букӀунаро. Гьанже устарасул баракатлъи абула гъобха. ШагӀранияс абулеб букӀун буго, валлагьийила, гьедулев вуго ШагӀрани. Жиндир устар вокьуларев цо чи вугеб бакӀалда, жинца устарасул цӀар рехсоларила. Щай? Ва гъов устар рихарав чияс гъосда рекъон какулелъулха гъов. Гъов дир устар какиялде тӀамичӀого вукӀине веццичӀого лъикӀичӀищха? Аллагьасде гьебги тӀамун, нилъерго рокьиги бахчун. Гьединлъидал нуца цо устар рихараб бакӀалъ, батӀаго дица дир бицуна гьечӀо, общий бицунеб жо буго дица гьаб. Цинги суртал лъун, цо чияс дида бицана, живила вагӀзаялда вукӀанила, 18 нухалъ дир цӀар рехсанила вагӀза лъугӀинегӀан дибирас. Жинца рикӀкӀанила гьеб. Ва гъоб машгидалда жанив дун рихарав чи вугонани, гъос абилари, на чёрт къварагӀун вуго жиндие гьав муфти. 18 нухалъ жинца аслу цӀар щай рехсолеб, жиндирги инсул цӀар щай рехсолареб. Гьедин гъосда абизабурав гьав дибир гьечӀи гӀайибияв. Гьединлъидал кинабго жо цӀан кутакалда чара гьечӀеб жо буго. Гъоб гъодагӀан къварагӀун жо букӀунилан гьаб гъуцӀцӀун чорпадалъе баларелъулха нилъеца, тӀагӀамалъан къадар бала. Рекъезабун гьабе. Цогиги жо буго къватӀиб бицине бегьулареб. Гъоб СагӀид Афандиясги абун букӀинчӀебан дирги гьунар гӀелароан аб абизе, цо нухалъ ракӀалдаги щвезавила, тӀокӀаб хӀалкӀун гьабги абиларо. КъолецӀбаниб мажлисалда вукӀаго гъос абуна, лъимал гьариялдасан ахир заманалда гьойл тӀинчӀ гьабун лъикӀила, лъимал хьихьиялдасан борохь хьихьун лъикӀила. Дица абула гьечӀо, лъимал гьаругейилан абун, дица абуларго цо цӀакъго гӀорхъолъаги унгейилан абун. Цо дагьал нормалда, МухӀаммадил, гӀалайгьиссалату вассалам, уммат цӀикӀкӀизабулайилаги абун, гӀемералго лъимал гьаругеха, щай дица гъодин абулеб, гьевас хьихьизе кӀола гьечӀо хали гъол. Гъол лъимал хьихьизе ккараб мехалъ, гъозие минаги базе ккараб мехалъ, гъол гьанже цере гӀадинал трудоспособный гьечӀо, гьанже гъого компьютере способный. Лъимал компьютералда жанир рукӀуна кидаго. Гъосиеги, гъосул чӀужуялъеги магӀишатги нилъеца гьабизе ккола. Ва 60 сон бараб мехалъги, нилъ Аллагьасде руссине ккеларищ, доб тӀарикъаталъул доза цӀикӀкӀизабизе? Руссине регӀуларо, щай? Гъол лъималазул лъималги хьихьизе кколелъул нилъеца, нилъер лъимал хӀалтӀуларелъул. Гъол компьютерал жанилъа ругел. Гьединлъидал цо дагьал нормаялда рукӀун лъикӀилан СагӀид-афандияс абулеб букӀана, дица дирго рахъалъа гуро, гъос бицун жо битӀараб букӀанилан абулеб жо буго дица. Гьарурал лъималги, улицаялъги, компьютералъги тарбия кьезе риччачӀого, хӀалкӀун, чӀатеги лъималазда абизе ккола. Нуцаго пикру гьабе, цӀаларогӀан чиясул лъимал разбаловани рукӀуна. Ва гьедин бегьилароха, малъизе ккела, адабги малъизе ккела. Цинги цогиги абизе бокьараб жо буго хӀалалаб ризкъиялъул хӀакъалъулъгиха. Гьанив вугелъул абизеги бегьила асул цӀарха, неца Шамхальскийил абула гьасде, гьав МухӀаммадица бицана, жиндир вац вугила росулъ, досие хӀалтӀи жоги балагьун, дова росулъ эбелалъул адабги жоги гьабизе дова чӀезабун вугила, къватӀиб бицине бегьула хабар гуро гьаб, ну, нилъеца жаниб тела. Гьанже къурбаналъе жо хъвезе росулъ къварараб мехалъ, хъвезе куй росулъ щвечӀила, ЛъаратӀа районалда. Гъоб щай щвечӀеб лъалебищ нужеда? ХьихьичӀогоха. Чияс хьихьичӀого ва магӀарухъги рукӀун, хӀалалаб ризкъиялъул ургъелги гьабичӀого. Гьаниб генорги рукӀун, цӀибил Махачкаласаги бачӀун, Ираналдаса бачӀараб цӀибил генум бичизе бегьилищха? Генум гӀезабизе ккеларищ цӀибил? Цо кечӀгицин гьечӀищха, гендерил цӀибилги щибал жугилигам цо кечӀалдацин буго. Гьединлъидал цо магӀарухъ ругеб мехалъ, цо дагьаб хӀалаллъиялде кӀварги кьезе ккела. Элде тӀаде цо жоги бицун тела. Цо Сибиралдаса мурид вачӀун вукӀана, гӀурусав муридхъев, саламаталъ тӀаде вахарчугояв, хатмаялъе изну кьеялде вахарав. Дун вуго гъосде, гьаб пенсияби гьарулел гӀадат нужер дова бугищила абун. Гъоб дица гъоб пенсиялда хурхинабиялъул гӀилла буго, пенсияби рукӀиналъ буго гъоб нетеца гӀи-боцӀи гьабулареб. Гъов вуго жедерил гӀадамал суевериялъул чагӀи ругила. Эз абулила, пенсия гьабунани, Аллагьас пенсия кьезе мустахӀикъавлъун гьавулел мун. Эдинлъидал жедер гӀурусазда жаниб цӀакъ гьукъараб бугила пенсия гьаби. КъватӀиб бицине бегьулеб жо гуро, хӀалкӀун хӀалалаб ризкъиялда руссун лъикӀ буго нилъго. Цогиги абун телин руччабаздехун, лъималаздехун цо хитӀабалда, дун чанги чагӀазул дове щола, нуж дир тӀаса жакъа, гӀемер абулаго тӀаса, халат бицун ккола буго, дир гьаб букӀана гъоркьияб суббота дун ине кколан хӀабщив мажлисалде, гъоба бицине букӀараб букӀана бащдаб, бащдаб нужи, анибе рехизе кканаб кӀиябго, цо сахлъи букӀинчӀо гъове ун бажаричӀо. Гьал руччабазул хӀакъалъулъгиха, дун чанги чагӀазул дове щола, месед жегиги щолда тӀад лъун батичӀо дида. Месед ва сейфалда жан дубе нахъегӀан букӀуна, долларазул пачка кибго бихьичӀо. Ще багьа тӀадегӀан жо бугелъулхо, месед жаниб лъураб шкатулкацин батичӀо дида цебелъун кибниги. Гьал ясал щай нилъеца витриналда рехун толел? Щай ясазул тӀалаб гьабуларел? Щай ясал цӀунуларел? Щай компьютералда жанир сордо базе ясал толел хъвадаризе? ГӀемерал ригьинал ратӀалъун дихъе рачӀун руго чагӀи, чӀужуйила хъвадарила толила компьютералдасан цоги чиясде. 20 хадусун бара яс хъвадарила ятулила. Ва гьагъадин ясал компьютералдаги рехун тун, гъоб телефон, ясалъухъа телефон бахъизе кӀолеб батичӀунани, вилълъе реххехали жинихъе лъехъе бортанилаги абун, ва бабайилаги абе цо-цо нухалъ, инна лиллагьилаги абун, имал хӀалтӀуларго гъоб телефон. ЦӀия босе ресги гьечӀил абиха. Гьанже нахъусала тӀасияб риида пихъ бачӀараб мехалъ пихъги бичун босилил. Ва цо щиб бугониги багьанаги батун, цо гьел компьютерал ограничивать гьаричӀонани, рукъзал риххуларого хали. Жиго чӀезе гъоясалдаги лъалеб батичӀунани, цо цӀамгӀала лъин гӀадин гьекъун-гьекъун гӀадин кколеб буго гъоб, цин кӀалъан, цин кӀалъан, цин кӀалъан унел руго, гьединлъидал гьел ясал кутакалда ццени чагӀи руго гьел. Щай? Нилъеца гӀалимзаби реццула, устарзаби реццула, аварагзаби реццула. Ва киналниги гьел гьарулел чагӀи руччаби гурищ? Эл руччаби гурищ галавни чагӀи? Эл лъикӀги рукӀине кколел, рацӀцӀадги рукӀине кколел. Эл цӀунизе ккола хали нилъеца. ЦӀуни гъоздаги квеш букӀунгеха руччабазда, гъол рокьунлъидалха цӀунула ругел. Гъоздаса баракат бахине бокьунлъидалха гъол цӀунула ругел. Гьединлъидал гьел руччабаздехунги дагьаб кӀвар гьабе, дица гӀемер бачуна мисал. Цо-цо чагӀи яс цӀализе МахӀачхъалаялде йитӀичӀого гӀола гьечӀеб мехалъ цадахъ эбел яхъуна гъое, гьелеха лъикӀаб жо. ЦӀалун яс лъугӀинегӀан эбел чӀола гъолда аскӀой. Гьединаб жо гьабизе, цӀунизе ккелаха ясал. Дида рагӀун букӀана, 18 сон базегӀан васал цӀунизе кколел, 18 сон бан хадур ясал цӀунизе кколел. Ну, 18 илаб жо гӀорхъи гуро гъоха, балугълъизегӀан абураб магӀнаха гъолъул. Гъолцинги гьагъал ясал-васал цӀунунги ругьунлъизе къваран буго нилъее. Гьанже Аллагьасе рецц бугоха, лъугӀана. Цинги дица нужеда абила, Аллагьас цинги тавфикъги кьеги, рохалдаги тайги, нилъее цӀия гьабун жо гьабизе къварагӀараб жо гьечӀо. Гьал устарзабаца цебеккун бицараб, гӀалимзабаца бицараб жо просто цӀунизе къваран буго, гъолда нахърилълъине къваран буго. Дир цоги нухалъ гьарулаги буго, цинги тӀасаги лъугьа дир халатаб хабаралда. Цинги нахъегоги гьаниве кидаялха дун щвелев, нужеда бугеб рокьиялъ борчӀун ккана мацӀ. Аллагьас цинги гьел мадрасаги цинги баракатаб, жаниб цинги ХӀумайд афандиги разияв, цинги гьесулги баракат щолел мутагӀилзабиги данде гьарулеб мадрасалъун гьебги гьабеги. Цинги ахиралда цо лъабго-ункъо рагӀи гьав ГӀабдурахӀманил хӀакъалъулъги абила дица. Гьанже гьав ГӀабдурахӀман гьаниве гьав сельсоветлъун, бегавуллъун ккараб мехалъ битӀун бицани, дицаги добро кьун букӀана, бегьилла абунха, цин-цин асукьане чун, асие бугеб гъин бихьидал, абунго гӀабукӀинчӀеваниян ккола, цоги нухалъ росдае бугеб гӀатӀилъи батилла абун вохула, цинги гьади-гьадинал яхӀ бугел, цинги баракатал, бегавулал рахъ-рахъалда росабалъ ругонани, цинги нилъее кутакалда лъикӀлъиги букӀинаха, ас цинги чанги чиясул ракӀ хун батизе бегьула ас гьабулеб хӀалтӀиялъул. Цо хӀалтӀул хӀасилалда ралагьараб мехалъ, цо рохулев гӀадинаб хӀасил гьечӀищха, жакъа мутагӀиласул МухӀаммад вукӀаравани, кигӀанда вохилаан гьадаб нухги, цинги гьаб гӀатӀилъиги. Дуцаго хал гьабеха, гъураса гъоркьа бахъараб нухабе лъин щвазе башина буго чӀезабун. БатӀаго эс батиларо, ну, гьесул нухмалъиялда гъоркьха. Цинги гьагъаб жо бугоха гӀадамазул, нилъер, гьалбадерил ургъел гьабиялъул магӀнаха, нилъ рокьи. Цинги СагӀид афандияс абуна, цинги жинца гьаб 90-е годалдасан хадуб гьаб биххун хӀукумат унеб мехалъ, жинца Аллагьасде гьарулаанила, я БетӀергьан Аллагь, гьаб Россиялъе Россия бокьулев бетӀер кьейила абун. Идин жаваб гьабун кьурав чи ватила гьадав Путин. Нилъецаги гьаризе рекъараб буго, нилъер росу бокьулев бетӀер ккайгила абун. Дида кколев вуго ГӀабдурахӀман, нилъер росу бокьулев бетӀер вугел. Эс батӀаго нужеда цинги санагӀалъи гьечӀеб жо нужее ккун батани, нуж тӀаса лъугьайилаги эсул цӀаралдасан дицаго гьарила. Эв гӀадинал ккайги цогидал бакӀазе кколел жоги, гӀасасезул нилъеда бихьанаха, цинги гьав Сайфулла къадилги кигӀан баракат ккарав, унго-унгояв бихьинчи гьечӀищха. Аллагьас цинги баракатги лъеги, тавфикъги кьеги, рохалдаги тайги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги, жакъа гьаниб бухьараб сапар киназего Аллагьас къабул гьабеги. Аллагьас азар-азар квешал мажлисал чурулеб лъикӀаб мажлислъунги гьабеги. КигӀанго нилъ машинабазда рекӀун рачӀаниги, Аллагьасул цӀоб гӀатӀида бугелъул, цинги гьев Шамил имамасда цадахъ рагъарал, гьесда цадахъ исламалъе рухӀ кьурал, цинги гьел гӀадамазе кьураб даража Аллагьас нилъее жакъа кьеги. Гьел рокьун гьанир рачӀарал чагӀи ругелъул нилъ. Гьав ГӀабдурахӀманица бицараб хабаралда жаниб, дир хӀисабалда, кинабго мажлисалъеги гӀей гьабулеб хабар бицана, асда цере кӀалъарал чагӀи дида лъалароха. Цинги гьев Шамил имамасул рагъазда эл ЧӀикӀасеца кӀудияб бакӀ ккуна, кинаб къварилъи тӀаде цӀикӀкӀун ккараб мехалъ гьел ярагьана. Цинги цо къоялъ рузманалдайищ, гӀидалъул какдайищ гьел ракӀалда гьечӀо дида, гьав ГӀабдурахӀман жамагӀаталде дагьав гьаракь борхун кӀалъана, дунги вукӀана гьеб машгидалда хазул. Дун кутакалда вохана, гьадинал дибирзабигӀаги ругилан ил цоги-цоги росабалъ. Гьав эмен лъималазде кӀалъалеб гӀадинаб асар букӀана гьеб бакӀалда. Кутакалда, цинги дица бициналъ гӀилла бугоха, ав хъачӀав квешав чи вугила бицун жо горо, гъол цогидал дибирзабацаги гьагъадинаб къагӀидаялда, цинги амруги нагьюги гьабиялда дагьаб тӀачӀи гьабичӀунани, авго ГӀабдурахӀман хӀажияс абухъун цӀакъ рачел чучун ина вуго нилъер исламалъ. Цо дагьаб къвакӀун, цинги ярагъ кодо босун гуроха, къвакӀун абизегӀаги бегьиларищха, цинги гъодин квеш хьвадиги бихьараб мехалъ, цинги дора хурир чӀарадила ругел руччабигицин бразильский сериал бихьизе рокъореги телевизоралде ралагьизе рачӀуна ругеб мехалъ, цо дагьаб хъачӀаб жо абизе бегьиларищха имамас? Аллагьас гъуб Шамил имамасда, къуддиса сирругьу, цадахъ рагъарал, гъосие кумек гьабурал гъол муридзабазул, гъозул баракат батила жакъаги нилъеда, цинги имамасул рахъалъа бугониги, цогидаб исламалъул рахъалъа бугониги, чӀекӀаб бугеб баракат бихьула буго нилъеда. Аллагьас гьеб баракат къиямасеб къо чӀезегӀан даим гьабеги гьеб росулъ. Гьеб гуреб, цоги-цоги имамасе кумек гьабурал росабалъ. Гьев гьас бицарав Юнусил хӀакъалъулъги цо гьитӀинаб жо бицун тела, гъов гъодинго переговоразда дов гӀурусалъе, гӀурусазухъе гъов Юнус витӀараб мехалъ, дагьаб иту бахъизе кӀочонаги букӀун батила гъов къвалъ чӀужуялда, дагьаб ретӀел гьасул басрияб биххараб гӀадинаб букӀун буго. Дица итуйилан абураб жо дагьаб гӀурусазе квешазе абураб жо буго. Дол гӀурусазул чагӀаца абун буго, цо гьеб дагьавгӀаги мадарав чи вукӀинчӀищил нижехъе переговоразде витӀизе мун горого. ЛъикӀав чи вукӀинчӀищил. Гъу Юнусица абун буго, лъикӀазухъе лъикӀав витӀанил, нужехъе жив витӀанил абунха. Гьагъаб рагӀиялдалъунги гъос гӀураб жо гьабун буго гъозие, лъикӀал лъикӀазухъе ритӀанил, нужехъе жив витӀанил абунха. ЦӀакъаб меседил рагӀи гьечӀищха? Унго-унго чӀикӀасес абизе мустахӀикъаб рагӀиги буго. Нилъеца Аллагьасе реццги шукруги гьабизе ккола, гьадин Шамил имамасул бицине жакъа нилъее ихтияр кьурав. Дида кколеб буго, гьеб бицин гурого, тӀокӀаб жо гьабизе кӀолеллъун нилъги рукӀун ратиларил. РукӀаралани Аллагьас Шамил имамасул заманалда рижун рагъизе тӀамил рукӀун ратила нилъ. Гьаб Совет хӀукуматалъул заманалда цо даргинав Расулов МухӀаммадищ, МухӀаммадов Расулищал цо профессор, цӀакъ къуватав чи вукӀун, цӀаларав чиха, Расул Магомедович. Гьес Шамил имамасул, къуддиса сирругьу, историялда защита гьабун буго, кандидатский, доктор щивали жоха. Гьеб сабаблъун, гьев чияс гьеб защитаги къабул гьабун гьечӀо, партиялдасаги рехун вуго, гьеб къиямасеб къо чӀараб жолъилаха, гъомагьал партиялдаса рехи. Цинги гьел рукӀарал квартираги иш бахъула букӀарали, къиямасеб къо гьабун буго, гъосда абун буго, гьеб жо гореб цогидаб защита гьабейил, кинабго духъе нахъе кьели, гьас абун къваричӀи. Гьагъаб жиндирго, гьагъаб Шамил имамасул рахъ ккураб защита букӀинил жиндир. Щиб жо лъие камула букӀара гьес Шамил имам веццунилан абунха. Гьедин, толареб заманалъул цо пуланаб росулъ, щиб росуяли бицинаро, цинги клубалда къаси киноялде илаги ун агент. Гъоб клубалъул гордода гъоркьабид унел рукӀун руго гӀадамал таравихӀ базеха. Рамазан моцӀалъ. Гьанже гордохъ ун чагӀи, росулъа чагӀи асда рихьиларищха? Гьанже гьедин доносить гьабун, гъол гӀадамазе хӀакъ бокьулеб заманха. Жакъа нилъее Аллагьас рес кьун буго Шамил имам веццизе, Шамил имамасул бицине. ГӀабдурахӀман хӀажияс абухъин, гъов Шамил имам рихун, какун вукӀараздаги веццизе тӀамуна гъов, хӀукуматалда жалго лъикӀ рихьизе. Амма Дагъистаналда гьаб ахираб заманалда Шамил имам какулев ункъго чи рагӀана дида. Ункъго чи рагӀана дида. Дица жакъа диего кутакалда гӀодобегӀанаб къимат кьола, гьеб къоялдаса нахъеги кьуна дица диего гӀодобегӀанаб къимат. Гьел Шамил имам какун гьел кӀалъараб мехалъ, гьезул цаби гӀодоре гъунаризе кӀвечӀев бихьинчи вуго дун. Амма дида релълъарал цо-цо нужгиха. Ункъго чи вуго Шамил имам какарав. Казиятазда, лъабго чияс казияталда какана, лъабго чияс. Ил казиятал руго халкъалъухъ. Цо чияс казият гуреб бакӀалда какана. Жакъа гьаниб дица бицинаро, нужедаго ракӀалда гьезул цаби гъунаризе ракӀалда вугев чи ватани, дихъе рачӀа, дица рицина киналго. Гьеб жо нилъер къадарлъи буго, нугъуб нилъер гьоялъул хӀал лъангорого, нилъер кибали рокъоб щибали жо къинлъуларилан буго, дида бицин лъалачӀо муз аби. Нилъер хӀал лъан букӀинчӀевани, гьугъул чагӀазул гьунар гӀолароан Шамил имам какизе. Шамил имам, дунда нужеда ккоге дун, нужеда замечание вуго, тӀоцебе дица дидаго лъидал абула буге, дидаго абулеб жо буго дица гьаб. Шамил имам 25 соналъ, 30 соналъ вагъанил абулаха, гьеб хъвараб, тараб, бицунеб жоялда ралагьараб мехалъ, 25 соналъ гьабулегӀанасеб жо гьабун гьечӀо гьес. Дир хӀисабалда, цо лъабго нухалъ гъоб цӀикӀкӀун кьабизегӀанасеб, 60-ги, 70-ги, 100-ги соналъ гьабулегӀанасеб жо гьабун буго гьес 25 соналда жаниб. Жакъа гьанив вукӀарав чи метер Дилималда, Сезе Хьаргабив, нахъосе Хунзахъ, нахъого дова кивали, роржанхъизе жакъа нилъер дислокацияйищ абулахъул армиязул военный самолётаца рехула рахъ-рахъали, я самолёт гуреб, я рекӀине машина гуреб, щибго гуреб, ма лъелго къаси хьвадун, радал рагъун, цинги рагъазеги рагъун, гьеб 20-ги 25-ги соналъ гьез гьабураб жо. Дидаги цӀалун лъараб жо буго гьеб, нужедаги дидаласа цӀикӀкӀун лъалеб батиларищха, мисалалъе босун, АхӀулгохӀда яги цоги рагъ бакӀазда Шамил имамас бачаран нилъеца абиларо, гьев баччулев гӀадинав вукӀанилан абилеб нилъеца, ва цадахъ рукӀарал чагӀи, гӀадамал лъахъ рукӀарал, гъоз баччараб къварилъиги. Бихьиназулни абизеги абиларо, руччаби, бихьиназул ретӀелги ретӀун, тӀадцинги тӀагъурги лъун, ярагъги борчун, руччабаца баччараб къварилъи. Жакъа нилъеца абулаха, нилъерила ракӀ лъикӀаб бугила, цинги гьеб какила бан бажарулев гьечӀилаха, яги цо бетӀералда кӀаз къан бажарулев гьечӀила, цинги жибго ракӀ лъикӀаб бугила жиндир, жинди алжан букӀинаридайила. Ва гьанже гъо Шамил имамаса цадахъ рагъарал руччабазе алжаналаса тӀаде бугеб даражаги гьечӀонани. Гьанже жакъа ругел нилъегиха, ракӀ лъикӀаб бугилагав нилъеги алжанги къварагӀанани, гъол жанир кин рукӀинел гъол? Гъолги нилъги алжаналда кин рукӀинел цо бакӀалда, нилъ нечезе ккелари гьеб алжаналда жанир лъугьине. Гьадинги рукӀун, ракӀги лъикӀаб букӀун, бетӀерги хитӀун, бокьа-бокьараб жоги гьабун, ракӀ лъикӀаб бугила жиндир. Цинги гьеб дица бициналъул гӀиллаха, гьабгощинаб гъиналда, цинги гьабгощинаб сонаца гӀемерал чагӀиги гъурун, имам вагъанаха гьалгощинал чагӀигун, гьанже суал кьунани, щиб жо дай имамасе къварагӀун букӀанайилан абунха. Гьанже цо хӀалихьатав чияс абизе бегьилаха, ханлъи къварагӀун букӀанила абун, цо чияс, ай, жиндирго ракӀалда бугеб чороклъиха, жив вагъизе вукӀарани, жинца щиб жо дай тӀалаб гьабизе букӀанайилан абураб жавабалдалъун кьола гъоз жаваб. Вообще, цӀикӀкӀунесе халкъалъ кьелаха, гьаб ислам нилъехъе щвезаби букӀанила гьесул мурад, я ханлъи, я тӀадегӀанлъи, я бечелъи, гьесул, гьелеха дида, валлагьи, гьедун абизе кӀола гьезул букӀинчӀил. Гьаб ислам нилъехъе бугеб къагӀидаялда щвезаби мурадалда гьадабгощинаб къварилъи гъинги баччун, цинги гьаниб жакъасеб къоялда жаниб нилъеда бицине кӀоларевгӀанасел захӀмалъабиги раччун рагъана гьел ислам нилъехъе щвезабизе. Кин бугониги, квеш лъикӀ гъобгощинаб рагъун, гъобгощинаб жоги гьабун нилъехъе ислам щвана. Жакъа нужецаго пикру гьабеха, цо нилъерго чияс, цо гӀагарав чияс, цо санагӀалъ гьечӀеб данде рагӀи абунани, гьеб жо кутакалда захӀмалъула. Гьеб нилъерго чияс. Цо батӀияв чияс абунани, гьес гьеб горого щибил абилебил абула, батӀияв чияс абунаниха. Нилъерго чияс абураб. Нуцаго пикру гьабеха, вацас, васас, чӀужуялъ абураб захӀмалъуларищха? Нуцаго пикру гьабе, 4500 чи вугеб армия букӀун буго мунафикъзабазул гьесда данде багъулеб. 4500 чи вугеб. 100 процент рукӀун батила батӀияб нациялъул чагӀиха. Дица тола киналго магӀарулал рукӀун батилан. 4500 чи ярагъги бугев, Шамилас данде вагъараб мехалъ, гьезде данде вагъизе ккани кинаб ракӀ букӀине кколеб имамасул, ракӀ бекун, бихъ-бихъун тӀутӀун инарищ ракӀ? Гьалго мугӀрузда гьоркьор рижарал, 4500 чи буго армия. Гьел чагӀиха, гьел мунафикъзаби, кигӀанго кин бугониги, нилъер умумул ратиларищ гьел? Гъоб мехалъ мунафикъзабила рукӀун ратаниги, гьал муъминзабаздехун ригьин-гӀаги ккун, гьезул би жубан батиларищ муъминзабаздехун, гьелъ батиларищ нилъер Дагъистан гьадин чороклъула къо бахъанагӀан бугеб? Дица нужеда жакъа абула гьечӀо, доб Шамил имамасул заманги бачӀун, операциялги гьарун дол ратӀа гьарилан дица абиялъул магӀна буго, жакъа нилъеца тавбу гьабизе ккола. Гьеб дагьаб жо гуро, 4500 мунафикъ. Гьал мугӀрузда вижарав, гьал мугӀрузул гӀаданалъ гьавурав, исламалъе гӀолон жив хвезе къватӀив вахъарав Шамил имамги, гьесда цадахъ рагъула ругел муъминзабиги, муридзабиги, язихъал, цан кодор ругел чӀорол мугьалги, чӀералъул мугьалги кодор ккун рагъула ругел чагӀазде 4500 етерго чи вагъизе ккани. Имамасул рахъги ккун, имамасда цадахъ рагъилан нилъеца гъозда абиларо, щай мунафикъзаби руго гьел, иншааллагь. Ахираталдаги Аллагьасда лъала гьел рукӀине бугеб бакӀ. Цо бихьинчилъи, цо магӀарул намус, яхӀаги иш букӀинареб данде вагъичӀого рокъов вахчун гӀаги чӀезе. ГьедагӀанас бихьинчилъиги гӀачайлареб. Дица жакъа гъоб бициналъ гӀилла буго, гъоб мехалъ 4500 вукӀун ватани, 450 000 вуго жакъа мунафикъ. Гьеб 10 кьабичӀого букӀинего букӀунаро. ЧӀикӀав росулъ цо чи вачӀун годекӀанивегун, тӀасаги бахъун годекӀо бокӀун бугос. Мун щиб гьавула вугевил абидал годекӀанивха, агентал гӀодор ругъунарла ругил амугъос. Гордиялда жанир ратулел гъол агентал. Гьедин гьел мунафикъзаби рукӀунелъул, дир гьел мунафикъзабазде гьари буго. Гьанир ратуларо, гьанир рачӀине кӀвезе йикӀуларо эзда. Гьанир ругеца эзде щвезе гьабе. Гьев кватӀичӀого Магьди имамги вачӀине вуго. Магьди имамасул заманалда эзул иш билълъанхъиларо. Гьал мухалги Магьди имам вачӀине гьарулел жал руго нужеда кин бичӀчӀаниги, дица гьедин абулеб буго, официально абулеб жо буго гьеб. Гьединлъидал гьел мунафикъзабаз цӀакъ лъикӀаб букӀинаан, берцинго нахъе гӀанкъан чӀанани, исламалъе кумекги гьабуге, квалквалгӀаги гьабичӀого чӀа. Саид МухӀаммадица, рахӀимагьуллагь, абулеб букӀараб рагӀи буго гъоб, гьеб кумек гьабилъун кколила квалквал гьабунгутӀи. Гьеб кӀудияб кумек бугила гьеб. Гьединлъидал къиямасеб къоги эзда къойилго чӀваги гьел мунафикъзабазда, эзде дир гьари буго нахъе гӀанкъайилан абунха. Цо пуланаб росулъ гӀидалъул какалъул заманалда цо микрофон кодобе щун бугелъул чӀехьун телин дагьаб жо, я. Цо пуланаб росулъ, росдал цӀар бицинаро, постоянно мацӀал гьарун, доб районалде ха гӀакъуба кьолев вукӀун вуго росулъ ругел муъминзабазеха, совет хӀукуматалъ заманалда. Гьанже гӀидалъул къоялъул заманалда аз абун буго, гьагъав мацӀихъан щвел лъаларелъулха, мацӀихъанасе дугӀа гьабейил. Гьабун буго дугӀа цинги. 40 чиясда гьоркьов цо вали вукӀунил абулаха. Гьанже бачӀун буго балагь гъосдеха. Гьанже гъов тӀанчӀиги рукӀунелъулха, нахъисеб соналдаги гъов мацӀихъаби цӀикӀкӀун тӀанчӀазеги гьабун буго цинги дугӀа. Нахъисеб соналъги бачӀун буго балагь. Гъодин нилъеца дугӀа гьабунани, исламалъе квалквал гьавулел гъол чагӀазе гъов Аллагьас къабул гьечӀого букӀунаро. Аллагьас къабулги гьабеги гьеб, ил мунафикъзабазул ажалги гъвайги. Шамил имамасул хӀакъалъулъ щиб жо гьабицинеб? Аллагьас гъоб тӀехьалда хъвалеб бугоха, ахазда абулеб буго: «لا يعرف درجة أهل الفضل إلا أهل الفضل», – абун. Нилъеда бицин лъаларо, нилъеда лъала гӀадамаца бицараб жо, гьав бакълъухъа ХӀабзаев МухӀаммад, дица амукъана, аса Дагъистаналда мун вугони, гьев ахӀулгохӀде вачӀайил. Гьев гьанив ватиларо. Цинги гьес гьабун буго тӀолго Дагъистаналъго нилъер гьечӀоха гьединаб награда, гьеб награда кьолегӀанси хӀалтӀи гьабун буго Шамил имамас хӀакъалъ, тӀехь буго къватӀибе биччанаб чияс. Валла, Аллагьас баракат лъеги гьесда, дун кутакалда вохана гьеб жоялъ. Аллагьас гьесие тавфикъги кьеги, дов вецциялъ гӀолаха нилъе-нилъецаги цо дагьаб-макъаб додинаб хӀалтӀи гьабизе. Жакъа Шамил имамасул гьанир бицун, гьанир данделъун, мурадлъун дида бихьула, Шамил имамасе бокьулеб букӀараб, дос гьабулеб букӀараб жо гьабизе нилъеца хӀаракат бахъи. Шамил имамас гьанибе нилъехъе гьадинаб къагӀидалда кин бугониги ислам щвезе гьабун бугелъул, цинги гьеб цо дагьаб-макъаб къадаралдагӀаги нилъеца цӀунизе хӀаракат бахъизе ккеларищ? Жакъасеб къоялъул Шамил имамасул ирс билълъанхъизабулелъун дида бихьула дагӀват гьаби. Гьадин, дица ккола, дица ккола. Щивав имамас гьав ГӀабдурахӀман хӀажияс гӀадин амруги гьабунани, цинги нагьюги гьабунани, лъикӀалде халкъги ахӀанани, гъо пуланав чиясда яги пуланав чиясул чӀужуялда яги теденти, гьезда жив рихиналда хӀинкъичӀого амруги гьабунани, пуланав гӀагарав чияс, вацас, гъо бищунго захӀматаб букӀуна вац бечедав вугони. Гъо бечедав вацас жиндирго васасе ригьин гьабулаго, валла, дуца гӀаракъи гьабулеб букӀиналъ дун вачӀинароил абизеги кӀванани нилъеда, бихьинаб къагӀидалда, дибирасдаса байги бихьун. Валла, дур чӀужуялъ берцинаб ретӀел ретӀола гьечӀолъиялъ дун дур вацасул рокъов вачӀинароил абизеги кӀванани. Гьей дур ясалда ретӀел ретӀизабизе кӀола гьечӀолъиялъ дица дудехун отношение гьабизе кӀоларилаги абунани нилъеца, дир хӀисабалда дагьаб-макъаб жо лъикӀлъила нилъер. Гьав Шамил имамас, къуддиса сирругьу, тӀолго Дагъистаналда гьабураб жо, мисалалъе босун, щивав чияс нилъеца, нилъер рокъоб гьабизегӀаги бегьиларищ? ЧӀужуялда, мисалалъе босун, дунги батӀалъи щвеха нуж, нилъ цо чагӀи руго, элъ руго дун нужда цебе уверенно кӀалъала. ЧӀужуялда гьадин приказном порядке абизе кӀвечӀони, гьарун, хӀелун гӀаги абизе бегьиларищ, дица дуе гӀарацги кьелил ретӀел ретӀейилан абун. Гьеб жо гӀаги абизе бегьиларищ чӀужуялда, гурони жинца дуе харж кьоларебил, къватӀивго гьекъун вачӀинил, гьедин гӀаги абизе бегьиларищ чӀужуялдаги ясалдеги. Ясалде абизе бегьиларищ, дица мун институталде йитӀуларе, гьелдаса кӀудияб балагь ясалъе гьечӀо. Дица мун институталде йитӀуларе бетӀер бахчичӀони. Абе хали ясалде, вагъизе кӀвечӀони. Гьедин гӀаги гьабичӀонани, нилъер общество хола буго. ЯхӀ-намус ина буго нилъер. Дица цо мисал бицун тела, цо ГӀуриса АхӀмадил абун вуго, гъов МахӀачхъалалда, машгидалда завхоз. Мун божа, хануж божа, гьев чи вокьулади, щай? Цо милицас абун буго гьесдеха цебегӀанго, гьанже жакъа сонали, гьедин жо кьавилев чи гурого, лъикӀав чи лъун вуго. Амма гьесде магӀарул руччаби гьадинал ругилха, киналал дир лъаларо, цо санагӀалъ гьечӀо рагӀи абун буго. Ас донка бахъинабун досда зар гӀодор лъун вуго милицав. Гьале гьадинал ругил магӀарул чагӀилаги абунха. Ункъо сон кьун буго гьев чиясе жаниб, туснахъалъ вуго гьев чи. Гьагъадин кьабизеги кьабун, 40 сон жаниб лъун лъикӀ гьечӀеб магӀарул чиясе. МагӀарул руччаби гьадинал ругил абур мехалъ, жакъа нилъеда цебе бокьарчӀин инжит гьабур мехалъ, гъоб къурчӀизе хӀадур руго нилъ. Дир хӀисабалда, Шамил имамас гьедин къурчӀизеги къурчӀун бачӀинчӀо нилъехъе ислам. Цере рукӀарал имамзабазги бачӀинчӀо. Виреха, нужеца дун гьанже гӀадамал рагъде ахӀулев чи вугилаги абун, мацӀал гьаруге, дица рагъде ахӀулайчӀо, дица чӀоларесде кьабейила абула буго. Гъодинал рагӀаби абурасда кьабе рагъдоги. ТӀанкӀан ккезаве гӀодов. Аллагьу акбар! Аллагьу акбар! Мисалалъе босун, цо росулъе вачӀуна цогидал росулъа чиха, дица цо битавай жо бицунав носиде гӀайиб гьабуги. КъватӀибги бицунги. БатӀев росулъа чи вачӀунев вуго, ай росулъа вугел, цо руччаби чагӀазде. Гьал гӀолохъаби хунищ ругел, тӀомодаги лъун щер ритӀуларел нахъе. ТӀомодаги лъун раччин щер ритӀуларел нахъе. Гьаб росулъ жаваб жеца кьунаго, кир ругел гӀолохъаби? Гьагъав ГӀуриса АхӀмад вихьизе цо саман гьалгъул машгидалде рачӀине ккола нилъ. Нодо бакьа жоги тӀамун гӀодор лъун вуго милицав. Ункъо сон кьуна жин жандив. Жакъаги вуго лъикӀ авторитеталда гьев, чӀоларев чиясе жакъаги кьабизе хӀадурги вуго. Цо гъазаваталъ хӀакъалъулъ бицун телин цойги, цо кӀиго къоялъ цеве Москвалда вукӀана дун, Лужков, гӀурусав вуго хадув Москвалъул бетӀер. гьаб терроризмалъул, гьалъул хӀакъалъулъ бицунаго, дос абуна гьаб, бицунеб гъазаватил абураб жо, жигьад, жигьадил абула дос. Жигьад я не понимаю ила. Гьеб гъазават. Жинца гьабула гъазават. Жив вугила гъазават гьабулев чи. Щибила дос жинца гьабула гъазават? Жив анила кӀалбиччан къо баркизе Равилил машгидалде, къватӀирехун ругоанила как балел гӀадамал. Жинца амула доб Равилида, 10 нухалъ гьаб машгид жинда нилъеца гӀатӀид гьабизе бугеб. 1000 чи вуни ватани, 10 000 чи вуни гьабули. Гьелейила гъазават. Гъолдаса хадусеб соналъ анила, гьанжеги ругила улицала гӀадамал как бала. Жинца гъозда амуна Москвала щибаб районалда машгид базе бугил. Гьеб жоги бугила гъазават. Сон церекъад абураб жо буго гьев, Лужковас. Досин дол машгидал я рала, я раларо. Аллагьас рази тӀамеги гьев. Дица бицун жо буго, гьал нилъерго хӀакимзабазде, нилъерго гӀага-божилъи бугелъул кин аниб, гъоздеги щвезабе Лужковасул гъазават. Гьадинаб гъазават гьабула бугил дов. Жакъаги цо-цо хӀакимчи, Ленин вахъун вачӀиналда хӀинкъун, Ленин нагагь вахъун вачӀаниги, гъо площадалдаса къватӀив вачӀунаро гъов. Гьаб мугӀрузде вачӀине хӀинкъула жакъа гъов. Анир гъов боевикал ругелъул. Гьаниб гӀаги бегьила исламалъе кӀвараб жо гьабизе. Дибирзабацаги гьабизе ккела гьаниб кӀвараб жо, цинги цогидацаги гьабизе ккела. Цо гьитӀинабго жо бицун тела, цо гӀаданалъ диде абураб жогиха. Цо гӀадан йиго, бетӀералда жоги гьечӀоалда, цинги бохдул раккун рукӀан, рукӀин жиди бохдузе валагьичӀо дун, гъуждулги раккун рукӀана. Гъуждул мухӀканго раккун рукӀана, бетӀерги букӀана баккун. Жинца какги балила, амма шагьадатги битӀанила, бесдал хьихьуниги чӀужу йигила жий, амма гьаб бетӀер жо бахчун, гьаб жо сабулила тамун жиндихъа бажаруларила. Гъоб жиндие щибдайила букӀин ахираталда, вала дуе расги лъикӀ ахӀал букӀинарил доба. Гьеб жо сабулилат гьабизе кколел кинабго жо. Алъи къваран буго скидка. Алъ абулеб гьечӀо, мисал, жинца даран-базар гьабулеб буго, налоговый инспекциялъ жиндие скидка гьабиладайил. Ва предпринимательство гьабулаго налогал рахъуларищха налоговый инспекциялъ? Ва налоговый инспекциялъ жиндие скидка гьабил абулайчӀо алъ. Яги нухаб нарушать гьабунани ГАИ-яс скидка гьабил абулайчӀо. Гьаб дуниял бугелъул гӀарац кьун аса кколжо. Гьай йижарай Аллагь, гьай йижарай Аллагь, гьаце гьаб гущтан гьунарги кьурав, гӀакълуги кьурав, гӀибадаталъе гьайги йижарав, Аллагьас скидкаги гьабун алжаналде итӀизе къваран бугелъи. Гьеб жо дида ккола дагьаб захӀмат букӀинил. ЕГЭ кьун аниб исана гӀарац кьун босун буго, доба ЕГЭ букӀунарелъул. Доба батӀияб экзамен букӀуна. Гьединлъидал имамасде, щивав бусурманчиясде, «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته» абун бугелъул, дир гьари буго, васиятги буго, тӀаса нилъеда цебеги кколаро, гьадинаб ихтияр нилъее кьун бугеб мехалъ, гьаб буго нилъее бугеб испытание, дагьал церегӀан букӀараб заман дица бицана, Шамил имамасул къуддиса букӀараб заман бицана, цинги жакъасе гьадин ихтияр кьураб мехалъ, руцӀцӀун нилъги чӀун, руцӀцӀун росалги чӀун, руцӀцӀун цинги вацалги чӀун, гӀалахалде гъураб, гӀураб хӀайваналъугӀансеб тӀалаб хъизаналъулги лъималазулги гьабичӀого бихьинал рорчӀуларо. Къаси бакъани тӀагӀа рокъоб бачӀинаб бугищ, лъукъун бугищ, чияца бечӀчӀунда буго, нилъеца гула бечӀчӀула буго, хал гьабизе ккеларищ гӀакаялъул. Бокьа-бокьухъан къватӀибе хӀайванги биччан рукӀине бегьулищ нилъ, нилъехъе ЗАГСги гьамун кьураб хӀайван? Гьеб жо бегьуларо. Ялъунани магьари лъезе ккола жакъалдаса нахъе гӀаксалда, бихьинал ине ккола руччабазе. Пурман босе ккола гӀаксал, гурищ, ГӀабдурахӀман? Ялъунани къватӀиса хӀукуматалдаги риччазе бегьуларо. Шагьаралде цӀализе рицӀиги бегьуларо. Дица нужда абулаго, валлагьи, полный ответственносталда гьедин абизе вачӀаравги вуго, цо бихьинчи лъала дида, цо бихьинчи, цӀар бицинаро. Гьав сельхозинститутги лъугӀун вачӀана росулъе. Гьаси абурай гӀадан, гӀагарай гӀаданги йикӀана, цӀализе кьола йикӀана умумуца, гъол бечедал чагӀи рукӀунха. Ас абуна, цӀализе ани жинца яс ячунарила. Валлагь, биллагь, ячинчӀо яс яс. ЦӀалулел ясал жинда лъалила, итӀуларила цӀализе. ЦӀализе ккани жиндаца цӀализайила гьей. Дица абула гьечӀо институталде цӀализе ритӀугейилан, мух опять хӀукуматалъе гӀакъуба кьола. Дица абула вуго, умумулгун цадахъ цӀализе инчӀого бегьулеб батичӀони. Дида лъала улбул, лъималгун цадахъ гочун, квартираги ккун, лъимал цӀализе тӀалабги гьабун ругел. ТӀокӀаб жо бегьичӀони, гьедин гӀаги гьабе, тӀалаб гьабе нилъер лъималазул. Хола руго гьел. БатӀалъи щиб, бихьин хъахӀбаги, цӀо хъахӀбаги, гьединал лъуна руго гьенир гьел. МахӀачхъалда цӀад бангутӀиги гьелъ буго. Ан магӀарухъго мадар букӀинчӀищха? Гъоб иш гьабизе, гъоре ун чорок лъабизе, Гъуба буго ракъдаллъизабула. Цинги цогиги абизе бокьун буго, ахиралда гьанире рачӀунаха битӀун бицани, дунги цо исламги бокьуларев, цинги лъикӀал чагӀиги рокьуларев чилъун дицаго дунго рикӀкӀунаро дун. Гьедин бокьулебги букӀаго, гьалгощинал сонацаха мехе-эхеде хьвадилаги вуго, гьадав магӀарде вахине битӀун бицани дида кӀвечӀо. Гьел магӀарде рахунел чагӀаздаги дица абилаан, хӀалкӀун рахинчӀого лъикӀ бугел абуларагӀан дида лъалез, дидагони жо лъаларо. Лъалез гьедин абуларагӀана. Гьаб алъги рукӀун, Шамил имамги ракӀалде щвезавун, гьесда цадахъ рагъарал, гьел чагӀиги ракӀалде щвезарун, дугӀаги гьабун, нахъруссине бегьиларищ? Гьеб цо гьари нужеде. КӀиабилеб гьариги буго нужеде, тӀоцебесеб иргалда дидегоги, гьадинаб квешаб заман бугелъул, гьагъаб дица бицараб амрун бил магӀруфи, нагьюн гӀанил мункари, гьагъаб лъикӀалдалъ амру гьабиги нилъер дагьлъун бугелъул, хӀалкӀараб къадаралда, жакъалдаса нахъе, дагьаб цӀикӀкӀун рачелги къан, гьав Шамил имамасул хӀурматалъе гӀоло, цинги гьасие, гьасда амру гьабурал, цинги гьадинал устарзабазул, ав живгоги устар вукӀиндал, асул устарзабазул хӀурматалъе гӀоло, жакъалдаса нахъе дибирзабаз гьеб жоялдехун цӀикӀкӀун кӀвар кьейила гьарила дица, васият гьабила дибирзабазде. Нилъедагоги абила, жакъа лъезегӀан гьабичӀого хутӀараб жоялдасан гьаб бакӀалда нилъеца берцинаб цинги тавбуги гьабун лъикӀил. Аллагьас гьанже гъоркье-гъоркьиса нилъер лъалаха, лъикӀав машгьурав, гьаб кинабго жо организовать гьавил чи вукӀана нилъер Рамазан-хӀажи, нилъедаса ана гъов. ТӀай-тӀадиялъул гъодинал, цинги лъикӀал-лъикӀал гъодинал чагӀи гьоркьоса камичӀого, берцинго, щибаб санайил гьав имам вокьиги, асул муридзаби рокьиги загьир гьабизе гьаб бакӀалда рачӀине нилъер киназего гьоркьоса чи камичӀого тавфикъги кьеги. Аллагьас нилъер тавбуги къабул гьабеги. Цо ахиралдаги абун тела, цо дица абурал жал, валлагь-биллагь, нужеда задевать гьабизе абурал жо горо, цо ракӀалда цо дагьаб жогӀаги багъарилародайил, цо гьанжеялдаса нахъегӀагийил абун абураб жо букӀана дица нужеда гъоб, нужеда квеш бихьуге гъоб. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьанже гӀемер нилъ цоцаздаги рихьуларелъул, гьаниве щун вугелъул цо дагьа-макъал жо нужеда абизе бокьун буго. Радалисалдаса нахъе мажлисалдаги рукӀун, гьаниб чӀал рагӀарал чагӀиги разила нужеда гьоркьор гӀезегӀан унтарал рукӀуна, гӀезегӀанал рукӀуна, гьединал чагӀи официально къагӀидалда разрешение босичӀого, дагьа-дагьабго нахъе-нахъе ун бигьа гьабун рокъоре ине бегьила гӀедегӀарал чагӀи. Гьанирги рукӀун, эбел-гӀодадаса мажлис цӀаларуги къаде бихьуларищ диган, нижер улбузде хьандила рукӀинчӀого, рокъоре ине бегьиларищ? Цинги дица гьаниб мажлисалдаги нужер гӀемераб жо бицун батила, цинги батаниги нилъ церего цо мажлисалда, цо жамагӀаталда гъорлъ рукӀарал чагӀи ругелъул, дунги нужер воспитанник кколелъул, Черверталъул жамагӀаталъул, гьелъ нужеде бугеб рокьиялъ цо лъабго-ункъо жо нужеда абилан кӀалъазе вахъун чи вуго. ТӀоцебесеб иргаялда нилъее кутакалда рекъараб буго, гьаниб хал гьабураб мехалъ, дуниялалдаги балагьидал, вокьараб мехалъ чи хун унев вуго. Гьанже ракӀалдаги гьечӀого хванани, я гъосда тӀаса кканила абизе нилъ кирехайин гъов хваралъур. Гьанже гъос гъовги жиндирго мунагьалги унев вуго, хвел буго нилъеда нахъа чӀун кидаго. Гьелъие цинги мисаллъунги кколаха, гьанже чанго мисал руго нилъее гьелъиеха, амма ахирисеб мисал буго дов старшияс ХӀажиги. ГӀадин нилъеда гъоркь берцин вукӀарав, я унтарщокъги гъоркь гьечӀеб, лаззатал сахаб къагӀидалда кӀварал бусурбабазе мунфагӀат гьабун вукӀарав чи, цинги къаси жиндирго хӀалтӀиги гьабун рокъов вачӀунев вукӀарав, гьале чӀван вачӀунев вугев. Гьанже суал кьунани, сунде гӀоло гъов чӀварав? Дида гъов чӀвазе гӀилла лъаларо. Гъов чӀвазе гӀилла буго цо гъов бусурманав вукӀин, кӀиабизе гъов тӀарикъаталъул агьлуялъул чи вукӀин, цинги лъабабизе цо-цо бихьизе вукӀарав чӀвазе совхоз бикъичӀого чӀужуги букӀун батилаха. Гьебги букӀун батилаха, дида лъаларо. Гьеб жоялъ гӀоло чӀвана гьев чиха. Дица гъов бицараб гӀилла буго, гъов нахъе вачӀунаро, нилъ киве гьавилелъул чӀвазе. Гьелъ тавбу гьабун, хвалие кидаго хӀадур чӀун лъикӀ нилъ абураб мурад буго дир. Цониги чиясе нилъеца зарал гьабунани, вдруг къаси гъов хун ватанани, тӀасалъугьинги гьаб ккеличӀо заранее гъов хун хадуб, гъов кӀалъаларелъул. Нижер дурахун абула, гьанго гьанже абун хваравила цо чи, хун хадуб кӀалелъулиги гьанчӀила гъос. Гъов хун хадуб гъов кӀалъаларелъулха. Хвелалде гъов диналъул вацасда гъосул ракӀ бихьизаб жо ккун батани, гьединаб жо батани, досда тӀасалъугьинги абун лъикӀил, нилъецаго тавбуги гьабун лъикӀил абун. Гьеб буго дир тӀоцебесеб мурад. КӀиабизе дир абизе бокьараб жо буго, диналъул вацал, нилъеца кутакалда шукру гьабизе ккола. ЦӀакъ шукру гьабизе ккола, щайин абунани, нилъ бусурбабилъун рижун руго Аллагьас. Гьанже бусурбабиги, гӀадатиял бусурбабилъун рукӀин кутакаб жо буго гьеб. Кутакаб жо буго гьеб, бусурбабилъун рукӀин. Гьанже гьелде тӀаде радал къаси нус-нус нухалъ тавбу гьабулел чагӀазул гьоркьориги руго нилъ ккун. «التائب من الذنب كمن لا ذنب له» абураб хӀадис буго, мунагь гьабурав чила, мунагьаздасан тавбу гьабурав чи мунагь гьечӀев гӀадинав чи вугила. Гьединлъидал, гъол бусурманал рукӀиналде тӀаде радал къаси нус-нус нухалъ тавбуги гьабула нилъеца. Гьебги гьечӀищха нилъее кутакаб нигӀмат? Цинги гьаб жакъасеб мажлис, гьаб мажлисалда рукӀинчӀел чагӀазда нужеца цӀеханани, нужее жакъасеб къоялда жаниб букӀараб удовольствие щибилан абуха. Гъозул нужеда бицине жо гарамат гьабула. Нилъее гьаниб бугеб рахӀат кколарищха? Диналъул вацал рихьиги, берцинаб калам гьабиги, ахираталъул бицинги, Аллагь вокьиялъул бицинги, Аллагьасе буссиялъул, гьалеха нилъее рахӀат. Гьанже гьаб нигӀмат гъозда лъаларо. Гъозда нуца абунани, гьадаб машгьидалда жаниб букӀараб рахӀат абун, гъоз абулаха бихьулищил азул бецӀлъи. Азда жо бичӀчӀун букӀинан гъоз нилъер гӀабдалзаби абула. ХӀакъикъаталда гъол кколарищ гӀабдалзаби? Гьанже азар-азар квешаб мажлис чурулеб, лъикӀаб мажлис буго нилъер гьаб, Аллагьас къабулги гьабун батайги. Гьединлъидал шукруги гьабизе ккола нилъеца. Гьанже нилъеца шукру гьабизе ккола гьадин нилъ тӀоритӀиялъе. Гьанже БетӀергьанас абизе ккола нилъеца: «БетӀергьан Аллагь, дуе шукру буго, дуе шукру гьабизе ниж тӀамуралъухъ». КӀиабизе. Гьанже гьаб кӀиабилеб шукру гьабиялъухъе цоги шукру гьабизе кколарищха? Гьанже абизе ккола Аллагьасе: «БетӀергьан Аллагь, дуе шукру гьабизе нижда хӀал кӀоларо. Ниж мукӀурал руго, киналниги нигӀматал дуца кьурал рукӀиналде, гьел нигӀматазе ниж мустахӀикъал гьечӀониги, загӀипал гӀазал ниж руго, ниж хӀал кӀоларел руго дур нигӀматазе шукру гьабизе». Абун, Аллагьасда цере нилъ мукӀурлъанани, ниж лагъзал руго, БетӀергьан, дур, дуца рижарал. Киналниги дур нигӀматазе шукруги буго, амма шукру гьабун нижеда данде бащадабизеги кӀоларо. Гьеб жо кӀудияб жо буго. Гьеб кутакаб жо буго, лагъзал рукӀиналъе нилъ мукӀурлъи. Цогиги цо гьитӀинаб жо бицун лъела, кигӀан гьеб патема бугониги, заманги бугелъул как базан гьечӀищха? Цинги тӀарикъаталъул агьлуялъул бицун лъела, гьеб тӀарикъаталъул агьлу, СагӀид-афандияс абун букӀана цо нухалъ, битӀарал рукӀин киназдаго лъалила. ТӀарикъаталъул агьлу битӀарал рукӀин лъалила. Гьанже мукӀурлъуларила гъол. Щай мукӀурлъуларел? Гьеб мехалъ дуцаги щай босуларел абиялда хӀинкъунха. Гьединлъидал гъол тӀарикъаталда гьечӀев чиясде нилъ къасандизе кколаро. Щай? Дос ракӀ бухӀун тезе ккола, гъосда лъала, нафсалъ биччала гьечӀо гӀугӀурлъизе. Жив вуготеха гъов? Дурги берал рагьайги, дудаги канлъи бихьайгилан дугӀаги гьабун. Цинги цогиги жо буго дир абизе бокьараб. муридзабазде хасаб, доса къватӀиб бицунге гъо. Мурид горел чагӀи ратани, эзги унтеха, муридлъи лъикӀаб жо букӀун бугищ гьечӀищали. Муридзабазде абизе бокьун буго, СагӀид-афандияс, къаддасаллагьу сиррагьу, гьабураб назму буго, щив чи кколев кӀудиявилан. Ккалаха нуж лачӀа, хас мугӀалим ахӀдучӀан ккалав. Ну, кӀудияв чи кинав кколев, кинав жо бицун вуго. Дида ракӀалда гьечӀо бугищали, щив чи кколев муридил абураб назму бугищали. Нилъее къваригӀун буго щив чи кколев муридали лъазе. Гьеб лъаларого буго. Цо устарасде цо чияс, гъодинавго лъикӀав чияс кагъат хъван буго, цо мурид витӀейилан. Жинди къваригӀун вугев цо мурид витӀейилан. Гьав устарас досухъе жанде жаваб битӀун буго, мурид гьечӀин, устарзаби кигӀан векъаниги ритӀилан. Ай, дие бокьун буго гьадаб СагӀид-афандияс хъвараб гьадаб назму, гӀезегӀан чиясда лъазабун батила, гъозда ккун буго щивав чи жив устарил, доб устарас абухъинха, кинацаго хӀалеб буго жал кутакал чагӀилан муридзабаца. Жал чӀахӀиял чагӀи, жал муридзаби. Дов чияс абухъин дица такрар гьабулеб буго, устарзаби кигӀан векъаниги ритӀилила, амма мурид гьечӀила жинди. Гьединлъидал муридзабазе бокьизе къваригӀун буго цо дагьал жидеда тӀад ургъизе. Мурид щив чи кколев абураб суалда тӀад. Цоги жо бицун тела. Цо пуланаб хӀукуматалда цӀакъ тӀарикъат тӀибитӀунев вукӀун вуго. Гьанже гъоб хӀукуматалъул бетӀерасухъе цо гъова коммунист вукӀун ватилаха, цеве вукӀарав старый коммунист, гъов ун вуго мацӀ гьабун, гьаб хӀукуматалда гьал муридзабиги цӀикӀкӀуларуги, гьаниб переворот гьабизе рес бугин муридзабаца. Вере, дуца тӀололъи гьабе. Гьеб тӀарикъат чӀезабизе кколеб. Цебе букӀараб жо гьанже нуж хӀинкъуги, гьанже гьаб жо гурого, даб цебегӀан заманал. Гьанже гъов ханас ахӀун вуго устар тӀаде. Гьанже переворот гьабулев вугев чи госбезопасносталда рекъон чӀвазе кколарищха? ХӀасил, гьаб устар ахӀун вуго тӀаде чӀвазе. Гьанже аммухъ ханас гьав устарила вугев чиясдаха, дуца щиб гьабулеб бугеб гьаб хӀукуматалда переворот ккезе хъанагӀула гури, жиндихъе гъол асул божарав чагӀи букӀаша ханасул. Ну, гьанже кибил гӀадинаб жо хабума жидер батӀияб служба букӀинарищ гъозул? Абун, ас амуго гьединаб жо гьечӀеб, гьелда хӀинкъугин мун. Гордохъа валагьил амуго гьав ханас, гьав устарас. Валагьун вуго, цо чи вугила гӀащтӀиги гъещтӀалъун вачӀина. Гьав чи вихьулищ амуго ханас, ас вихьул, гъов чи щивав лъаларищ лъалареб? Гъов вугин мун чӀвазе вачӀинав чи амуго устарас ханас. Дуца жив вачун унгилан абун, жиндие зарал гьабурав чи кколарил абун, мун чӀвазе вачӀунев чи вугил гӀащтӀиги босун, гьагъав вугев жинди цо мурид. О, цоги чи вихьулищан вихьулан, гъов унгуцин цо гали цебе, цо гали нахъе босула. Гъов вугин амуго жинди бащдав мурид, тӀокӀав чи гьечӀо жинди. Гьанже кинаб переворот букӀине? Гьеб буго церего чанго нусго сонаца цебе букӀараб жо. Жакъа муридзаби цӀикӀкӀиялъ переворотал кколаро. Наоборот, гьал муридзабаздаса къваригӀун буго дагьал жалго жидедаго тӀад ургъизе, щив чи кколев мурид. Гьедин ургъичӀонани, жив мурид вугил абун, муридас керенги бухьун, чи тӀарикъаталдасаги исламалдасаги нахъе иналъе сабаблъун рекколаро нилъил абураб суал ккезе хъуму жакъа нилъеца. Мисал босун, цо чи хӀалтӀуде лъугьараб мехалъ, гъосда лъазе ккола права и обязанности, милициялде лъугьуна цо чи. Гьав лъугьараб къоялъ сон вукӀарав чи вукӀунаро гъоше, гъосда рукӀуна тӀад обязанносталги, гъосул рукӀуна праваби. Гьединго муридасдаги лъазе ккола жив тӀарикъаталде лъугьиналдалъун жинца щиб жо гьабизе кколеб. Жинца щиб жо гьабунани исламалъеги тӀарикъаталъеги зарал кколеб. Жинца щиб жо гьабунани исламалъеги тӀарикъаталъеги бусурбабазеги пайда кколеб. Гьедин-гьединаб анализ гьабичӀунани, муридзабаца бухараб керен азие мекъидай керенилан вуго дур хӀинкъун. Ва муридги рукӀуна батӀа-батӀиял. Мисал босун, Шазалия муссунсги гьабулев, жиндирго чахъабиги хьихьулавго чиясда бугеб ответственностьги. Гъодинавго Шазалия муссунсги гьабулев, накъшбандиябги гьабулев, дибирлъун вугев чиясги цо ответственность букӀунаро. Досда абула, мун вехь вугелъул дуда гӀемераб лъачӀунеб бегьулилан, амма цӀаларав чиясда лъазе ккеларищ? Гъубал гьоркьобги букӀуна разница. Муракъабазде рахараги рукӀуна цо-цо муридзаби. Цояс абун буго, устари, жинда гьадал муракъаби малъи. Ас абун щай, дов пуланав муридас гӀадин бокьа-бокьараб гьабизе къваригӀуна жиндиеги, муракъаби кьегӀинабун. Ва гъодин абуге хала муридца. Гъодин абилехъинги рукӀунге хали нилъ. Нилъ рукӀине ккеларищха мисаллъун гӀадамазе? Цинги цоги жоги бокьун буго абизе, цо гъоркьа гъаранив гӀадамазе, бусурбабазе бугеб тарихалъул бицунаго бицун жо хадиса гъоб, гъоркьа гъаранив вукӀанила Абу Бакарил абун, цеве дагь цебегӀан заманалдаха кутакалда лъикӀав чи. Нилъ тема бугониги бицунеб буго гьаб, гьаниб хъвалаги бугелъул нахъо-нахъого темалда нуцаго рекъезеги абун лъеха, гъос абунила, цо чияс абулаани, гьал сардилъ ралел какалги рукӀинчӀилани, гьал диналъул вацал муридзабиги рукӀинчӀилани, жинди дуниялда рукӀине бокьилароан. ГьедигӀан рахӀатаб жо буго, унго-унгояб бугонани диналъул вацлъи. Гьединал рукӀай абулев дица муридзабазе киназего, цоцал кванала рукӀинчӀого. Буйнакскиялда 2009 соналъ 53 абилеб соналъ вукӀун вуго Кудалиса МухӀаммад бегамун лъикӀав цӀаларав чи, лъикӀав мурид. Гьес ан буго, гьеб 53 абилеб соналда Буйнакскиялда вукӀанила анкьго мурид. Гьев анкьавго мурид вукӀанила кутакалда цоцазе хирияв, нухда цоял дандечӀвараб мехалъ, эбел-эмен рихьарал гӀадин лъугьунаанила гьедигӀан рокьи бугеб. Гьанже кибха бугеб гъоб рокьи, лъугӀун ун буго. Цогиги абизе бокьун буго бусурбабаздаги, хасго муридзабаздаги. Нилъер гӀадат буго, цо пуланав чияс яги дир адресалда, яги дида релълъарасул адресалда цо къадараб рагӀи абунани, яги цо квешаб рагӀи абунани, яги гъибат бан бугьтан гьабунани, 10 соналдасаги гьабав чи тушманлъун ккола. Жиндийила, живила кутакалда къвакӀарав чилъидалилаха. Жинде гьединаб рагӀиги абун, жинца гьав чиясда тӀаса ккелаха жив кьунев абун рукӀун нилъ. Нилъеца пикруго гьабуларо, доб дица тӀоцебе бицараб рагӀиялъул, дос гъоб мунагьалдаса тавба гьабун батилайилан абураб. Гьелъ нилъеда гьоркьоб тушманлъи дагьаб халат мехалъ хутӀулеб буго, гьеб мехалъ гӀайибияв дов гурев кколев вугев, нилъ кколел ругел. Тавба гьабун хадубги досда гӀайиб гьабулел. Гьеб бакӀалъеги цӀодорго рукӀа бусурбабиги, хасго муридзабиги. Цоги жоги абизе бокьун нужеда, гьаб жоги къватӀибе бицине жо гуро, хасго руччабазда рагӀизе тоге. ГӀемерал чагӀи рукӀуна, руччабийила жедее мутӀигӀал гьечӀила. Руччаби жедеда данде кӀалъалила, жедеца малъараб гьабуларин абун. Гьелъеги цо таблетка батун буго дида. Жиб гьекъеялдалъун нилъее киназего дару лъугьунеб. Гъожо руччабазе бицунге, гъоз нужехъа бахчула, бахъу бихъула. Щибил гьеб абунани? Цо устарасухъе чӀужуялъ, цо муридас хъвалеб буго кагъат, жиндица, жинди гьай чӀужу мутӀигӀлъула гьечӀила гьай чазехъин йигила жинца. ЧӀужу мутӀигӀлъула гьечӀола щиб гьабилеб? Унтарал гӀусалъе дару буго бахъи. Ай, чӀужу унтулиго, значит, иччазехъо. Дов устарас асухъе данде хъвалеб буго. Жив Аллагьасе мутӀигӀлъун вукӀунев вукӀин, жинда хӀамихъ балагьун лъалин. ХӀама жинде мутӀигӀлъанани, жив Аллагьасе мутӀигӀав вукӀунев. Гьединлъидал чӀужу дуе мутӀигӀлъунгутӀи бугин, мун Аллагьасе мутӀигӀлъунгутӀи, дуца тавба гьабе. Дида вихьана цо чи, дидаго. Гъос бицана дида чӀужу жинде данде хъачӀ кӀалъараб мехалъ, жинца гъой кӀалъан хадуб 100 нухалъ тавба гьабулилан. Гьев чи нилъер заманалда вугев чи вугев, нилъ дица нужеда цӀар бицинаб. Гьединлъидал гьагъал русабазе кутакалда лъикӀаб буго чӀужу данде ягъараб мехалъ тавбу гьабизе. Гъолда бицунге тавбу гьабула вукӀин, гъолда бицан гъол толаро дуе тавбу гьабизе. ШайтӀан, мун къун вукӀинха гъолъие кида къварагӀун вугев. Мун бергьине къварагӀун батани тавбу гьабе. Цинги цоги жо буго дир нужеда абизе бокьарабха, гӀемер гьадинал жалазе гьоркьоре ккеялъ гуро, гьаб мажлис гьабизе бицине кколеб гуро аб. Яс ханум, ялъул букӀун нилъер гьаниб фитнаха. Гьанже гьаб яс ханум мехалъ, кӀанцӀула доре цӀаларал чагӀазухъеха рекъезарейилан уже. ЦӀаларав чагӀи цо чара хвараб ситуациялде ккола. Щиб? А яс гъов васгун рекъон йикӀуна цадахъ. Дур яс сволочь. Гъов васгун рекъон йигойилан, гъо ясалъ инсуда абизеги бегьуларо. Щайилан гъосул ццин бахъиналъ ракӀ бекьиларищ? Гьанже гьай рекъон йикӀун, гьанже абизе ккола, ва бабайил хай ехъерхъун ун йигил, цинги гьадин дуел гӀемер жо бицин ккола. Ясал, нужеца хъамуге васал, нуж рокьулел васал, ясал ругони, нужее кьолаго. СагӀид-афандияс абула, жинца кьейилан абун кьоларев яс, гьев вугилаха жив вокьуларев чи, динги 100 нухалъ рекъезабилев. Гьедин тезе яхӀ нужер батичӀонани, нужеца гъо ясалда абе, хъамилалде цебе, нилъ цадахъ рилълъина, амма дурго эбел-эмен дуца тӀаде росе, дирго дица тӀаде росе рекъезаризе. Гуронани, жи гӀанкӀу гӀадин вайги чӀола гьадин гьабун, жинди векъараб маниги ячӀо. Гъол эбел-эменги нилъеца рекъезаризе ккола, асул эбел-эменги рекъезаризе ккола, нилъеца гьабураб гӀамал щиб бугеб гьаб къагӀидалда, гӀалимзаби инжитаризе ккани. ГӀалимзаби инжитулаха. Ва ясалда абе, дурго эбел-эмен дуца бокьухъе рекъезари. МаслахӀат гьабула кибизабаца. Яги маслахӀат гьабуге, наги тоге. Вдруг цо ситуация кканани, ва ясалъ кквай жиндирго эбел. Гурони, кида лъазабун гьардела рукӀунеб, инжитги гьарун, къватӀире гъеялда ирга щун хадуб хъабурал чагӀац. Цинги цоги жоги бицун телин цо, ахиралда рукӀине, цо вагьабиязул хӀакъалъулъ бицун телин, абдулаца гурехъа къватӀибе бицин гуро, секретный хабар буго. Гъол вагьабиял, ил абу гьанже ратӀа рахъизе лъазе абулеб жо буго, гурони, вагьабиял гьечӀо бугоха. Гьанже ратӀа рахъизе лъазе. Гъол цадахъ рекъон берцинго бусурбаби ругелъул, лъикӀ рукӀине бокьун буго киназего. Щай абунани, гьаб 20 соналда жаниб, нужеда бихьанаха, чан чи чӀварав чинги. Ил Аллагь ва чан цаб жо бицун лъугӀин тела нилъеца. Буги? Гьуни цаб сагӀатищ букӀара? Гьанже гьал вагьабиязул хӀакъалъулъгиха, гьаб 20 сон абизе бегьилаха, гьеб заманалда жаниб цӀакъа-цӀакъал, лъикӀа-лъикӀал гӀалимзаби чӀвана, цинги тӀокӀаб жо щибха бицине, устар чӀвачӀищха, цинги гьеб бакӀалде щванаха цо иш. Гьанже гъобила гьеб лъица чӀваравали лъалариланги абула цо-цо яхӀ-хӀикъи инжитал чагӀаца, жидеца чӀванила тӀаде босарал чагӀиги рукӀаго. Жидеца чӀванила, жидеца тӀадеги босанила гьебилан абулел чагӀи ругелъулха, икъраралдаса хадуб ружугӀ бегьуларо, икърар буго гъолъиеха. Гьанже гӀемерал чагӀи чӀвана, цӀакъ-цӀакъал чагӀи чӀвана. Цинги Саид МухӀаммадас байги бихьун, цинги гӀемер чи чӀвачӀищха? Гьанже кинаб рахъалъа зарал ккана. Цинги Россиялдаги берцинго исламалда ругел чагӀи исламалдаса хӀинкъилеб хӀал гьабуна, Волгоградалда кьвагьана, Москвалда кьвагьана, кисги гьанибги гьабуна. Ну, гьанже дида кколеб буго, киназдаго бичӀчӀун батили, жал сунда рекӀун ругелалиха, мекъаздаги лъан батили, гьединлъидал дие бокьун буго. Мун 10 соналъ цеве устарасде рагӀи абулев чи вукӀанин, цинги мун сон церекъа муридзаби какулев чи вукӀанин абурал жал гӀемер хӀалтӀизаричӀониги бегьила муридзабаца. Жакъасеб къоялдалъун кьезе бегьила щивав чиясе къимат. Гьаб жакъа дуца тӀарикъаталда вугев чиясде капурчил абули, абуларо. Гьеб гӀелаха дие. Тавбу гьабун рес бугелъул. Цинги тӀарикъат боси киназасаго тӀалаб гьабуге, гьеб букӀунареб жо буго. Амма тӀарикъаталда вугев чи капурчийила абизе бегьуларо. Гьеб бегьуларо, гьеб жо несовместимый жо буго. Гьединлъидал гьел вагьабиялъ абулел рукӀарал чагӀаздеги цоги цӀакъги ургъел батила, яги жалго кандидатла гъол салафиялъ абула, ха, гъозде гъо салафиялъ абула цӀакъги гӀемерго рекӀун гьечӀо гъозда, шайтӀан гъолуха, асхӀабзабаз гъов заманалда рукӀарал цӀар жакъа ругел чагӀазе кинха лъелеб, цо рекъолареб гӀадин жо буго. Ну, цоги цӀакъ Ургъеле вахинин чи. Жибго цебе букӀараб сабаблъун тенкоге, ганчӀалде чӀуге, бусурбаби чадалъе чӀуго бусурманчи. Ва бусурманчиясул хӀакъ бугелъул нилъеда. Гъоб хванани урхи гӀадинаб, гьанже нухалда данде кканани, мегеж тарав чиясул квер бачинчӀо гьечӀезе бегьилищ гьеб жо? Гьеб бегьулароха. Мисал босун, дица дунги гӀаданилан бищунха, просто одна ситуация бугелъул бицунеб бугоха дица. Ура, гӀадамазда гьоркьорха гьадин мегежги бугев, чагӀи рукӀунаха, арчӀаназда гьоркьор. Берищ ккаралде. Туркистана. Гьанже, гьоркьор чагӀи рукӀуна. ТӀарикъаталъул саламатал тӀаде рахарал чагӀи ратула чагӀи. Саламатал тӀаде рахарал. Гьанже, гъозде вагьабияб гьанже абилеб. Гьединлъидал мегеж тунил абун, яги тӀажу хъукъун ккунил абун, михъ халкъун чӀунил абун, нилъеца вагьабиялъе лагьун гьедин базе бегьуларо. ГӀамалги балагьун, гъоб дица бицунеб сон букӀараб гӀамал, жакъалде тавбу гьабун ресго чияс. Гьединлъидал нужеца цо кагъатал рикӀкӀарун, хадур кьун, нухалда чиясда цо квер бачинчӀого, чи вукъизе инчӀого, гьединал цо къадарал, тӀада гьал жал гьаруге, бусурбабаца, хасго муридзабаца буге, муридзабазде буго гьединаб претензия, эз квер бачунарила. Гьедин рукӀине бегьилищха? Гьедин рукӀайилан нилъеда лъица абулеб бугеб? Гьел бусурбабиги кӀодо гьаре, цинги бусурбабазда хӀурматги гьабе, хасго гӀалимзабазда хӀурмат гьабе. Цинги гьеб жоги цо непа тема буго, дица нужее бицун толеб буго. Гьаниб хъвалеб буго, хъвараб телевизоралдаса бихьила, бицина гӀадамазда. Валлагь, гьал дуниялги хисана, гӀадамалги цӀодорлъана, заманги ана, ккараб заралги бичӀчӀана. Гьанже гьал хисун ругел абун гӀадамаз абилеб хӀал гьабе. Мисал босун, гьаб бакӀалъ буго цо машгьид, гьаб вагьабиязул машгьид бугила, доб тӀарикъаталъ машгьид бугила, росдал доб рагӀалда дора инаругила. Гьал дибир бусурманал ругонани, асахъалда как базе бегьулеб жо. Гьал тӀарикъаталда тӀадаб гьечӀо гури аси. Аслу ракӀалда гьечӀо тӀарикъаталда ккела. Лъугеха. Гьединлъидал цо нужеца цо гьаб бакӀалъ рикӀкӀаругин. Цо тӀаса масахъалъе гьабе, тӀаса лъугьа. Гьанже гъосда цадахъ чӀезе дур хӀал кӀвалев гьечӀонани, кверги баче, дур рахъалихъ раха. Щай гъосда хъиб-хъиб? Цинги нужер дида цӀехезе гьел динал темабаздаса суал батанани, гьав ХӀабиб-хӀажи гӀемер суалалдеги бокьуларо, цо провокационный суалги кьоге. Цо гӀадатияб, нужеда бичӀчӀизе букӀараб суал батанани, суал кьеги. Жал кӀалъазе гуреб чачӀи, гьебе кӀал бухьун танилан нуца абун букӀиндахъе метер. Буги цӀехезе букӀараб жо. Муса бугоги. Гьениб батани, Аллагьас нилъер мажлисги къабул гьабеги, дохъанги ккайги, тавфикъги кьеги, баракатги лъеги, цинги гьеб шайтӀан, нафс, гьеб кинаб рукъезе гьабизе. Гьунар кьеги нилъее Аллагьас. Нилъеда кинабниги киназдаго ха, хӀукму бусурбабазда, хӀакъаб жо хӀакъаб бихьизабеги. Илда нахърилълъине тавфикъги кьеги. БатӀулаб, мекъаб, батӀулаб бихьизабеги. Гьеб тезе, илдаса рикӀкӀалъизеги нилъее тавфикъ кьеги. Цинги цо кӀиго жоги абун тела, червенитала нилъ ругелъул. Гъоб машгьид гьечӀища нилъер центральный машгьид, гьагъа машгьид баялъе кутакаб чӀаголъи гьабуна Латуев ХӀажица жиндир заманалда. Гьев чиясе нилъеца жакъаги, гьесиеги, гьесие нахъе ругезеги баркала кьезе ккола, гьесул къватӀиялъ, гьесул гьунаралъ бахъун чӀана азе бегьула машгьид. Гьанже гъоб бокьулар чанаб рукӀун ратани, къурчӀи хашиб гьабилеб, ну, дида гьедин бихьулеб. Гьанже гьаб машгьидги бихьуларищ, кутакаб кӀудияб машгьид буго. Гьалъиеги, цинги гьунар гьабуразе, кумек гьабуразе, хӀалтӀи гьабуразе Аллагьас гьезулги гӀумруялда, ризкъиялда баракат лъеги. Дида бицанаха ЦӀаркъведер жамагӀаталъги цо даб цӀикӀкӀун тӀаде босун, цӀикӀкӀун кӀвар кьун гьабунила, гьалъие кумекил абун. Гьел гурелгиха, батӀалъи щула, киналго Аллагьас гьаб мужчиназе тавфикъги кьеги, нахъегун гьабизе боциялда баракатги лъеги. Гьадинаб бакӀалде боци расход гьабизе нужеда лъачӀунани, нужеда лъан бай, лъан букӀа, Германиялде, Баден-Баденалде, онкологический больницалде бачизе ккола боци гӀарац. Илдаса гьаниб расход гьабун лъикӀ бугев чиясда бицин. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. ТӀогоязул малик, мухьалъул пачахӀ, камил гьабе нижер дуде махӀаббат, макъбулияб иман ракӀалдеги тӀун, тӀоритӀе, я хӀаким, хӀакъаб нухалда. ХӀакъикъияб лъаялъ мун лъаразда гъорлъ, лъе нижерги цӀарал цӀоб гӀатӀидав хан, махлукъалъе рикьун хазаиназе. Хусран гьечӀеб бечед риччай рахӀматал. Расуласул тӀарикъ, ТӀагьаясул нух, берцин гьабе, Карим, кумаладалъун, караматал тӀокӀал авлияазул, иршадалъе къуват цӀикӀкӀине гьабе. ЦӀа берцинав сайид, нижер авараг, Аллагь, мун вихьизе матӀуллъун гьаве, гьесул суннат ккурал садатаздалъун сагӀадат насибаб къавмалъулъ раче. РавхӀанияв инсул аврадаздалъун Аллагь щвезе гьаре вилаяталде, гьесул адаб цӀунун хьвадизе малъун, хьулал тӀуразаре муридзабазул. Макъамал тӀокӀ гьарун АхӀмадил варис, Аллагь, дуца цӀуне амразалдаса, дур хӀабиб вохарав халифаясе халатаб гӀумру кье нижер ритӀизе. РахӀман, дуе буго тахӀият-икрам, кидаго хӀамдгин рецц-шукругин сана, Сайидул гӀаламин расуллъун витӀун, тӀокӀ гьарун ругелъул умматалдаса. Анбияазул хан, халкъалъул султӀан, тӀогоязул мухтар, нижер авараг, гьесде битӀун толеб салатгун салам, сайгъалъун щвезабе нижер рахъалъа. Амин, Аллагь, Аллагь, амин, я Аллагь. Амин, Аллагь, Аллагь, амин, я Аллагь. Амин, Аллагь, Аллагь, амин, я Аллагь. Я архӀамар рахӀимин. Нилъер гӀалимзабаца гьаниб жакъа бицунел ругел гӀунгутӀаби сах гьариялъе бищун лъикӀаб дару бугила тӀарикъаталъул нух кквейилан абуна ХӀасан-хӀажияс. Шукру-рецц буго ТӀадегӀанав Аллагьасе, жакъа нилъеда аскӀов хӀакъав тӀарикъаталъул устар вукӀин. РагӀи буго нилъер Дагъистаналъул муфти, нилъер устар АхӀмад-афанди. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги, Аллагьас гьаб мажлисги къабул гьабеги, цинги имамзабазул бицунеб мажлис бугелъул, эл имамзабазул баракат щолеллъунги нилъ гьареги, цинги эзул баракат щолеб къайдалда хьвадизе нилъеда кӀоларо, Аллагь тӀасалъун ватайгиха, гьезда нахъ-нихлъги регӀизареги ахираталда. Нилъеца гьаниб авалалдаго абун тела, нилъеда гъорлъ гӀахьаллъизе гьанив вачӀун вуго цинги районалъул бетӀерги, Аллагьас цинги баракат бугев вукӀайги гьев. Гьесие гӀадамаздасанги бахинабеги баракат, гӀадамазе гьесдасанги бахинабеги баракат. Цинги гьеб баракат цӀакъ кутакалда къварагӀараб жо буго, квер хъван кодобе щолареб. Амма гьечӀеб мехалъ цӀакъ кутакалда баракат гьечӀолъи нилъеда чувствовать гьабулеб жо буго гьеб. Гьелъул гӀаксалда гьаниб баракат тӀибитӀиялъе сабаблъун ккайги хаб. Цинги гьеб гӀадамалги рикӀкӀунарев, цинги гӀадамазул хьвада-чӀвадиги лъаларев чи вукӀаравани, жакъа гьадин квачараб къоялъ. Цинги гьаб бакӀалъеги вачӀун нилъеда цадахъ гьев гӀодов чӀелароан, илъги кьолеб бугоха гьев гӀадамалгун цадахъ вугев чи вукӀин. Цинги гӀемераб бицана гьанибха, имамзабазулги бицана, гӀалимзабазулги бицана. Хас гьабун, ГьоцӀдерил жамагӀаталдеха дун цеве-цеве гьаниве дида ракӀалде гьечӀоха ккун вукӀанищали, элъ, цинги гьоцӀдерил хасго руччабазе, цинги кутакаб дугӀа гьари буго дир, цинги нилъер Дагъистаналда вукӀинего вукӀарав лъабго имам, гьезул цо имам гьавизе нужеда кӀун буго гьесие гьединаб берцинаб, лъикӀаб тарбия кьезе, гьелъ нахъе-нахъе ккунги гьединал гӀалимзаби нужедасан къватӀире загьирлъайги, нужеда киназдаго цинги баракатги лъейги. Дов ХӀамзат имамасул хӀакъалъулъги хадун история лъалев чиги гуро дун. Гурониги дагьа-макъаб жо бицина дица, доб Хунзахъа 15 чияс букӀун буго доб тухумалъул, Тавулалил авел дол тухумазул, дозул бетӀерав дов ХӀажиявищ, дов вукӀарав ХӀажияв гурищ, МухӀаммад, дов? ХӀажияв вукӀун буго дозул бетӀер. Цинги доз гӀемераб мехалъ хӀаракат бахъун буго, аб покушение гьабизе ХӀамзат имам чӀвазе, асда бугеб гӀайибги букӀун бугоха дозул дол рахьдал вацал чӀвай. Цинги доб жо хӀехьезе кӀоларого рукӀун руго дол. Цинги доб шаргӀалда рекъон рахьдал вацасухъ къисас босизе дозул ихтиярги букӀинчӀо. Дол жалго Хунзахъаги кколел рукӀун гьечӀо гъол, историялда хъвараб жоялда рекъон, дол рукӀун руго, МелъелтӀасан гьанир рачӀарал чагӀи. Цинги гъол ханасул лъимал хахулел гъодинаб яшавалъул чагӀи рукӀун руго гъол, гъол цинги чӀвазе гъуз тӀаде босун бугоха гъоб, жидеца чӀвалел гьев хан, эл лъимал чӀварав чи жидеца теларел, жидер вацал кколел гъойилан абун тӀаде босун буго гъозха. Гьанже гъоб тӀаде боси, гъол цоцин чияс тӀамун гурел, ракӀ-ракӀалъ жидецаго босун букӀин бичӀчӀулел шагъалдасан. Гьанисинги гъоб чанго нухалъ гъозие гъодин бокьаниги, бажарун гьечӀо гъозухъа гъобха, гьанже имамасда аскӀорги чагӀи ругелъулха. Цинги гъоб бажаруларого рукӀун руго гъол, цинги ахиралда гъоздаги чӀалгӀун букӀинарищха, напряжённый заман, 15 чияс гьедун руго гъол руччабазда цӀарги тӀамун. Метер рузманалда гьав ХӀамзат имам чӀвачӀони, кинаниго 15 чияс чӀужуялда цӀар тӀамун бугелха абун, чӀужуялда гьедин лъазабун, гьединаб принципалда къватӀир рахъун руго гъол. Гьеб жо тӀаса тӀамураб жо гурелъулха. Гьеб жо буго гъозул рахьдал вац чӀварав чи жидеца теларил абун, исламалъ гӀоло бугеб жо гуро гъоб, хӀукуматалъ гӀоло бугеб жо гуро гъоб. Гьеб буго унго-унгояб хӀама-багьадурлъиха. Гьанир цинги гьоб нахъисеб къоялъ, ав аскӀов вугев ХӀажиясул МухӀаммадицаха, асда ан буго гьадин дуе покушение хӀадурла бугил, гъов 15 чиясда гьоркьор ругезул чӀужуялъ вацасдаги бицун, гъудин лъан буго гъоб къватӀиб. Гьанже гъой чӀужуялда серну цӀар кколарищха, гъос цӀар тӀамун бугелъул къватӀиб бицани? Бицанани, гъодинаб къайдалда рукӀун руго гъол. Гьанже бицун буго, лъан буго аб. Лъараб мехалъ асда ан буго, ас хӀасилу калам, жив инчӀого чӀеларил ан буго, но абуниги, ас цин гъов рузман къоялъ радал гъов ХӀажияв, гъов тухумалъул букӀудиявха бетӀер, ахӀун буго тӀаде. ТӀаде ахӀун, ГьоцӀоялда лал тӀамулав вукӀарав гъов, довго ГӀусманихъе вилълъун вуго, ГӀусманихъе вилълъун вуго, жив гьадин ахӀунгил, иневищил, инаревищил абун. Гьанже ХӀамзат имамас дов тӀаде ахӀун вугоха, жив чӀвазе хӀадурлав ватанани дов чӀвазе. А дов цинги сразу ГьоцӀоялдасан ун вуго гъов ГӀусманихъе, гъоб заговоралъул бищун кӀудиясухъеха, ХӀажимурадил вацасухъе, ХӀажимурадав 16 сон барав вукӀанилан абуна хаз. Цинги гъустӀан гьадин ахӀун вуго, щиб гьабилеб? ГӀусманица абун буго, мун рокъовеги ун, хьитал ретӀун, ретӀел ретӀун анани, дов щаклъизе вугил. ЩаклъичӀого вукӀин, гъо ГьоцӀоялдаса вачӀинев вугеб хӀисабалдаго айил дове хӀурулги цӀун. Цинги доб азбаралда гӀодов чӀун вукӀарав, доз ХӀажияс МухӀаммадгиха аскӀов вугев, ХӀамзат имамги, гъов къватӀив вачӀарав, тӀаде вахун вачӀаравго, ав ХӀамзат имамас дагьав велъанхъизеги велъанхъун, гъосда абун буго, ХӀажиявил, дуде букӀараб къарагӀил тӀубанил нахъвуссун айил. Цинги ХӀажияс МухӀаммадехун ас абун буго, гьагъав чийищил жакъа жинца тӀаде ахӀараб мехалъ, жив чӀвазеги рес букӀаго, ярагъги босичӀого, хьиталгицин ретӀечӀого вачӀунев гьагъав чийищил жив чӀвазехъин вугев? Асул ракӀбацӀалъ асда лъачӀогоха гъова гъоркь гъоз специально гъодин витӀи. Гъовги нахъвуссинан вуго, нахъвуссиндалги гьадин абунил хадусил абун, гъовго ХӀажияв, гъовго ГӀусманихъе кӀунха доложить гьабизе. Гьедин принципиально, цинги гьедин руччабазда цӀарги тӀабун, 15 чи гъоркьги чӀун, цинги гьедин чӀварав чи вуго дов ХӀамзат имамха. Гьанцинги хундерилги, гьоцӀдерилги гьоркьоб ракӀ хвей букӀине гьениб жо гьечӀо, дозул происхождение мелъел тӀаса буго. Нужеца жакъа къоялдаса нахъе хундердехун вацлъи гьабе. Цогигиха дов ХӀамзат имам ХӀажимурадица, дов ГӀусманица доз чӀвай гьадин босанани, дида лъикӀ бихьула. ЧӀван лъикӀ буго дов. ГьабсагӀатал нилъер цониги чиясда абунани, дов ХӀамзат имам яги цогидав имам чӀвайил, нилъеца чӀвалищха? БитӀун бицани, дица чӀваларо. А гъосие шагьидлъилъилаха къваригӀун бугеб. Ва ХӀамзат имам шагьидлъун хвезе бокьунха Аллагьасе. Гьанже чӀвалев чи вукӀине ккеларищха? Гъол Аллагьас гӀабдалзаби кьунаха гъол чӀвазе. Гъоб лъикӀ буго гъоб цо рахъалъанха. Гъодинал чагӀи рукӀинчӀилани дуниялалда, вахъун чӀун как базе кӀоларищ вукӀана СагӀид-афанди херлъарав. Гьагъадинал чагӀи рукӀинчӀилани, СагӀид-афандиясе шагьидлъи киса щвелеб букӀараб? ЛъикӀ гьечӀищ гьаб жо? Гьагъадинал чагӀи рукӀинчӀилани, гӀолохъанчи гьадин кӀикъоялъуги чиха, СагӀид МухӀаммадие шагьидлъи киса щвелеб букӀараб? Харахьиса ХӀайдар, АхӀмад гьитӀинав вац ва гъодинал чагӀи рукӀин цо рахъалъан лъикӀ буго халигъо. Къуран МухӀаммад, цинги гьел цогидал релълъарал нилъеца цӀарал рехсиларо, киназул рехсон лъугӀинеги лъугӀинаро, жакъа нилъер заманалда гьеб шагьидлъи букӀинего букӀунареб жойил абун толаан дица. Нилъеда гьоркьор достойный лъимал рукӀун вуго хали. Гьеб шагьидлъун рукӀине рес бугел. ЦӀакъ лъикӀаб жо буго гьеб. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цо-цо чагӀаца абула, устарзабаца гьаранщинаб жо Аллагьас къабул гьабулила, ил устарзабийила кутакал чагӀи ругила. Цо гъуданго гӀодинги гьечӀо. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас гьаранщинаб жо Аллагьас къабул гьабичӀо. Устарас гьаранщинаб кин къабул гьабулецинги? Аварагас гьарана Аллагьасда, БетӀергьан Аллагьила, гьаб жиндир умматалде зодисан бачӀунеб балагь биччагейила. Аллагьас абуна гъосде: «Къабул гьабунила дица дур гьари, биччаларила зодисан балагь дур умматалде». Цинги аварагас гьарана ракьалдасан бугебги биччагейила, жиндир умматал ракьулъе гӀодоре тӀезаридалха цересел умматал. Гьебги биччагейила. Гьебги жинца дур къабул гьабилила, гьабилила гьедин абуна Аллагьас, биччаларила ракьалдасан. цоцазда, цоцалъ рагъун ругел, цоцаца чӀваялъул питнаги жиндир умматалдасан дуца борхейилаха, Аллагь, гьарун буго Аллагьасдахъ аварагас. БетӀергьан Аллагьас абун буго, гьелъул хӀукму тӀубан бугил. Гьездул цоцазда гьоркьоб бугеб рагъ борхизе гьечӀил. Гьададин аварагас гьарунги букӀараб, аварагасе жавабги кьечӀеб, бусурбаби чӀвай, гьев ХӀажимурад гӀадинал, гьел мунафикъзаби, гьесда релълъарал цогицалги рукӀинчӀилан нилъеца щиб абилеб букӀараб? Аллагьасул хӀукмулъидал гьеб бугеб. Гьединлъидал нилъ къварилъизе кколаро. Бигьаяб жо буго гьеб. Кин гьаниб цересда цеги бицана, ХӀамзат имамги чӀвана, ХӀамзат имам чӀван хадув кӀиго-лъабго къоялъ илан бицунаха, вукъизеги виччачӀо, илдаса хадугӀаги вукъаралъул. КъватӀив течӀогури дов серано. КъватӀир таралги ругелъул жеги чагӀи. Дов вукъизеги вукъана. Дов чӀваралги хвана, амма киназего цо къоялъ судги бугоха. Киналго гьенир Аллагьасда цереги чӀела. Аллагьас нилъеца гьагъадин абулаго, нилъеда ракӀалде ккезе бегьулароха, нилъ гьеб къоялъ лъикӀ рукӀинайилан абунха. Нилъеца абизе ккола: «Я БетӀергьан Аллагь, гьеб къоялъ мун нижеда тӀаса лъугьа». Нилъер ратизе бегьула дозулалдасан кӀуди-кӀудиял гӀайибал, цинги Аллагь нилъеда гьеб къоялъ тӀаса лъугьайги. Аллагь нилъеда гурхӀайги. Дидани ккола, гьел имамзаби рукӀараб заманалда, дун гьечӀолъиго лъикӀ бугил, ил рукӀаралани, эзде дандеги чӀун, эзул адаб тараб жо гьабизе Аллагьас тӀамиялда хӀинкъулаан дун. Гьединлъидал, нилъеда щиб лъалеб, нилъеца щиб жо гьабилеб букӀарабали? Аллагьасе рецц буго, цинги жакъа къоялъ нилъ гьанир гьесул бицине данделъун руго. Цинги 90-абилеб соналдасан нилъеца гӀемераб хабар бицана гӀалимзабаца. Жакъа гьанибги нилъеда рагӀана, цинги кутакалда бицана. Гьанже хал гьабураб мехалъ, 90-абилеб сонги сон букӀараб жойила ккола, 30 сон бугоха илдасан. 30 соналъ гьабугейил квешабги, лъикӀабги гьабейила абун, гӀалимзаби кӀалъалел ругеб мехалъ, гьебгощинаб жо нилъецаги гьабичӀеб мехалъ, нилъеца гьеб жо гӀеларищ нилъее гӀазабалъе сабаблъун, 30 соналъ цого жо бицун бугеб мехалъ, гьеб жо гьабуларел чагӀи гӀадамалищ рукӀун нилъ? Гьединлъидал Аллагьас нилъее гьанжеккун нахъе тавфикъ кьеги. Цинги цо дагьа-макъал, цо заметкаби гьарурал жалги рукӀана дица рицинеха. Гьаб заман нилъ жакъа ругеб заман кутакалда захӀматаб заман буго гьаб. Цинги щибаб рагӀи ургъунго руго, бицине бегьуларо. Цинги цӀакъ нилъер умумуцаги абулаан, анкьцӀул борце цин къотӀийилан абун, гъоб рагӀиялда тӀад СагӀид-афандияс абулаан, нилъер заманалда къоцӀул борцине кколила гъоб цин къотӀилалде. Гьединлъидал цӀакъ цӀодорго руго рагӀиги бицунге. Выборал рукӀана нилъер заманалда, хасго гӀемер лъагӀалида жаниб кӀиго нухалъ. Гьеб выбор сабаблъунги питнаялде ккезе нуж чӀоге, ил кандидаталха, депутаталлъун рахъунел рукӀа, бутӀруллъун рахъунел рукӀа, гьез гьаниб цо бицуна, доба цоги бицуна. Гьединлъидал цинги нилъ кутакалда цӀодор рукӀине ккола выборалде, доре-гъоре, гьоркьоре къан, цинги гьеб гьабизе бегьуларо. Нилъер Дагъистаналъул бетӀер вуго, бетӀерас витӀила чи нилъее мустахӀикъав. Эв витӀизеги Аллагьас истагь гьавила нилъее пайдаяв. Гъозда нахъги рилълъун. Цинги гьедин щибго питнаги гьабичӀого, гӀодор риччан. Нужее бокьарав чиясе голосги кьун ругонани, питна букӀунаро. Нилъ цоцалъ рагъаниги щиб, дол бутӀрул цоцалъ рагъуларо. Нилъ бащун рукӀуна 7 соналъ. Дол сразу нахъисеб къоялъ жидерго гъорлъе заварка бачӀеб чай гьекъезе уна. Гьединлъидал нилъ цӀакъ цӀодорго рукӀа. Цогиги дие абизе бокьараб жо буго, нилъеца исламалде, цинги тӀарикъаталде гӀадамал ахӀун цо дагӀват гьабуларищха нилъеца, гьеб нилъеца гьабизе кколаро. РачӀарал нилъ сабаблъун нахъе инарухъин ругони гӀоло. исламалде гӀадамал Аллагьас жинцаго рачина. Цо бусурман лъарав чияс абун буго, жинца Аллагьасе рецц гьабулел, жинца бусурбаби рихьилалде цебеккун ислам босун букӀин. Гьанже гьеб жо абулеб къагӀидалда, нилъ бусурбаби рукӀин кӀудияб балагь гьечӀищха? Гьанже мисалалъе босун, капурчияс цо квешаб гӀамал гьабунани, гьес гьеб гурого щибила гьабулебил абун телаха Аллагьас. Ва бусурманчияс исламалдасан чи нахъе лъутулеб къагӀидал гӀамал бугонани, Аллагьас дов ццин бахъинарищ? Дов капурчиясдевалдасан цӀикӀкӀун бахъинарищ нилъеде ццин? Нужеца бегьилищил гьеб гьабизейилаги абун, гьелцинги тӀарикъаталдасанги исламалдасанги анир рачӀарал чагӀи нахъе лъутилехъин нилъ рукӀунги, нилъ нилъецаго, нилъедаго тӀад хӀалтӀиги гьабун рукӀа. Гьав ХӀасаницаги ахирисеб суал бицана, нилъго лъикӀаллъун рихьугейила. Цинги цогиги абизе бокьараб жо буго, цинги цо рахъ-рахъалде инаго, дица нужеда ккогеха, ГьоцӀдел жамагӀатазде, кӀалъала вугел ГьоцӀдел жамагӀатазде дир буго кинабниги лъикӀабщинаб хитӀаб, дица абулеб жо буго общий чагӀазде. Цо ГАИялъ ккурав шоферас абулеб буго, живила цинги пуланав дибирасул яги муфтиясул шофер вугила. Амма нарушение гьабун хадуб гурого ГАИялъ шофер кколищха? Гъоб нарушение гьабун хадуб гъов кколев вуго муфтиясул шофер. Цинги жив муфтиясул охранник вугила, жив муфтиясул помощник вугила, жив эсул гӀагарав чи вугила, жив гьудул-гьалмагъ вугила, цинги жив пуланаб машгидалъул имам вугила, будун вугила, мударрис вугила. Цо чияс дидаго абуна, идаралда жо хӀалтӀилей гьечӀев чи вуго гъов, жиндие цо дур помощник вугила абураб удостоверениегӀаги щейила кьолареб. Гьев вас эбни кьелеанил, къу цо гьереси гӀадинаб жоги ккола бугилеб, бугониги кьелил, элдасан дуе пайдагӀаги щибилан цо гъосда. Жинца щибилаха элдаса гьабила, цо ГАИялъ ккураб мехалъ гъозда бихьизейилаха эб. Дидаго кӀал рагьун абураб жо буго гьеб. Гьанже гьагъа нарушение гьабураб мехалъ, гъоб нарушение гьабурав чи дун ккеларищха, дица малъулечӀищха гъосда гъоб нарушение гьабейила абун. Цинги гьагъадинаб хьвади букӀунеб буго нилъер чагӀазулха. Дицани, дица гьаб щайха бицунеб бугеб? Дица бицунеб буго, бусурбаби нилъ ратани, нилъ муридзабиги ратани, бищунго законалъухъе гӀенеккулел, бищунго цинги адабги бугел, цоцазулги уважение бугел рукӀине ккеларищ нилъ? Ва гьедагӀан адаб бугев мун, щив чигӀагийилан дов ГАИялъул хӀалтӀухъан цӀехедал, ва жив муфтия идаралдаги хӀалтӀила вугохъала хадуб бицехали. Сплошной линияги переходить гьабун, скоростьги гьабун, аварийный ситуациябиги создавать гьарун. ГАИялъ ккураб мехалъ гъурщида килищ ГАИялъул хӀалтӀухъанас бегьидал гъурщидеха, гьеб гъурщихъ муфти вичулев вуго цинги, исламги вичулев вуго. Бегьилищхали гьедин? Гъурщихъ вичулегӀансевищха нилъер ислам бугеб? Дицани абула, цо-цо чияс хъалиян цӀала тӀад такъияги лъун. Гьале нуца къватӀиб бицин болеб жо гуро гьаб, дицани абилаан, гьаб хъалиян цӀалигӀан заманалда такъия тӀаса бахъейил. Аз дида абилаха нахъа Мангуев МухӀаммадица гъуб хъалиян бегьуларелъул, дицаги бегьулел абула гьечӀо, цӀачӀого тола батанчӀони, такъияги гьечӀого гӀаги цӀай хали. Мун гъодинаб динияв цеве чи вукӀин лъачӀого гӀаги букӀине. Бахчеха гъодинаб жо. Аллагьас тавфикъ кьеги. Дица гьал рициналъул гӀилла буго, гьал гӀунгутӀаби дун гурев чияс рицанани, гъозде нужеца кинацаго вагьабиявил абула, элъул дица бицуна. Гьаниб гӀадамазда гьоркьоб букӀуна хабар, реххе ругел, цӀаларал чагӀазул реххел гьанже лъарагӀлъиялда ругелха, гьанже ниж тайпаялде. Реххе ругел цӀаларал чагӀазулила данде лъараб мехалъ бицунеб жо постоянный цо тема букӀунила. Щиб? Машина боси, мина бай, чӀужу ячин. Гъой чӀужуги цо ячина йигонани гуре, гъолъул суалго букӀунаро, гъоб кӀиабилел лъабабил ячиналъул буго гъоба унтараб суалха. Илъул гурого эзул бицунеб темаго букӀунарила реххе ругел чагӀазул. Ай, дуниял бокьи бугила гьезда гъорлъ бессунила абун абула эхеде ругел цӀаларал чагӀацаха. Цинги дунгоги ккола гъудинал мажлисалде битӀун бицани гьедин бугезеги буго. Цо церекъа цӀакъ нечонги вукӀан дун цо мажлисалда, цо гьобол вачӀун вугила къватӀисеб хӀукуматалъасайил абун, вукӀан дун цо мажлисалде. Ункъо-щуго чи гурого вукӀинчӀо, киналго цӀаларги рукӀана, нуж божаха, кӀиабилей чӀужу ячиналъе гуро хабарго бицинчӀо, дун нечон. Гьоболасда дида ккун букӀана нилъер дагъистаниялилха гъолдин галгадулел амха, импортнияцаги бицунеб букӀун буго гъоб жо. Гьагъал руччаби, руччаби, я вас, дун гъозде вуго нечаниги цо рухӀги бакӀарун абунаха, я вас, гьеб гурого бицине жойищха, вас, бегьулареб? Бокьани ячун, бокьичӀони ячинчӀого, дур индивидуальный суал гурищ, вас, гьеб, гьаб халкъалда гьоркьобищ гьаб бицине кколеб? Гьеб куцалда руччабазул, сахав чияс чӀужугӀаданалъ цӀарищил бахъулеб? Гьеб рухӀги бакӀарун хӀалицаго абураб жоха эбги. Гурони абизе кӀвеларо, нечон вукӀани гъудинцин абизе. Цинги гъол цӀаларал чагӀацаги мина бай, гъудинаб жо, цинги гӀарац гьаби, гӀарац хашай, цинги гьелъие бицинчӀого, гъозулги бицине жо бугелъулха, цинги цӀаларал чагӀагиха, ил цо цӀаларал гӀадин рукӀине ккеларищила, абулеб буго хол анир эхедехун ругел цӀаларал чагӀаца. БитӀараб буго, дица нужер рахъ ккола. Щайилан абунани, щивав чи хьвадизе ккола жинда релълъарав чи хьвадулеб къагӀидаялда. Идаралда ругеб мехалъ, гьав ТӀагьал АхӀмад, вакил, гьагъадинал гӀалимзаби горел чагӀазде дица абула, нужеца галстукги базе бегьула. КӀван мегежгун бихьинал гӀадин рукӀа нуж. Щай, нуж руго светский чагӀи. ЦӀаларав чияс галстук багейил, гӀалимзаби нилъеда галстукал ран ратичӀел. Гъудин тӀехьалда хъвалеб буго, магьари лъезе кканани, нугӀлъун вукӀине бегьулила къартӀ вугев чи, ай, жинда релълъарав чи хьвадулев гӀадин хьвадулев чи. Мисалалъе босун, цӀаларав чи къвала-къокъаб гурдеги ретӀун вугонани, диегони гьебго, диего магьари лъелаго нугӀлъун вукӀине гьагъав чи вокьиларо. Щай, цӀаларал чагӀи къвала-къокъаб гурдеги ретӀун рукӀине букӀунаро гьеб жо. Амма жагьилав чи, светский чи, гьес къвала-къокъаб гурде ретӀезе гьеб батӀияб суал буго. Гьесул нугӀлъи нахъе чӀваларо. Дица гъов гӀалимчиги нахъе витӀулав вугев жо гуро гъов, гьедигӀанасеб хӀинкъи нугӀлъунцин бегьунгутӀиялде кколегӀанасеб жо буго гьеб. Гьаб къедалъул цо гьумер цӀурабгӀанасеб телевизорги рокъоб бан. Цинги кутакал хъулби гӀадинал минабиги ран, цӀаларал чагӀи рекъеларо. Дица абула гуро, гъол минаби риххейилан муха, гьанже ккун нахъе ралелгӀаги цо гӀорхъуда райхали, гьитӀинал рай, гӀолебгӀан къадар бай. Яги чӀужуялъ тола ватичӀонани, дуего гьитӀина мина бай, духъе вачӀарав гьоболго гъове ваче, доб кӀудияб жиндир горил абе вачӀарав гьоболаца доб чӀужуялъул бугел. ЛъугӀана хейищ, дуе оправданиеги буго, Аллагьасда цебеги букӀина. Гъоб кӀудияб мина базабурай чӀужуялъ гъоб минаялъул жавабги кьела. Амма мунгоги жанивги вукӀун, жиндие бокьичӀелха алъ течӀила абураб жо, гьеб жо оправдание къабул гьабуларо, гьединлъидал цо гьанже ккун нахъе балебгӀаги, мина цо дагь гӀорхъода, гьитӀина, берцина, цӀакъго борхат гьабичӀого, узденаб бан лъикӀаб букӀина. Цогиги цо чияс абураб жоги буго, гьал муридзабазул жинца пикру гьабунилан абуна цо тӀарикъаталде цӀияв вачӀарав чияс, гӀалимчияс. Эзда гъорлъ тӀехьалда бугелъул щибго жо батичӀила жинда. ГӀодизе ккелари жакъа гьал муридзаби, гьагъадин тӀарикъаталда гьечӀев чияс абизе ккараб мехалъ. Дица гьав МухӀаммадица дунги устар вугилан абунаха, дица дирго хӀакъалъулъ бицун жо гуро гьаб, нилъеда цере рукӀарал устарзабазда цере гьагъадин чияца абилехъе нилъ ругонани, нечезе ккелари. Дозул муридзабилъун нилъ ругилан абун абизецин нечезе ккеларищ нилъ? ТӀехьалда рекъараб, муридзаби рукӀине кколел рукӀараб къагӀидаялъул хьвада-чӀвадиялъул жинца анализ гьабураб мехалъ муридзабазда жаниб жинда жо батичӀила абуна гьагъав чияс, дида лично. Гьединлъидал, муридзаби, гьари буго нужеде, ракӀа-рахарун, ургъизеги ургъун, цинги цо хьвада-чӀвади хисизабизе ккела, лъикӀаб рахъалдехун. Сон Махачкалалда, машгидалда, Лондоналдасан вачӀарав ЦӀаларав чияс бицана, Лондоналдайила машинаялъ гӀадамазе сигнал кьоларила. Гъоб сигнал кьейила гъов цо чиясул адаб тейичӀищила гьеб. Къаси 12-ялда МахӀачхъалаялда кьолел сигнал рихьараб мехалъ, чи гьахьила. Къаси 12-ялда гӀадамал кьижа, къацин кьоларила Лондоналда. Дица цо сигналлъи бицаниги, общий адабалгиха гьедин. Гьанже гьадал Лондоналда гьадал сигнал кьолар чагӀи раккизе аха дол муридзабийищха ругел, яги дол бусурбабийищ ругел, яги дол гӀалимзабийищ ругел, лъица дозда доб малъараб? Жинцаго ургъунха, вала гьагъав чиясул ракӀ багъарила жинца сигнал кьунел абун, ургъи анализ гьабунха жинцаго. Дица гъо чиясда цӀехана, гъо дида гъодин абурав чиясдаха, муридзабазда жаниб, муридзабазулъ букӀине кколеб жо батичӀилан абураб мехалъ, дица гъосда ана, щиб гӀагиха вас аз дуе гьабураб? Гьазила расги гореб жо сабаблъун ракӀ бекизавулила чиясул. Дида Болъихъа кӀудияс абуна, Бадрун афандияс, къуддиса сирругьу, гьеб къоялдаса нахъе ракӀалда жаниб къан, гьеб жо дида батӀаго хӀежалда цадахъ рукӀарма дос абуна, цо кинабали Лубнан абураб мегӀералда рагӀулилаха цо харил хьон, бералъ гьадин ралагьун бихьулареб къадаралда, гьедигӀан гӀисинаб хьон. ГьедигӀаналъул къадаралданиги чиясул ракӀ бекизабунани, гьев чиясда тӀарикъаталъул махӀ чӀваларилан бугила. Нилъее чи инжит гьави расги гуреб жо лъугьа бугеб. Чиясул ракӀ бекизабиги расги гуреб жо буго нилъее. Дица батӀаго мисал рачуна гьечӀоха. ТӀарикъаталда гьечӀел чагӀийила, живила жакъа лъезан тӀарикъаталда вукӀинчӀила вуго гъо цӀаларав чи дида бицунаха, живила гьанже вачӀанилаха. ТӀарикъаталда гьечӀел гьез гӀадамаллъунцин рикӀкӀунарила. Ва тӀарикъаталда гьечӀогойилан жив бусурманчилъидалила вугев, жив щайила рикӀкӀунар гӀадамлъун. Гъосие Аллагьас тӀарикъат кьун бугилаха, гьеб бугилаха гъосул талихӀ. Жиндие жакъа лъезан кьечӀила, кьечӀого жив хун вукӀаравани, жив бусурманчилъидалила вукӀарав. Жив тӀарикъаталде ккун вугелъул, шукруги гьабун Аллагьасе. Я БетӀергьан Аллагь, гьагъав тӀарикъаталда гьечӀесдасани, жив цо лъикӀал чагӀиги лъалев вугилхъилан шукруги гьабун щайила гъов мурид чӀоларев. ГьечӀел чагӀи инжит гьарун, рикӀкӀинчӀого вукӀинчӀого. ТӀарикъаталда вугев чияс керен бухулила. Жив тӀарикъаталда вугев вугил, жиндир устарас гьабулел тӀалаб, мун щив чи? Гьанже гьедин кинаб тӀехьалда хъван бугеб? ТӀарикъаталъ тӀахьазайищ бугеб, шаригӀаталъ тӀахьазайищ бугеб, яги устарзабацайищ нилъеда гьедин малъун бугеб? Гьанже вахъинавеха бокьарав устар. Вахъинавеха, СагӀид афанди вахъинаве, Ничавкас кӀудияв вахъинаве, ХӀасан устар вахъинаве. Гьанже гьезищха, гьел рохизейищха рукӀарал, нилъер гьанже гьаб тӀабигӀат гьезда бицараб мехалъ. Нилъеца абунаха, 90 соналдаса нахъе нилъеца гӀемераб жо бицана. Цинги гьабизе ккеларищха? ГьабичӀунани, гьабизе бокьулелъун гӀаги рукӀине ккеларищ? Гьагъадин тӀарикъаталда гьечӀел чагӀаца абизегӀан, жал нуж сабаблъун тӀарикъаталде рачӀинчӀила абун абулел чагӀи руго хали. Гьанже гьелдаса кӀудияб балагь муридасе щиб жо бугеб? Мун сабаблъун жив тӀарикъаталде вачӀинчӀила. ТӀарикъат щиб жоха кколеб? ГӀабдулкъадир Гиланиясда абулеб букӀун бугоха, къуддиса сирругьу, жиндайил цо гьекъей тезе кӀола гьечӀил. Дос абулеб букӀунха, гьаб жинца малъараб къайдалда гьав вирд гьабейил, дуца эб толил. Жиндир пуланал гьади-гьадинал квешал гӀамалал ругил, цинги гьел тезе кӀола гьечӀил, гьеб жо гьабизе бокьун бугил жиндие. Цинги гьеб щибил гьавили, валлагь, гьелъие дару гьаб бугилха, тӀарикъат гьабейилха, вирд гьабейилха. Жакъа ХӀасаница бицанаха нилъеда, чанго жо, гьеб кинабго жо гьабизе кканани, тӀарикъаталда вугев чиясда гурого кӀоларила. Цо средний тӀарикъаталда вугев чияс, средний чиха дица бицунев. 200 000 нухалъ Аллагь рехсола къода жаниб. ГӀурусалъ абунани, 210 тысяч раз Аллагь рехсола, средний чияс. Гьанже гьеб жо 10 къоялда кьабунани, 2 миллионги 100 000-ги ккечӀищха? МоцӀи ккола гьеб жо 6 миллионги 300 азарго нухалъ Аллагь рехсолев вуго цо средний муридас. Цо моцӀалъе. Гьеб 12-ялдаги кьабе. Илдаса хадуб мун сабаблъун, гьав пуланав чи тӀарикъаталда вачӀинчӀого чан соналъ хутӀунгевалиги халабе, гьеб жо дуда тӀад хутӀилаха. Дур гӀамал сабаблъун, дур наглость сабаблъун, дур уверенность сабаблъун. Гьанже 10 сон бугонани, чан миллион нухалъ Аллагь рехсолев вуго гьагъав чияс, мун сабаблъун дуде бахъарцинал мун вугеб тӀарикъатго къаричӀлагам чӀолав вуго гьагъав чи. Гьедин муридзаби ругеб мехалъ, исламалде щал рачӀинел. Исламалде нилъеца чагӀи ахӀизе кколаро. Исламалде гӀадамал Аллагьас рачуна, гьанир рачӀарал нахъе хъан бугеб. Гьой, гӀадамазда хӀанчӀулев гьой, бетӀергьанчияс бухьуна. Нилъ рухьине чагӀи гьечӀелъул, нилъецаго нилъго рухьеха, гьоялъул мисалалда. Къварал гьечӀеб хабар бицунге, къварал гьечӀел мажлисазде унге, къварал гьечӀел бакӀал гъура харбал рицунеб мехалъ, къварал гьечӀел хабар бицунгейил абе щай, гъо бицаралъухъ гӀенеккараб мехалъ нилъги гъозул гӀахьал чагӀилъидал кколел. Цо кӀал гъужа гьабулев чи вукӀуна. Гьанже дица дирго бицинаха. Цо гьадин цо мажлисалда ругеб рукӀунеб мехалъ, чай гьекъезе бокьилищила цӀехолаха. Дица абула бокьун гьечӀил. Цинги чай бачӀунар, ще дун цо дагьав, гъозда гьоркьо дагьав кӀудияв гӀадинав вугелъулха. Цинги цо нухалъ абуна кваназе жо босе бокьун бугила, дица абуна кваназе жо босугейила абунха, ниж гӀорцӀун вугил. Дида абуна чӀужуялъ, дуца духъгоги валагьун гӀадамазул жаваб щейила кьоли. Гъол ракъун ратила гурийила. Гъол къечун ратила гурийила, дуца дурго кьейилаха жаваб, кагъалдаса битӀа рагӀил гьали. Дица гъоб щай бицунеб? Ва аскӀов вугев чиясда лъалагури нилъер кӀал гъодин жагъалав вукӀин. АскӀов вугес абехъал аскӀовсе, ле, гӀабдал, гьеб дур кӀал чвахтӀела вуго. Гьеб данде раче гьел цаби. АскӀов вугев чӀужуялъ абе, гьалмагъас абе. Цо мажлисалда ругеца абе, гъоб, деле дун чӀанаха, дис тӀого абуларо. Дис чай къезе бокьун буго, вуцӀцӀун чӀола дун, цинги чайги гьекъола. Ва дун чӀолеб нужги чӀеларищ? АскӀор ругеца абехъали, нужеца абидаги лъагъул чӀолел. Гьединлъидал рагъизе кколаро, рухизе кколаро, я вац, гьеб цо дуца бицунеб къваригӀел гьечӀеб буго, гьел руччабазул хабар бихьиназ мажлисалда бицунге, гьахъалда релълъарал замечаниял цоцазе гьаризе бойлъухъан нилъеца. Цинги цоги ахиралдаги абизе бокьун буго, хӀалалаб ризкъиялда сверухъ, цинги гьадин дица цо гьандихъеги бищ, цо мажлисалдаги бицун букӀана, цо ЛъаратӀа районалдасан цо чияс дида бицана исана, жедер эбел йигила магӀарухъ, цинги эбелалдасан къурбан хъвезейилан абун росулъе ункӀанила жив, росулъ хъвезе чахъу щвечӀила. Гъов щай щвечӀебали лъалищ нужеда? ХьихьичӀо хадуб росулъ. Къурбаналъе хъвезе ЛъаратӀа районалда хъвезе чахъу хьихьичӀонани, сундеха руссун ругел? Пенсиябазе руссунха. Элъ, гьаб хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьабизе нилъ нечезе бегьуларо. Аварагзабиги гӀухьбилъунги рукӀана, цинги устарзабиги гӀухьбилъунги рукӀана, хӀалтӀилаги рукӀана, махщел гьабулаги рукӀана. ХӀамзат устар цинги гӀарцул хӀалтӀи гьабулев махщелчи вукӀун вуго. МухӀаммад Ариф хьитазул устар вукӀун вуго. Бахълъухъа кӀудияс хьитал рукъулев вукӀун вуго. Бахълъухъа кӀудияв хьитал рукъизе ругьунлъула МухӀаммад Арифихъ вукӀун вуго. Ва вукъараб мехалъ цо мухъ, доб вукъулаго, доб битӀун бихъичӀеб мехалъ гьадин чӀалхун риххана дос доб масхӀу, гьаб битӀун букъейилаги абун. Ва гъол махщеллъиги гьабизе бегьулахъали, вехьлъи гьабизегицин нечезе бегьуларо, хӀарамаб ризкъи кваназе нечезе ккола. Цо чияс абизе кканани, цо пуланаб бечедав чиясда, жинди истихара бачӀунаб бугил, дуда абизе жив исана хӀежалде витӀейил. Щиб жо гьеб жоялъул магӀна? Гьеб жоялъул магӀна щиб? ХӀежалде ун ватичӀонани, жаниб цӀаги рекӀун ватанани, цо чиясдаги бицинчӀого, гьареха цо чиясда цо нухалъ хӀежалде ине. Ун вуго, парзги тӀамун буго, кӀиабизеги истихара бачӀунеб буго асул. Ви гьабичӀого теха истихара бачӀунарого гурицинги. Гьабугеха. ВитӀула вугонаниги, инаруйла абе вас. Жив хӀежалда вукӀана, паризаб рукнущина тӀубана, хирияв диналъул вац, дур гьеб боцӀиялда баракат лъеги, инчӀесе кье дуе гьеб садакъа кьезе бокьун батани. Ва цо бихьинчилъи къартӀ бугин никеларищ ва? Цо кивехун гьури пуниги хьватӀул чи жукӀунев, гъурущ бихьаралъувщина, бихьанщиналъуве. Гьединлъидал цо гьагъадинаб цо хӀалалаб ризкъиялдаги, халас, нилъ гьетӀизариги, эб гӀибадаталъул 10 бутӀаги гьабун, ичӀго бутӀайилан абун буго хӀалалаб ризкъи. Цо бутӀа бугила гӀибадат. ГьедигӀан важин жо буго гьеб хӀалалаб ризкъи. ХӀалалаб ризкъи кванарав чиясда ракӀалде кканани, жинца мунагь гьабилил, бокьун гьабилан гьабизе кӀоларила гьесда гьеб. Гьедин гъоб ризкъиялъ виччаларила гъоб. ХӀарамаб кваналес абуна, жинца гӀибадат гьабичӀого теларила, гъосда гӀибадат гьабизеги кӀоларила, виччаларила гъорлъ гъове. Гьединлъидал Аллагьас цинги нилъеца цебегоялдаса нахъеха, гьаб 90-й годалдаса нахъе, 90 соналдаса бицанщинаб, цинги гӀалимзабаца бицараб, цинги гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьабичӀого хутӀаралдасанги Аллагь тӀасалъун ватаги, гьав ХӀамзат имамгун, цинги асда релълъарал, цинги гьадинал чагӀигун, лъикӀал чагӀигун, эл рокьарал, эзир рокьарал нилъ киналго дандеги гьареги Аллагьас ахираталда, цинги хас гьабун гьоцӀрел жамагӀатаздаги, цинги гьаб жакъа мажлисги къабул гьабун, цинги росуялдаго баракатлъиялъе сабаблъунги ккайги, цинги цо ахиралда гӀодов чӀелалде, цо гьитӀинаб рагӀиги абила гъол дица гьоцӀалъил, цо кӀиго нухалъ реццаралъул, цо дагьаб жогӀаги абичӀого тезеги кӀола гьечӀо. Гьанже руччабазде буго гьари, кӀиго вас, лъабго вас вугев хъизаналда, цо васгӀаги цӀализавунани, гьев цӀализавиялдалъун щибго жо нужеги камуларо. Гьагъавго чи вукӀуна, цинги цӀалун хадувги, бокьараб хӀалтӀизеги бегьула гъов. Амма гьаб руччабаца нужецагӀаги къвалкъани гурого, ал бихьинаца цӀализарула гьечӀоха лъимал. Цинги гьелъ, цинги дир нужеде гьари бугоха, руччаби. Цо-цо тухумалда цо-цогӀаги, кӀиго вас вугеца цо васгӀаги, цинги гьеб жо гьабейил нужеца, жакъа гьаб ХӀамзат имамасул рухӀги бохила, цинги цоги гӀалимзабиги рохила, цинги ХӀажияс МухӀаммад, цинги ГӀабдулмажид МухӀаммад, цинги эзул лъимал, элги рохила, цинги гъоб лъикӀал чагӀазул росулъилаха нужер бугеб. ЛъикӀал чагӀазул росулъ цӀаларал чагӀиги гьечӀонани, эб жо цо гӀадамазда гьоркьоб цо бицине нечара гӀадинаб жо гьечӀищха гьеб? Цинги дида кколеб бугоха, гьанже Новый год бачӀинегӀан чӀезе ккеларил, гьанжеялдаса нахъего дун вохулел харбал нужедаса рагӀилил, цинги Аллагьас рохалдаги тайги цо халат. Мадраса гьечӀищила буго, хас МухӀаммад-хӀажи, мадрасаби гӀемер руго Дагъистаналда. Цо циганаца колхоз гӀуцӀун буго цебе. Цебе заманалда документал жал киналго оформить гьарун, гьанже гъоз аммо жидее колхозникал къварагӀун ругилан. Мадрасаби кигӀан бокьаниги руго, мутагӀилзаби руго къварагӀун жанире. Гьабиз жо гьечӀого, дица жакъалдаса нахъе дида цӀехарав чиясда мадраса багейил абула. Щиб гьабизе, мадраса къварагӀун гьечӀо. Гьанже гьада Гьандихъ бугеб мадраса, Гьандихъ, ГӀасаб, Къелеб, Бакълъухъ, цинги цогиги щиб бугеб доба, КъахӀиб. Гьадал мадрасаби ва гьаб регионалъе гӀеларищ? Гьанже цогидал Хунзахъ буго, мадрасабаз гьадин цӀун. Миякьоб ушкул бухӀараб мехалъ, лъимал мадрасалде рачана. Ушкулал лъимал. ЦӀун руго мадрасабазул, лъимал руго къварагӀун цӀализе. Аллагьас тавфикъ кьеги. ТӀаса цо халат гьабун ккани. Шамиль-Калинское исламское телевидение «Вера и жизнь» представляет. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацалги яцалги, битӀун бицани, дида ракӀалде ккун, дун кӀалъачӀонигицин бегьилеб, гьабгощинаб жоги бицаралъун, цинги гьаниве щвезабун бачӀараб мехалъ, цо мурид без заданиелан вукӀуна цо-цо чиха, задание гьечӀеб мурид. Эсги абуна дида кӀалъазе бахъин бегьилан абичӀо махӀалъ. Эс печаталдаса хадуб бахъун вугев чи вуго. ТӀоцебесеб иргаялда дир гъодинав ункъго вуго мурид без задания. Цояв главаги вуго. Цоябги бицун телан баккун букӀаго. Цо мажлис букӀана гъуба, бетӀерасул баха. Гьаб рахъалъ вукӀана Керемилалдасан вачӀарав чи. Гьаб рахъалъ дунги вукӀана. Гьанже гъовги цӀакъ кӀалъазе пасихӀав чи гьечӀищ, гъов вуго жиндир гьаб цо рахъалъа вугила Керемилалдаса вачӀарав шайих. Гьаб цо рахъалда вугила жиндир Дагъистаналда вугев шайих. КӀиго шайихасда гьоркьов вугила жив. Гъовги без задания мурид ккола. ТӀоцебесеб иргаялда дица бицун телаха. Нужеда гӀемер дун чӀаланиги чӀаланги, дун гӀемерал соназдасан цо-цо нухалъ гуро гьанив вачӀунев гьечӀелъул. Дун тӀоцебе гьаниве щвараб мехалъ кколев вукӀун вуго 2002-абилеб сон. Цинги цо гьоркьоб гьадав, рахӀимагьуллагь, ГӀабдулгъафур МухӀаммадги вугев, гьадаб периодалдаги щун кӀан гьанив гьанже жакъа лъабабилеб кколеб бугоха. Дун кутакалда вуххунги вуго, гьеб лъабабилеб нухалъ дун гьанив вачиналъ. БатӀаго дун тӀокӀав вачӀиналде абураб жо гуро, Аллагьас вачанщинахъин вачӀина, жиго жакъа лъизегӀан лъабго нухалъ вачун вуго. Цинги гьав ГъазимухӀаммадцаги бицана гъов Рамазан-хӀажигун, рахӀимагьуллагь, ниж анире щун рукӀана 2002-абилеб соналъ, гьеб мехалъ лъай хъван чи вуго дица гьав ГӀисаги, Рамазангун цадахъ, Рамазан-хӀажиги дунги Аслугъоре ана, Аслугъоба гьоцӀо батана цинги. Гьелдаса нахъе гьеб гьоцӀоялъул тӀагӀам буго кӀалдиб. ХӀалалаб жо хали. Цинги гьеб мехалъ дида лъана гьаниб росдал гӀамал-хасиятги дагьаб-макъабха, гьезул гӀамал-тӀабигӀат берцинлъиги. МухӀаммад Ярагъи, рахӀимагьуллагь, гьаз гьанив жанив вачун вукӀунги, гьединлъидал, «Ахмад, вы извините, я по-аварски скажу, это всё равно они вам переводят это». Гьаниб цинги кутакалда дие балагьунесел хасабун рокьула, бокьани рокьулел ругищ гьечӀищали хӀалбихьизе нужее бокьун батани, дун кӀалъан вахъаралдаса нахъе вухьулаго, балагьунесел ракь къватӀибе тезегӀан моцӀ витӀаниги, дие нуж рокьизе руго, гьадав МухӀаммад Ярагъиясулги цоги имамзабазулги нужеца гьабураб адабалъ. Дие лъикӀлъи гьабунани рокьун, дие квешлъи гьабунани рихун букӀунаро. Нилъее рокьула 250 соналъ цебе умумуца гьабураб яхӀ бугеб, бихьинаб, къартӀ бугеб гӀамалалъ досул наслаби руго дие рокьулел. Дун гьеб рокьиялъулъ мекъи кколаги гьечӀо. Кин бугониги, яхӀ бугеб умумуз хӀалихьатал лъимал гьаруларелъул. Цогиги бицун тела, тӀабигӀат берцинлъиялъул нужер росу бицунагоха, нижер росдал бицун телин хадица, гьал ГъазимухӀаммадица бицараб жо важни букӀиналъ буго дица бицуна, гьагъаб нух киса-кирего ресаб бакӀалда, в том числе нижерги, къварид гьабула, гьабула букӀуна гьеб. Нужер гьаниб гӀатӀид гьавулеб буго. Гъобги бихьидал, цогиги гьаб машгид балеб мехалъ букӀараб периодха, цинги гьениб росуялда бачӀайилан абизе бегьичӀила, кварталазе бикьизе ккана цадахъ рачӀун чӀун, цоцазе квалквал гьабула букӀана хӀалтӀизе. Дица гьеб мехалъ тун букӀана, гьаниб шайтӀанго ватиларила абун. ШайтӀан кибха вукӀине? Гьаб дал церан сонаца гьаниб букӀараб цо вагьабияб ахӀвайги гъобги проездом шайтӀан букӀараб жо батила гьаб. Гьаниб чӀун батиларо гъоб. Гьав ГӀабдурашид АхӀмадица бицинчӀищ гьав вагьабиязул хӀужаби кутакала цо убедительный, кутакала цӀакъал хӀужаби рицана гъос. Амма нужеда ккоге, гъоб нужер цонигиясда речӀчӀараб жо бугила, гьанир ругездаги речӀчӀараб гуро гъоб. Мисалалъе босун, биххи-бехун гӀемер букӀунаго, гьаниб гӀемер букӀунаро. Къаси-къаси цо бертин бугеб мехалъ, КӀвахӀдула. Гьанже гӀадатан кӀвахӀдула бугила ккола дихъида. Гъоб ккола рохел загьир гьабун кӀвахӀараб салют. АхӀмадица бицараб салют буго, рохел загьир гьабун. Кинабго лъикӀ бугин, Урсохулиги беццула бугин, цинги МухӀаммадицаги, ГъазимухӀаммадицаги беццула бугелъул, гъоб беццизе лъачӀеб мехалъ, жинца салют гьаги кӀвахӀилан кӀвахӀараб жо буго. ТӀажугуриялъулги бицина. ТӀажугуриги, цинги миххал кӀвайги, мегеж биччайги, цоги гьелда релълъарал гьел гӀамалалги, гьел вагьабиязда хасал жал гуро гьел. Гьеб, цо мисал босун, нижер дорехун лъалъадилаго, нижеца тӀажу гуро, тӀажу чороккида. Гьеб щай бегьилареб? Гьелда релълъарал цоги-цоги чанги жо букӀуна, гӀиллаби рукӀуна, гӀузраби рукӀуна. Гьедин бугеб жо буго гьеб. Цо жоги бицун тела тӀабигӀат берцинлъиялъул. Гьанже гӀемераб жо буго гьеб тӀабигӀат берцинлъиялъул. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб тӀабигӀат берцин камил гьабизе, живго гъосулгӀан камилаб тӀабигӀат гьечӀо, гъосда нахъ рилълъине, гьедин тӀабигӀат берцин гьабизе бугеб жо буго, нилъеда исламги гьедин бихьизабула буго. Гьанже тӀабигӀат квешлъи щиб жоха? Гьанже гӀемераб жо буго гьелъул хӀакъалъулъ хъван. Дица гьеб тола хӀалихьаллъунгутӀи бугин. Бокьарав чи, къокъаб кӀиго рагӀиялдалъун дица гьедин характеристика кьезе кӀола гьелъие, тӀабигӀат берцинлъиялъеги, тӀабигӀат квешлъиялъеги. ХӀалихьатав чи вуго тӀабигӀат квешав чи. ХӀалихьатав горев, яхӀавги чи вуго тӀабигӀат берцинав чи. Дица дир близкий чиясде абула, хӀалихьатаб жо гьабун дида мун вихьизегӀан хун вихьайгил дида мун. Гьеб бакӀалда бащад гьабула дица хӀалихьалъи. Цо определённый процентаца дида рихьарал чагӀи гуро гьел жогигиха. Вор в законе абулев чи вугила рагӀула дуниялда, рукӀун рагӀула, дие рокьула гьел. Щай? Дида рагӀана гьезул гьединал понятиял ругила, яхӀ бугел, ругищ гьечӀищали лъаларо. Ратанани, значит, эбги лъикӀ буго гьезул. Нужеда тӀабигӀаталъул жо бичӀчӀанаха. Гьанир цинги турнирги рагӀула, гьеб гьабулеб, гьел гӀолохъабиги гьанире рикӀкӀада манзилалъ рачӀун руго, Аллагьас кири гӀемер гьабеги, рохун тайги. Цогиги абизе бокьун буго, гӀадатазде данде хӀалтӀи гьабиялъ хӀакъалъулъ ХӀасаница ракӀалда ракьа рагӀанищун бицана. Гьел гӀадатазде данде хӀалтӀи гьабулаго, бакӀ-бакӀалдаса чагӀазда, гьанже нахъе гӀарац лъурав чиясда цӀакъ квеш букӀуна дуца садакъа гьабугейилан абураб жо. Гъоз абула дида, рачӀинеги рачӀун, коммунистаздаги кӀвечӀила садакъа гьукъизе, вагьабияздаги кӀвечӀила, гьанже нужецаги вугила гьеб гьукъула. Нужеда гьоркьоб батӀалъи щибила? Цо рахъ босанани, дидаги гьединго ккола. Лъабацаго гьабулеб жо цо гьечӀищха? Амма дагьаб батӀалъи буго гьениб гьоркьоб. Дица вагьабияз гьабулеб букӀараб дида лъаларо, коммунистаз гьабулеб букӀарабги дида лъаларо. Дида ккола, гьезул киназулго мурад букӀанил, нижерго букӀараб гӀадин мурад. Щиб? Гъо пенсия нахъеги лъурав, лъималги гьечӀев, лъималги бечедав чияс гъосие бокьула садакъа гьабизе. Гьав ХӀасаница бицараб, рукъ залогалъеги лъун кредит босарав чияс щиб? Гьагъав чи, гьелъеца букӀинниги букӀараб миналдаса махӀрум гьабула гьечӀищха? Гьанже гьес абулеб щибха? Гьав хвараб къоялъ гьабуге. Анкьица гьабуге, илдаса хадуб миллиардал кье, босе хӀадурал голеб цӀаларав чи кив вихьизавулев гьеца? Мун щивали босула гьез? КъваригӀун гурищ бугеб кьезе? Аз цӀаларал чагӀацинги гъозда нужеца кье мадрасалде кьела абула, мадрасалде кьезе къваригӀаралги гуро гьел. Жидее кьезе къваригӀарал руго, амма цо дагьаб чӀайила абула буго. Кье, кинацаго кье. Цо анкьица те, дов мискинав чиясул ракӀ бекичӀого вукӀине. Меседил посуда щай хӀалтӀизабизе бегьулареб? Мискиназул ракӀ бекиларухъе. Гьасул меседил бугин, жиндир алюминиялъулги гьечӀилан гъосул ракӀ бекиларухъе. Дуца миллионал хвезабулев вугеб мехалъ дур эмен хвадал, гъурущ хвезабичӀого аскӀов вукӀарав чиясда ракӀалде ккеларищ, гьаб гьетӀер гьабала, диеги гӀаги щайха дуца кьечӀеб? Гьагъаб бакӀалда гьагъав мискин чи ккунгутӀизе буго, Коммунистацаги, вагьабияцаги, нецаги гьаб садакъа багь гьабейилан абун. БичӀчӀана нуж бичӀчӀичӀи? Гьеле бичӀчӀун вачӀун дица цоги бицина. Цогиги абизе бокьун буго, 90-абилеб соналдаса нахъе нилъеца кутакалда Аллагьасе рецц гьабизе ккараб жо буго. Гьал гӀалимзаби нилъее Аллагьас кьей. Цеве 90-абилеб соналдаса дун Хасавюрталда вукӀана. КӀиго-лъабго чи вукӀана, тӀубараб шагьаралда мавлид ахӀулел дежурный, гьагъасда хадур вукӀана очередь. Гьанже мавлид ахӀулел чагӀазул буго очередь, бокьараб бакӀалде хӀадур руго ахӀ, бокьухъин. ГӀалимзаби руго, бокьухъин вагӀза буго, жакъа гьарулел гьанир берцин-берцинал вагӀзаби. Гьав Мусалас бицаралда рекъон ракӀалде ккана цӀидасан мутагӀилъунда инайилан. ГьечӀищха, кигӀанха берцин бицунеб буго. Гьанже нилъеца Аллагьасе рецц гьабизе ккола. Гьеб бакӀалда гьоркьоб цо жоги абизе бокьун буго. Гъол гӀалимзабазухъа дарс босизе инагоги, дарс цӀализе инагоги, нилъеда лъазе ккола лъихъе инаругилан. Гьадин гӀенеккараб ккараб мехалъ, абула, гьагъавила пуланав чи цӀаларав чи вугила кутакалда, цӀакъ жоги лъалила, Къуръанги лъалила, амма цо дагьаб гӀакълу гьечӀила гъос. КӀудияб гӀунгутӀилъун бицунеб, цо дагьаб гӀакълу гьечӀилаха. Аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, цо пуланав кутакалда гӀибадат гьабулев чи вугил гъазават гьабилареб мехалъ, гьесул гӀакълу кинабил буго? Амма гъоз абуна, гьеб гӀакълуни дагьаб бугелха гьесул. Гьеб нужеда ракӀалда букӀараб бакӀалда эв щоларелхайилан аварагас букӀунарелъе. Цо чияс цо чӀужугӀаданалъе характеристика хъвалаго абун буго, она чуть-чуть беременна илан. Чуть-чуть-ха, полностью говорю, чуть-чуть беременна. Гьанже чуть-чуть беременна. Вот, кӀудияб недостаток вухале, гӀака босе букӀараб нилъеца къина бищула, тӀинчӀализе. ЧӀужуги цо-цояца гъодинаб ячунарелъа, ну, чуть-чуть беременна, гӀемер рекъоларо хо. Ва гьединаб гӀунгутӀи гьабуге цӀаларав чиясе чуть-чуть гӀакълу гьечӀо. Гьединлъидал чуть-чуть гӀакълу гьечӀев чи, цо боцӀи-цӀолаги хьихьун, жиндаго яшав жоги гьабун, гъодин тезе ккола гьагъав. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Цогиги буго цӀаларал чагӀазул къватӀибе бицин бегьулареб буго. ТӀабигӀаталъ бицунаго цо кӀучунаб батана ГӀабдуллагь бин МухӀаммад бицун тейин, рахӀимагьуллагь, дол рахъ-рахъалде витӀулев. Досде цӀар букӀана МЧС. Идаралъ МЧС абун, досде цо пуланаб машгидалда вагӀза гьабулев вукӀун вуго, цо чиясул цӀар рехсон вуго. Цо дагьаб ботӀролъа жагъалав чи вукӀун вуго къватӀив. Гьанже гъосул гӀагарав чиясде букӀун буго гьадаб цӀар, гьадалда релълъараб цӀар. Гъосда ккун буго жиндир гӀагарав чиясул цӀар рехсезе гьадав щив чи. Вилълъун машгидалда жаниве ахӀдунго дуваса гъов чӀун гьечӀо МухӀаммад. АскӀов вачӀун вуго. Гъос абун буго, мун пихьинчи гурищил мун? Вагъун вуго ГӀабдуллагь бин МухӀаммадиде. Гъос абун буго, гурел, цинги вагӀза байбихьун буго гъос. Цо гьаракь бахъизабичӀоха, пихьинчи гурел жо. Чан цӀаларав чи ханилъе хӀадур вугев, гьедин абураб мехалъ, жив бихьинчи гурел абизе бадибе хӀацӀуги тун, малги бан гӀодор речӀчӀизавилан. Гьавиларищха, гьанже борцеха нилъги, ГӀабдуллагь бин МухӀаммад, тӀабигӀатги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда абулев вукӀарабги. Борцине кколаша, дица борцине бицараб жоги. Цогиги долго гӀалимзабаздехун переходить гьаризе, дол гӀалимзабазда гьоркьор, нилъеца 90-е годалдаса гӀемер гӀалимзаби ругила бицинчӀищха, амма Дагъистаналда цолъи лъугьинчӀо. ГӀалимзаби кигӀан гӀемер ругониги. Суал кьоларищха, щай лъугьинчӀеб? Гьениб гӀилла буго, цо-цо гӀалимзаби руго, дуниял щвеялъе гӀоло гӀелму цӀаларал. Дуниял щвеялъе гӀоло гӀелму цӀаларавги, ахираталъе гӀоло гӀелму цӀаларавги, гьеб кӀиго чи рекъезе ресго букӀунаро. Гьеб букӀунаро рес. Гьанже гъозда гьоркьоб ккола разногласия. КӀиясго тӀалаб гьабула жиндиего хадур рикканхъизе гӀадамал. Ахираталда вугев чияс абилащха гьал жинца мекъи ккезе теларилан. Дуниялда вугев чиясулги къимат щибха букӀине хадур чагӀи гьечӀонани. Гьединлъидал гьебги букӀуна гӀилла. Гъов гӀалимчи цо дагьав дуниялдехун гьетӀарав вугонани, дов чуть-чуть гӀакълу гьечӀесда хадув гьавги хъвай. Гьанже нилъехъ аб, нилъеда кидаго бицун жуго демократиялъул жо. Нилъее демократия бугелъул, нилъеца рище нилъеда нахъ рилълъинали гӀалимзаби. МухӀаммад, цо дагьабги бицине бегьиларищ? Без задания вугелъул буго дуда цӀехол. Цо тӀарикъаталъул хӀакъалъулъги буго, цо лъабго-ункъо рагӀи абула, гьеб тӀарикъат, цо-цо чагӀаца нухал къварид гьарула тӀарикъаталъул хӀакъалъулъ. ТӀарикъат босичӀого бегьуларила, цинги босе кколила. Дицани абула, босичӀониги бегьулел нормальный чияс. Нилъ ненормальный ругелъул, нилъеца босе ккола. Мунагьги кколарел, цинги рацӀцӀадал, ракӀалда щибниги Аллагьасул батӀияб жоги гьечӀев, гьаб хъахӀаб кагъаталъ ракӀ бацӀцӀад чиясе тӀарикъат къварагӀуна. Нилъ тайпаялъе къварагӀуна. Бечедаб ирс нахъе тун бугонани васасе, меседил килаби. Ав щай биржаялде хӀалтӀизе ине кколев? Кколаро, дов месед чӀухӀулев вукӀинарищ гьав? Амма нахъе месед гьечӀонани, вакъу цохулев вукӀун бегьуларо. Яшав гьабизе ккола гъос. Мисалалъе босун, тӀарикъаталъ чи тӀамула Аллагь рехсеялде. Аллагь рехсеялъ ракӀ гвангъизабула. Мунагь гьабиялъ ракӀ бецӀлъизабула. Мунагьалъ. Гьанже буго мунагьалда хадув, «Ва атбигӀи саййиатал хӀасаната тамхӀугьа» гьелъабун, дуца квешлъи гьабидал хадуб лъикӀлъи гьабейилан. Доб мунагь гьабиялдалъун чӀвараб кӀуй, гьаб лъикӀлъи гьабураб нуралъ тӀаса инабизе. Цо-цо чагӀаца тӀарикъат гьукъула. Госугиле. Гъоб дида бихьул гьадинаб жоха. Цо пуланаб болъон мисалалъе босун телинха. Болъон кинаб жо? Расги бугеб, гӀиндулги ругеб жо бугоха болъон. ХӀайван бугоха. Амма гъоб батӀа бахъизе лъала, гъолъул хасал хасиятал руго. БатӀа бахъизе лъала жегиги, гӀакайилаги абун, болъон рокъоб бачун буго чида бихьичӀо. БатӀа бахъизе лъала гьеб. Гьеб сундуха дица бицунеб бугеб? Аллагь рехсезеги толарев, Аллагь гӀадамаца рехсанани мугъги бекулев жиндир. Аллагь рехсолев чиясда аскӀове къанани, цо-цо шайтӀабаца ккурав чийилан вукӀунарищ гьав? Гьагъадин шайтӀабаца ккурав инсан гӀадин лъугьунеб буго шайтӀан, Аллагь рехсолев чиясда аскӀове ккедал. Гьедин Аллагь рехсезеги рихарав, гьев рехсезеги толарев жо щиб шайтӀан? Ва Аллагь рехсезе толарев инсанги гъов шайтӀаналда релълъинчӀищ? Гьелъие гӀоло бицун жо букӀана дица гъоб болъоналъ. Гъоб Аллагь рехсезе гьукъулев чи, гьев лъикӀав чи гуро. Жинцаго рехсоге. Нилъ рехсезе те. Гьеб рехсей лъикӀаб жо буго. Цо мисалги бицун тела, кигӀан халалъул батаниги. Дихъе цо къоялъ рачӀана 20-25 гӀанасев спортсмен. Жалила Питералда командный первый местаги ккун рачӀун ругила. Дида кӀиго вид гурого спорталъул лъаларо, борьба, бокс, цебе гурого букӀинчӀо, гьанже азарго батӀияб жо баккун буго, гъозулго батӀияб буго, борьба, бокс букӀинчӀо гъозул. Гьанже гӀодор чӀана гъол, дица гъоза щибха абилеб, рохун рачӀарал чагӀазда, вала, нахъа-нахъоги нуж бергьайгиха, вас. Цин нуж бергьани, цохӀо нужер гӀагарлъи росу гуреб Дагъистанго бохизеги бохулаха. Жойда абун, рецц-бакъги гьабун, цо чайдасда кинги кьенаха дирго мискинлъалда рекъараб къватӀире гӀелалъун вукӀана, гъозул цо чанго чияс абуна жинда жидедайила вирдги малъи, цо чангояс абуна. Гьанже дица гъозда абуна, дида нужеда тӀарикъаталъ бицин ракӀалда букӀинчӀил. Амма нужеца цӀехедал гьанже бицунеб бугеб. Нужеда гьоркьор ратилаха цо-цо чемпионал, цинги цо-цо мастер спорта, яги цо кӀудиял призерал, первый, второй места кколал. Нужеда гьоркьов вугищи спортшколалдеги хьвадичӀев, гьеб звание босарав чи? Гъос абуна гьечӀила, киналго спортшколалде хьвадула, тренерал ругила. А гьедин спортшколалде хьвадичӀого вукӀине бегьуларищ дибнеш, дов кӀикӀунас гӀисман вукӀана гури. Гъоз абуна бегьулила, ну, гьеб жо цӀакъ гуреб жо бугилаха. Дица гьеле гьеб жо бугел тӀарикъат. Гьеб мун спортшколалде хьвадиялъ, мун чемпион вахъунари. Спортшколалде 100 соналъги хьвадулев, расги результат гьечӀев чиги вукӀун, амма шансал чемпион вахъизе спортшколалде хьвадулесул цӀикӀкӀараб бугин хьвадуларесувалдасан. Тренерги вугев, мун сон щай вачӀев тренировкалде, вала цӀад валавтӀана, хӀалихьат, цӀад ванниган тренировка тезе иш лъугьилев, дур бихьинчи вахъунарилавла тренерас гъосде. ТӀокӀаб тӀупан тӀола бугониги чӀоларо гъорокъов. Гьагъадин, жакъа цӀикӀкӀун заниматься гьавулаго, тренерас абула бегьуларо, нагрузка ккола, дуца нормалда гьабе, метерги гьаризе ккола мун заниматься. Жакъа лъикӀ заниматься гьавун, метер вегун чӀола гъорокъов. Тренерас контроль гьабула гъосул, нагрузка кьезе кколаро. Гьеле гьеб жо бугил тӀарикъат ванцӀулазул. Гьаб тӀарикъатал гьагъаб жо буго. Шансал тӀарикъатал ругезул цӀикӀкӀун руго. Лъиениги гарантия кьоларо тӀарикъаталъ алжаналде ритӀизе. Лъиениги. ХӀасан устарас ан буго, къаддасаллагьу сиррагьу, дов цӀа ракӀ бекун, цинги гьадин жив гӀадан гурил, жив инжитав чи вугил гьадин, цӀа кутакал ракӀ бекунги мехалъ, устарил мун сабаблъун цинги гӀадамал лъикӀалде тӀоритӀула ругилха, цинги мун сабаблъун баракат бугил дур гӀадамазе, илан гъосул ракӀ гьабизе ккун буго цо-цо чагӀи. Дос ан буго: «Инналлагьа ла юаййиду гьаза дин бирражулил фажири», илан хӀадис бугил аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Дин къуват гьабулел Аллагьас квешав чиясдалъунги, гьеб квешав чи дунги вукӀун дидалъун лъикӀлъула батизе бегьула гурел гьеб дин. Эхь, жив лъикӀав вукӀин кьолареб. Жив сабаблъун баракат битӀиялъ, жив лъикӀав вукӀин кьолареб. Гьединлъидал, я устар, я цо чи, щив витӀун ккелев, щив мекъ ккелев лъаларо, амма шанс тӀарикъаталда ругезул цӀикӀкӀун буго. Цо жоги абун тела кигӀан захӀматани. ТӀарикъат сабаблъун дагӀбаги бегьуларо. Гьеб дагӀба кинаб рахъалъеги лъикӀаб гьечӀо. Рос чӀужу рокъор дагӀбадила ругони кидаго, гьезул магӀишат кутакалда нахъе ккараб букӀуна. Росулъ дагӀбадила ругони, росуги нахъе ккараб букӀунарищха? Гьеб гъоб демократия абулеб дица кӀиабилеб нухалъги рехсон тела, гӀадамазе демократия кьун те. Ахираталда буго цо бакӀ, дуба лъала سوف ترى إذا انجلى الغبار أفرس تحتك أم حمار илан. Метер хӀур гӀодоб буссиндал лъалила мун сунда рекӀун вугевали, хӀамидайищ, чодайищали. Жакъа цо хӀур букӀина лъала гьечӀила. Амма ахираталда лъала витӀаравги тӀехъавги. Гьаниб дуниялда дагӀба гьабуге, гьеб дагӀба гьечӀолъиялъул баракат буго. Бокьарас, бокьарасухъа босе тӀарикъат. Дица дир лъималазда абула, нуж бокьаралъуре а, бокьани меххелуре а, бокьани Буйнакскалда, бокьани Закаталаре а, бокьани кири рикӀкӀинчӀо рокъор чӀа. Гьединги жоги цо на всякий случай гӀадамалги рачӀун реканани дихъеги рачӀа. Дица лъималазда абуларо гьеб босейилан абун. Амма мекъи кколеб бицинчӀонани, цо шоферзабаца, дун шофер вуго, лъикӀ опытный. Доб повороталда нахъа ГАИ чӀун бихьараб мехалъ, данде бачӀун машиналъ моргать гьабула. Гьадаб ГАИ бугила духъа иштарах унда гьеб скоросталда ананила. Гъодинаб просто бицун тола вугев чи вуго дун. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала. Просто кутакалда баркала, Аллагь разилъеги, балагьалдаса цӀунаги, кидаго рохун тайги. Гьаб турниразда тайги нилъ кидаго, ярагъги кодоб гьечӀого. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Здесь достаточно было сказано по-русски, поэтому я по-аварски скажу, как это будет переводом то, что они сказали по-русски. Я то же самое скажу, только по-аварски. Дица чанго васият бицина, цинги гьелда цебе абизе бокьун буго, цо кӀиго чӀужу йикӀун йиго цоцалъ рагъдела. Цоялъ ан буго цоялде, нужее дуда лъикӀлъи малъизе чи тӀагӀайгилан. Кутакаб хьами гьечӀищха? Войцоялъ аммаго дурго малъараб босизе тӀагӀигила абун. Гьадин хал гьабураб мехалъ, жакъасеб къоялда жаниб гьал гӀалимзабаца, цояв Сухокумскиялдасан, цояв МахӀачхъалаялдасан, цояв Дербенталдасан, рахъ-рахъалдаса рачӀун, гӀемераб лъикӀаб жо бицана. БатӀаго нилъеда лъалареб цӀияб Америкаги рагьичӀо. Нилъедаги лъалаан гъибат хӀарамаб букӀинги, нилъедаги лъалаан хӀалалаб кваназе кколеллъиги, нилъедаги лъалаан руччаби Турциялдаги ритӀун, диваназдаги регун рокъор рукӀине бегьуларлъиги ва гьелда релълъараб гӀемераб жоха. Амма рачӀун гъоз бицараб мехалъ, цо хӀур бацӀцӀараб гӀадин лъуна, цӀилъула гъоб. Гьединлъидал Аллагьас гьал гӀалимзабазулги бахъараб гали рикӀкӀун даража борхизабеги, цинги тавфикъги кьеги, балагьаздасаги цӀунайги, аз бицараб босизе нилъее тавфикъги кьегиха. Гьаб мажлисги цинги азар-азар квешал мажлисал чурулеб, къабулаб мажлисун гьабиги нилъеца. Дида лъалароха букӀун батизе бегьула, ну дидаго кколаха, цо лъикӀал, гӀемерал чагӀи ракӀарарал мажлисазул цо мажлисун бугил нилъер жакъа гӀемерав чи вакӀарараб, киса-кирего чагӀи ракӀарараб, гьадинаб мажлис нужер гьаниб гӀемер букӀун батиларо гӀиса. Гьаб мажлис буго, дица толеб бугоха. Дун мекъи ккола вуго, нуца витӀизаве, Унсоколо районалда тӀубараб гӀодобе щвараб «Мирный жизнь» байбихьун бугил абуралъе печать чӀвайлъун рикӀкӀун дица гьаб. Гьеб дица я нижер тӀаде рачӀарал гьалбадерца гьабураб жо гуро, Унсоколо районалъул цинги жамагӀатаца гьабураб жо буго, нужее, Унсоколо жамагӀаталха районалъулго ракӀ-ракӀалъула баркала буго, тӀаде рачӀарал гьалбадер рахъалдасан, щайилан абунани, нужеда кидаго переживать гьарула, цинги ракӀ гурхӀун гьедин рукӀунаан ниж. Жакъа гьеб кутакаб рохел буго тӀолго Дагъистаналъеги, дица тола тӀубараб Россиялъеги. Гьеб буго кутакаб рохел буго гьеб. Цо чанго васият бицина дица лъикӀал чагӀаца гьабурал. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго ГӀали асхӀабасде, разияллагьу гӀангьу: «Я ГӀали, ла талгӀан муъминан ва ла даббатан, фатаржигӀа лагӀнату гӀалайка». Ле, ГӀалийила, дуца бусурманчиясеги хӀайваналъеги нагӀана кьогейила, гьеб нагӀана дудего нахъе буссунила. Гьеб дица бицун жоха, гьал васиятал, лъикӀа-лъикӀал васиятал руго гьал, гьал нилъеца цӀунанани, гьазда нахърилълъана, нилъ нахъе ккун балагьалде ккунгутӀизе рукӀинеха. Балагьалде ккун хадуб, цо дагьаб кватӀун букӀунаха, имма тавбу гьабизе гурого хутӀуларо. Жакъа нилъер рес гьечӀха ккечӀого рукӀине. Муъминчиясеги кьогейила нагӀана, хӀайваналъеги кьогейила нагӀана. Сайфуллагь къадияс, къаддасаллагьу сиррагьу, абулеб буго, жинцайила нужеде васият гьабулеб бугила, гьев Сайфуллагь къади, кинаб рахъ босаниги, мировой значениялъул чи вукӀана гьев. Медицина босанани, гьеб Америкаялда гӀунтӀун машгьурав врач вукӀана гьев. ГӀалимчи восанани, кутакав гӀалимчи вукӀана гьев. Северный Кавказалъе муфтилъи гьабуна гьес 10 соналъ. Татаристаналда гьезул чагӀазда цӀехе, Турциялда Шамил имамгӀан Татаристаналда машгьурав вуго Сайфуллагь къади. Татаристаналда гьеб кутакалда лъала, дов Татаристаналдаса чияс кьураб букӀана гьасие изну, ижаза. Устар хӀисабалдаги кутакав чи вукӀана гьев. КъутӀбу, цӀакъ кӀудияв тӀадегӀанчилан абула гьеб. ХӀукуматалъ рахъ босаниги член Госсоветайилан абула гьесде, Москвалде дуе, нилъер хӀукуматалъ гьедигӀан жо доверить гьабурав чи вукӀана, гьедигӀан вацӀцӀадав. Кинаб рахъалъа босаниги лидер вукӀана гьев. Анлъго батӀияб мацӀ, иш гӀемераб батӀияб мацӀал лъала гьесда. Гьев гьединав чи вукӀана. Гьес васият гьабулеб буго, дица дилаха нужеда васият гьабула бугила, нужеца лъилнигун, щив чигун цадахъги дагӀба гьабугейила. ЦӀакъаб жо гьечӀищха? Нилъ кигӀанха дагӀбадизе рекерулел? Цо чияс цо жо абунани, нилъ данде кӀалъала, нилъеда бичӀчӀула гъосда чӀезе ракӀалда гьечӀолъи, нилъги чӀоларо. Сайфуллагь къадияс гьедин абулев гьечӀо, гӀадан чигун нуж дагӀбадугейила. Гьелъул магӀна кколароха, гъос абураб мекъалда рекъейила абураб, гъосда абила мун мекъев вугилан, чӀечӀони живго телаха. Аллагьас витӀизавегийил мунлаги абун. Гьас абулеб буго, гьелъие далиллъун бачунеб буго: «فليس سم أشد على المريد منه», гьелдаса кутакаб загьру муридасе, бусурманчиясе гьечӀила. Кутакаб загьру бугила дагӀбади, гьеб бичӀчӀа нужеда. КӀиабизе Сайфулла Къадияс абулеб буго, гӀадамазул гӀайибал рихьиялдасаги нуж цӀунейила. Нилъ элъул чемпионал руго. Гьеб гӀадамазул гӀайиб гореб жого бихьуларо нилъеда, эзул лъикӀлъигицин бихьуларо нилъеда, гӀайиб гореб жо. Сайфулла Къадияс кутакалда тӀадчӀей абун вуго, гӀадамазул гӀайиб рихьиялдаса нуж цӀунейила. Жегиги Сайфулла Къадияс абулеб буго, щивав чиясе рекъараб бугила загьирги батӀинги цоцазда рекъон букӀине. ТӀасан цо чиясда лъикӀаб хабарги бицун, нахъаса гъосде ццинги батӀинги бащад гьабизе рекъараб бугила щивав чиясе. Кутакалда щулияб шартӀ бугила бидгӀабазда нахърилълъунгутӀи. Цо-цо чагӀаца абула, цинги тӀарикъаталъул чагӀазде, илла бидгӀабазда нахърилълъунила. Валлагьи, дица абулеб буго, тӀарикъаталъул чагӀигӀан бидгӀаялдасан цӀунулел чагӀи гьечӀо. Дица гьедин абула буго, Сайфулла Къадияс гьагъали гьагъадинаб васиятги буго нилъеде гьабун. Гьеб кутакалда цӀунейилаха нуж бидгӀаялда нахърилълъиналдасан. Амма нилъеда кӀоларо цӀунизе, амма хӀаракат бахъулищила абуни, кутакалдаха бахъулеб. Жеги абулеб буго: «وارض بما قسم الله لك». Дуе Аллагьас бикьун кьураб къисматалда разилъунги чӀайилан абулеб буго Сайфулла Къадияс. Цо-цо чагӀи рукӀуна, тӀаде цо къварилъи унтарал лъимал рукӀуна, инвалидал, хасго гьаб ахираб заманалда кутакал гӀемерлъун руго гьел унтарал лъимал. Унтарал, херал, цо дагьаб гӀакълу дагьлъарал эбел-эмен рукӀуна. Цинги цо дагьаб мискинаб яшав букӀуна. Гьанже абула, гьадин вукӀине кканани, жинца Аллагьасе щибила гьабун букӀар гьадин жив тезе ккани. Гьедин абулел чагӀи рукӀуна. Нилъеда Сайфулла Къадияс абулеб буго, къаддасаллагьу сиррагьу, Аллагьас нужее бикьун кьураб жоялда разилъун чӀайила нуж. Гьелдаса хадуб абулеб буго: «ولا تضجر من إذاية الخلق», халкъалъ, ай гӀадамаца, мадугьалзабаца гӀагарлъиялъ бищунги гӀемераб зарал букӀуна гӀагарлъиялдасан. Ще, Аллагьас хӀалбихьизе риччан рукӀуна гъол. Цо племянникас гьадин абунила, жинца поднимать гьабурав, жинца хӀалтӀулъурав чи вукӀанила гьадав чи, жиндир вацгӀал, дов вугила жинде данде чӀун. Мадугьалас вугила жиндир рокъоре, цинги гӀанкӀал риччалила, цинги хӀайванал риччалила. ГӀемераб жо букӀун нилъеца бицунеха. Халкъалъул зарал, халкъалъ, гӀадамаца нужее зарал гьабунила абун, ракӀ къварилъунги рукӀунгейила нуж, абулев вуго Сайфулла Къадияс. فذلك, гьеб гӀадамаца зарал гьаби, гьел гӀадамал зарал гьабизе нилъеде тӀаде тӀами, Аллагьасул аварагзабазеги вализабазеги бугеб Аллагьасул гӀадат бугила гьеб. ЦӀикӀкӀараб даражалда чи вищун, эзде тӀаде цӀикӀкӀун биччалила зарал. Гьединлъидал дуде биччалел заралги Аллагьас мун лъикӀав вукӀиналъ биччала батилила. Дуца гьеб кутакалда берцин къабул гьабейила. Гьелъие далиллъун бачунеб буго БетӀергьанасул рагӀи: «بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين». Гьадаб дица бицараб магӀна ккола, щивав аварагасе жинца Аллагьас абулеб буго, зарал гьабулел тушбаби танила щивав аварагасе. БетӀергьан Аллагьасда кӀоларовищ букӀараб авараг вижараб мехалъ, цинги гъов данде ПиргӀавн вижичӀого тезе Муса аварагасе? КӀолаан гури, амма вижанаха дагьа-макъа къуватаб ПиргӀавн вижичӀоха, Муса аварагасул солдаталгӀан ПиргӀавнил офицерзаби рукӀана. ГьедигӀан къуватги кьун ПиргӀавн виччана Муса аварагас данде, вокьулевгӀан лагъасе цӀикӀкӀун виччала, гьединлъидал гӀагарлъиялъ, мадугьалзабаца цоги лъицаниги зарал гьабиялдалъун ракӀ къварилъун лъугьунге, гӀаксалда рохун Аллагьасе рецц гьабе, рокъореги ун кутакалда рохун гӀоде, гьадагӀан лъикӀав чийищилха жив вукӀарав, БетӀергьан Аллагь, дуца гьадав чи зарал гьабизе жинде тӀаде тӀамизе кканани, аварагзабазе бугеб жо дуца дие кьунагури, вализабазе бугеб жо дуца дие кьунагурилан абун, рокъовего вилълъун, вохун, шукру гьабун, гӀодизе рекъараб гьечӀищха, къварилъизе бегьилищха? Жеги абулеб буго Сайфулла Къадияс: «أيها الإخوان, ле, дир вацал дила, أوصيكم بالله, дица Аллагьасул цӀар бахъун нужеда васият гьабула бугила, بالاستقامة, шаргӀалда рекъон хьвадейила нуж. والاستقامة، والاستقامة, лъабго нухалъ абулеб буго, шаргӀалдасан Расул къатӀраялъун кьуругила доре гъорехун. Сайфулла къадияс абулеб буго, ле, дир вацал, абулеб бугила дица нужеда. وإخراج الأنانية منكم, нужедаго гъорлъа ананиятги, ана, ана ил абураб жо бугоха, я абураб жоха, дун, дица абураб цӀекӀал рагӀаби рицунгейилаган нилъер поэтаца кучӀдул назмабиги хъваларищха? Сайфулла къадияс абулеб буго, нужерго ракӀалдасан ананият, дун абураб, дица абураб хӀалихьатаб пикруги цӀекӀал рагӀабиги нахъе рахъейила, шаргӀалдасан Расул къатӀра кьуризеги кьуругейила. ورعاية الآداب, верехалилаха нужеца кутакалда адабги цӀунейила, مع كل أحد, щивав чигун цадахъ. ХӀакимчиясе хӀелун досул адаб гьабун, цо дагьавниги мискинав ретӀел басрияв чи вихьанани, гъосда тӀад велъанхъун. ХӀакимчи вихьидал, дов кодоккун машиналда рекӀинавун, мискинчи лъелго нухалъ инав вихьараб мехалъ гъосие машина чӀезабичӀого гьедин бегьиларила, щивав чиясе гьабейила адаб, гъосда рекъараб. Гьебги кутакаб жо буго, жакъасеб къоялда жан нилъелъ гьечӀеб жо буго гьеб. ولا تعدوا أنفسكم, нужеца нужерго нафсалги рикӀкӀунгейила, فوق أحد, цониги чиясдаса лъикӀаб бугила абун. Гьаб, гьал васиятал нилъеца гьарунани, дица толеб буго нилъее милицияцин къварагӀунареб. Гьел милициялда нилъеца абизе бегьула, 11 моцӀалъ санаториялда рукӀа, цо моцӀалъ гьанире отчет босизе рачӀайила абун. Гьадинал гьал Сайфулла къадияс малъарал жо нилъеца гьарунани. Амма жакъа дозе отпускани кибго рун, выходнойни кибго рун, къаси сордо гьечӀо гӀадилгере вукӀуна муачвад казарменный режималда чӀезабун милициягун. Гьал васиятал цӀунанани гьеб букӀунаро. Гьанже гьаниб хадуб малъулеб буго, وبدوام ذكر القلب, цо рекӀел зикруялдаги цӀикӀкӀун тӀачӀи гьабейила. Гьадал санагӀалъи гьечӀел тӀабигӀатал тезе нилъее кумек гьабула рекӀел зикру гьабунани. Гьаб рекӀел зикру кин гьабулел абунани, гьаб секрет буго, бокьа-бокьарав чиясда бицун жо гуро гьаб. Жегиги абулеб буго, وقال, гъос абунила, وصيتي لك, дица дуе васият гьабула бугил абулев гъос. Мун гьел гӀадамалгун цадахъ вукӀайила, كالأخ الشقيق, тӀул бикьарав вац гӀадин. Гьадинго простой братан гуроха, тӀул бикьарав вац гӀадин вукӀайила. Щай гьеб, гьедин мун вугонани, гьеб букӀунила سببا, сабаблъун, للمحبة بين المؤمنين, муъминзабазда гьоркьоб рокьи цӀикӀкӀиялъе. Дуца гъов кӀодо гьавила, гъов кигӀан хӀалихьатав нажас вугониги гъов нечеларищ дур адаб гьабунгутӀизе? Дуца гъов вачӀараб мехалъ оц хъунани, гъос мун вачӀунев хӀелеко-гӀагийищ хъвелареб? Гьедин адаб гьабейила, гьел рокьайила вац гӀадин, гьелъ муъминзаби цоцалъ цинги кутакалда рокьи цӀикӀкӀизе бугила. БетӀергьан Аллагьасги абунила, بسم الله الرحمن الرحيم، إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. Гьедин иманги лъурал, лъикӀал гӀамалги гьабурал чагӀи ругонани, гьел чагӀазе Аллагьас рокьи гьабилила гьоркьоб. Жеги абулеб буго, Сайфулла къадияс нилъеда васият гьабулеб буго, жинца нужеда васият гьабулила, тагьажудалъул какалги тогейила абун. Гьал тагьажудалъул какал цо гьадин гӀибадаталъе руччаби мастерзаби руго, нужерго гъозда цӀехе кин балеб жо эбила абун. والضحى, зухӀа 6 ракагӀатги нилъецаги балеб жо буго, гьеб 10-ялда балеб жо бугелъул, гьаб нилъедаги кӀола базе. Авабиназул какалги кутакалда нужецаго тӀадчӀей гьабе, къватӀибги бицунги. وبالصيام في كل أسبوع, щибаб анкьида жаниб, يوم الخميس والاثنين, итни-хамизалъ кӀалги ккойила нилъеда васият гьабулеб буго. Гьебги кутакалда пайдаяб жо буго, гӀемерал гӀадамал рукӀуна варачазда дандги бан голодовка гьабула. Эзул голодовкаги релълъунаро, гьале гьагъаб кӀиго кӀал ккунани саламатаб къайдалда рукӀалде ккола. وبلزوم صحبة الأخيار, лъикӀал гӀадамаздехун гьалмагълъиги гьабейила, والأبرار، والفرار من لقاء الأشرار, квешал гӀадамаздасан гьелгун дандчӀвалдасаги рикӀкӀалъейила. Гьабги кутакалда важин жо буго, хасго гьаб ахир заманалда нилъеда лъала, гъол подсобникалилан, цинги Флешкаби щвезарулел чагӀилан, гъодинал къварагӀел гьечӀел-гьечӀел жалилаги абун, цо-цо гӀолохъаби ккола гьанже милициялъ. Гъол, гъоб заманалда гъол флешкаби щвезарулел рукӀарал чагӀи руго. Аб Сайфулла къадияс абулев вуго, гъол флешкаби ритӀулел чагӀазда аскӀор рекъагейила. Гьеб мехалъ ункъо-щуго соналдаса бачӀун милициялъ мун кколарила. Амма гъоб мехалъ, гъоб модалда букӀараб мехалъ флешкабиги щвезарун, жакъа кквезеги бокьичӀого бегьуларо. Власть меняется-лаги абун, такъиябиги тӀагъралги хисун бегьуларо. Дица бициналъ гӀилла гуро, цебе щай гьабурабилан. Дица бицунеб буго гьаб метер къо бачӀун лъазе кколин лъеда. Метер къо бачӀуна, жакъа дуниялда бачӀинчӀони метер ахираталда бачӀунги бачӀуна. Гьев Аллагьасги нилъ дуниялда ритӀарал бокьараб гьабула рукӀайла тарал хӀайванал гуро нилъ. Нилъ руго таклифги тӀадлъун тун, гьадин хьваде, гьадин рега, гьадин рахъа, гьадин туалеталде а, гьадин чӀужугун кӀалъай, гьадин лъималгун кӀалъай, щибаб жо. Нилъее бицинчӀеб, малъичӀеб жо шаргӀалъ течӀо. Нилъ дуниялде бокьухъин рукӀайла ритӀарал чагӀи гуро нилъ. Цогиги абулев вуго Сайфулла къадияс, нужеца жегиги дица нужеда васият гьабула бугила, нужеца гӀамал гьабейила хӀадисалда: «Сил ман къатӀагӀака, вагӀфу гӀамман заламака, ва ахӀсин лиман асаа илайка». Гьалъул магӀна ккола, мун довегӀан тарав, мун рикӀкӀунарев гӀагарав чиясдехун дуца хурхен гьабейила, дуе къварилъи, зулму гьабурасда тӀаса лъугьайила, дуе квешлъи гьабурасе дуца лъикӀлъи гьабейила. Сайфулла къадиясул гьадал васият гьаруго нилъее гьаруралха. Доб тавбу гьабиги, долъул хӀакъалъулъги дица бицина. Абулеб хӀадис батилан ккола, тӀубан абизе кӀолев гьечӀо: «Иза гӀасани ман ягӀрифуни, усаллитӀу гӀалайгьи ман ла ягӀрифуни», – ила буго. БетӀергьан Аллагьас абулеб буго: «Дун лъалел бусурбаби диде гӀасилъидал, дун лъаларел дица эзде тӀаде тӀамилила». Нилъ хӀинкъизе ккола бусурбаби Аллагьасде гӀасилъизе. Аллагьасде гӀасилъани, Аллагьас жив лъаларел бахьи къосараб къавм нилъеде тӀаде тӀамула нилъ мерхьине. Аллагьас нилъее истикъаматги тавфикъги кьеги, Сайфулла къади гӀадинал къува-къуватал гӀалимзабаца бицараб гьабизе тавфикъги кьеги. Гьелде тӀадеги цо кӀиго-лъабго жоги буго абизе бокьун. Компьютерал, гьал сайтал, гьал жал руго, дида битӀун бицани гьенив ваккизеги лъаларо. Ну, дида бугеб жо цо-цояца бицуна. Гьанже лъолеб буго гьениб, нилъго гьадин рукӀине яги бицине нечарал жал. Гьаб бакӀа дида нужеда, дида гьениб бихьизарал жал бицинцине чола. Нилъерго, ну, дида магӀарул мацӀалъ ругел жал рихьизарунаха. Гьадин, руччабазулги лъолеб буго гьениб, ясазулги лъолеб буго гьениб. БатӀаго батила, квешлъиги батила, чороклъиги батила, ягъарин тӀолго дуниялда бихьизейищ гьеб гьабизе ккелеб? Росулъ батани квешлъи, хъизаналда жанибги букӀуна гьеб квешлъи. Бахчи, хъизаналда жаниб тӀагӀинабеха гьеб жо. Гьанже балъгойищ гьабулеб, кин гьабулеб лъаларо, бахъизеги бахъун, тӀибитӀизабулеб буго гьеб жо. КӀолел чагӀаца гъол тӀагӀинаре компьютералдаса. КӀолел чагӀаца гьал жал гьукъе, сурукъ бухъале, руччабазул жо компьютералда лъезе кканани, гьеб жо битӀун бицани дун нечола. Нужги нечахъале, нуца кӀвараб жо гьабе гьелда тӀад. МагӀарул руччабазул жо буго гьениб лъолебха. Цинги кӀиабизе дие абизе бокьун буго лъималазул тарбиялъул хӀакъалъулъ. Гьаб заманалда мода буго лъимал бищун квешал рукӀин. Мода буго гьеб жо. Лъималаца телефон, дур телефон, лъималас босиги босун, унитазалде, туалеталде жаниб рехана, велъанхъула мун. Гьеб телефоналъ багьаги букӀине 3000 гъурущ. Ва гъоб телефон ценный жо букӀин бицин ккеларищ лъималазда? Гьелда релълъарал гӀемерал жал руго, лъимал нилъеца гӀадада хвезарулел руго. Дица абулеб гьечӀо лъимал рухейилан абун, дица абула лъималаз тарбия кье. Нилъеца тарбия кьечӀунани, метерисеб будущее нилъер букӀунаро, нилъер миналда жаниб нилъее тун щай тушбаби. Нилъги разиял горел, нилъедаги разиял горел, нилъеда мунагьал чурагилаги абуларел, гьеб абизеги лъаларел. ТӀай рукӀинчӀого, нуца лъималазе тарбия кьеялде цо дагьаб цӀикӀкӀун кӀвар кье. Гьанжеги бицинехъан буго цо вообще секретный хабар. Руччаби рачиналда тӀасан. Цо-цо чагӀаца кӀиабилей чӀужу ячине йиго, лъабабилей ячине йиго. Гьелъул хӀакъалъулъ бицунаго гьаб кагъат кодоса бортизе гурин кисинлъун телинцин. Гъол руччаби рачине, цо ЧӀарадаса ГӀабдуллагьилан вуго, лъабго чӀужуги эсул, лъабайго цо миналда жаниги хьихьуниго эс, божичӀого, ну, божизени божун вукӀана, цо берда бихьарани жо вукӀиналин эсул рокъов вукӀана, ятана. Бищун кӀудияй чӀужуялъ, кӀиайго хадусей чӀужуялъул лъимал хьихьун рокъой йиго, кӀиайго хадусел хӀалтӀила руго. Ай бищун кӀудиялда абулеб буго: «Ал дуца щай алъул лъимал хьихьулел?» Гъозул ва гъол хӀалтӀанани ав жинди росасе ГӀабдуллагьие бигьалъи букӀинарищила гуронани. Гьелъ абураб жо буго гьеб. Гьелъ абураб жойин гьеб. ЧӀагоги ругел, Аллагьас гьезие азарго саналъ гӀумруги кьеги. Дихъеги рачӀуна эл. КигӀан квешал ратаниги муридзаби руго гьел. Гьанже гъо ГӀабдуллагьида цӀехолеб буго. Гъоб жоялъ хӀакъ гъос абулеб буго, конечно, жиндирго рагӀадалдаса хӀинкъулев чияс ячун жо гурила гьечӀо жо. Гъос гьедин абуна. Гьанже чӀужу ячин гьал нилъер бихьинал хӀинкъулел руго. ХӀинкъараб мехалъ гъоз абулеб буго, муфтияс ячейил амру гьабунил. Ва гьеб жо битӀун гьечӀо хали. Ва дица кин, дица гьав ЧӀарадас ГӀабдуллагьида, дица иш амру гьабураб чӀужу ячейил абу. Дида ячун йикӀин лъанаха гъос. Гьанже нуца гьедин абуге, бихьинал. Ячине кӀоларес, хьихьизе кӀоларес, ячинеги ячунге. ШаргӀалда рекъон, лъица ячине бегьулей? Лъица бегьун тӀехьалда мухӀкан хъван буго гури. Нуж уна магьари лъезе дибирасухъе. Ва дибирасда цӀехе, дица ячине бегьулищ, хирияв, хӀурматияв дибир, улуби, дица бегьулищ ячине? Ас абила, вала, гьабги, гьабги, гьабги жо бугони бегьула. БегьичӀони бегьуларо. Ва дир амруялъ ячун бегьулароха, эма гъол диде рагъдола хали. Гъол щен уже диде гъол рагъун? Дун муфтиги вугелъул. Гъоз дун муфти какани, нужер муфти квешав вукӀинаха. Нужер лъикӀав муфти вукӀун лъикӀ гьечӀищ нужер? БичӀчӀанаха, дица амру абула гьечӀеб нужеда. Аб запись нужер руччабазухъеги щолеб. Нуж руччабацаги нужда къаси абизе бугеб, нуж муфтиясухъ гьанеккейилан. Аллагьас нужее муфтиясухъ гьанеккизе тавфикъ кьеги. Аллагьас киналго цинги балагьаздасаги цӀунайги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Цо дагьаб халалъун ккана нуц гӀайиб.